Так. Xanzonıń nomeri bar shıǵar mende, jora. Jigitler. Xanzonı tawıp beremen házir. Bárshege assalawma áleykum, aǵayinler, amandasızlar ma? Sizler menen Ridva. Búgin mine baslap aldıq. Bir kún dem alıs. Sizlerge kórisip turǵanıma quwanıshlıman. Al. Jıynala beriń, al. Zvondayın ba Xanzoǵa? Aybıy, túsip ketti. Tak. Ilham. Endi bir zat tekserish. Bir jaqsı. Bir jaqsı. Jeke, házir birinshi kirgen tórt adam ba, bes adam ba, v общем, usı úsh adamnan bólek. V общем, M24 oynaymiz, давайте. Televizor vs Tetris. Ashtım, bir hápteliktiń birewin ashtım ana. Давай. Házir ashamız. Házir men jayǵasıp alayın. Lobby alatın akkauntlarımdı tayarlap alayın. Pullardı salıp alayın. Qaytıp hesh jaqqa qaramaytın qılıp stream alıp shıǵıp kirip keteyik. Biziń pershatka qayaqta? Al. Ё-моё. M24 kem pershatka ma? O da hámme zatqa pershatka. Чё там, чё там, jeke? Birinshi uroven akkaunttan kirip, parkta shıǵarıp jibermeńler, iltimas. Neke Energy Gaming. Давай, давай. Shıǵarıp jibermeń. Jeke, házir просто M24 oynaymiz. Давайте, tórtke tórt. Birinshi kirgen lobbidi сразу aytaman, awızbay aytaman, ya. Odan keyin сразу Biziment, Erangel, Miramar, в общем, prak jibere beremiz tındırmasqa. Endi kirgenler laykti jeke basa almay atqan bolsańızlar, ekrannıń ústin basıp turıp layk basıp jibereyik qáne. Ya, kim? 20 000 prosmotr, juwap uramız. Ana jalaq shıǵarıp jibereyik. Qaysısı endi, sala? Qaysısı ke? Smoker, kim dep oylaysıń? Kachestvonı qalay kóteredi? Bilmeymen, jeke. Kachestvo, в общем, maksimalnıy kóterip qoyıppa. Kachestvo 2Kda strim bolıp atır házir negizinde. Kompyuter menen kirseńizler kótere alatın shıǵarsız tek. Telefon menen bilmedim. Ózi kitte tursańızlar, ózi kachestvo ornına keledi, jeke. Házir. Bir nastroykalardı lobbime jibermedik pe? Qaraqalpaq bayraǵı qosıldı ma? Qosılǵan joq, jeke. Usı tempte ketsek, normalnıy bolıp ketedi. Keshe 8,5 prosmotr aldıq pa? Ol negizi easy. Ele hám kóteriwge boladı. 100 000 prosmotr. Milliondı da alıwǵa boladı, jeke. A tak dux jetedi. Smelo baramız, baratın jerge, jeke. Qaraqalpaqsha túsinesizler ǵoy, jeke. Sonıń esabına sizler qayta bılay-bılay birlik bar ǵoy bizde. Sonıń ushın ekranǵa ústine basıp tursańızlar, layk basatın jer shıǵadı, jeke, layk basayıq. Strimde layk az bolıp atırıptı. Biraq shetten kelip kórip atqanlar kóp, sonıń esabına kóp waqıt ustalıp qalıp atırıptı, bılay-bılay ótilip ketedi ǵoy shortsta. Sóytip, sonıń esabına redke shıǵıp ketip atırmız. Strim hám ózgeshe. Kók kiyimdegi deydi ǵoy, ema. Sen aytıp atqan eken ǵoy. Ha? Sen aytıp atqan eken. Ne dep? Ana jalaq shıǵarıp jiber deydi. Ne aytıp atır? Sala. Пошёл нахуй dep atır da. Прямо. Esitip tur ǵoy, qarap atır ǵoy. Strim, sol sıyaqlı qaraydı ǵoy. Kanalda aǵza bolmaǵanlar jeke layk basıp, kanalǵa aǵza bolıp qoyayıq qáne. Joqarıda qızıl bolıp сразу kórinip turıptı. Bir kúnde 190 podpischik jıynap aldıq keshegi strimde. Ol jaqsı nátiyje. Точно solay ketemiz. Házir azǵantay waqtımdı ketirip, jeke lobby satıp alajaqpan. Kettik pe? Ana, bolaman degenshe bolamız. Asat, barsıń ba? Awa, awa. Qoyıp tur. Ilham, barsıń ba? Ilham? Hawada júresiń? Biraz kete beremiz. Bar, bar, Ilham bar. Bar, sóyleydi ǵoy. Ha, sóyleydi emes. Kettik, kettik, M24 basıp jibereyik bir qol. Потом kete beremiz. Так, gruppada jazılmaytın qıldım al, jeke, Telegram gruppamızda. Kibersport Qaraqalpaq degen gruppamız bar. Nege onday jalaq eken, qarap kór deydi. Nege onday jalaq eken, qarap kór deydi. Sala, пошёл нахуй, sala. Tuwǵanı sol, betińe. Aytıp atır, sala durıs aytıp atır. Bilmeymiz ǵoy. Qosıla ma sala endi? Kettik, kettik. M24, давайте. Sala, Asat ashıp kire ber. Давай. Kete bereyin be? Asha ber, ket. Sol úshewimiz bir komanda bolamız. Taǵı da bir-eki qosılsın, birew bizge. И потом mına jaqta tórtew qosıladı. Sonıń bir match. M24. Давай. Boldı. Kettim. Kettik, jeke. Sizler, именно men menen brak birinshisine M24 oynap kóremiz. Kettik pe? Lacella, qabıllap jiber. Давай, давай. Meniń menen birge, jeke, men televizor menen oynayman. Oynaysızlar ma? Shashıńızdı alayın. Birinshi matchqa solay, M24. Ózimiz. Al. Сразу izinen men barlıq zatlardı tayarlap qoyıp atırman. Izinen prak jiberemiz al. Ózimizdiń oynaytın oyınlarımızdı jiberemiz. Qarań. ID 375 32 83. ID. M24, ya? 375 32 83. 32 83. Parol 1. Chatta jazıp otırıń, jeke. Aǵayinler, oyın basınan, stream basınan rekke shıǵıp ketsek, júdá jaqsı. Sizlerdiń de oylarıńız qarap otıradı. Biraq ta sizler ǵoy oynaytın. Bári shetten kelip kórip atqanlar tek awız pallayıp qarap otıradı. E, maǵan basqa mámleketler rawajlanıp ketken ǵoy. Bizler júrmiz, sirá. Al, tek bir márte M24 meniń menen birge boladı. Al, qalǵan praklarda tek qarap otırıw menen bolaman. Birde bir match shıqtı meniń. Ótkende solay boldı. Jami Xat, молодец, birinshi kirdi. Abenu kirse oynamayman deydi. He? Ne bolıp qaldı? Praktıń arasında anglishshe sóyleymen, jeke, yaqshı ma? 375 32 83. E, ne kirmeyapsızlar, jeke? Kire almaysızlar ma, ne? Alo? Há? Aw, aw. Boldı, boldı. Boldı, házir qarap taslap jiberemen. Yo'q-ay, jumlalarni, so'zlarni qarang. Áwmet deydi ǵo. Nege? Kim anaw Áwmet dep donat etip jibergen? Ё-моё. Atıń joq ǵoy, bratan. Shapshki bir jaqta otırıpsız ǵoy deydi. Qatırasız deydi ma? Sol. Azaplaysań ǵoy endi sen, ya? Просмотр Steamde. Просмотр strimdi aqırına sheyin kórse jazıla ma degeni ma, bratan? Nurbolat Perdebaev. Prosmotrdı men strimdi waqtında hám kórip otıra alaman. Qansha bolǵan? Máselen, 10 000 prosmotr bolǵan gezde óshiremen dep te ayta alaman. Hámme zatqa qaraydı, konkretno algoritmdi ele túsinip jetken joqpan, jeke. Bir jıldan kóp strim qılǵan waqtım menen sál-pál bolsa hám opıt aldım. Opıt bar, jeke. Kettik. Ket, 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 qáne. M24. Bizge kim qosıldı? Sub-Zero, чё там? Team match, let's go. Oy, oy, ya, bizde ne bar ma? Basqa birew, basqa birew. Basqa jaqtan kirgenler bar ma? Há? Blue team has scored for the first time. Pik kóterilip atır ǵoy. Jeke. Ping irip atır. Soǵa. Mende. Yaw, M24 ǵoy mınaw. Mına jiberip atır ǵoy. Oybay. Usıdan keyin Erangel da. Vlado Klub degen kim ol? Otam? Kim ol? Tanıysań ba? Eksploator. Mine pik, 68. Ya sen basqa jaqtasıń ba? Awılda emessiń ba? Просто pik. 20 emes shıǵar endi, Asad, sende pik. Óz lobby bir gezde usınday boladı, óz bir gezde usınday boladı. Kelip júr. Asalmay, tús, tús, bratan, bratan, bratan. Yaqqa shıq. Kel, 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 basın shıǵar. Ping jazar. Machuka. No mercy! Killing spree for the blue team! Mına joqarıda turıptı. Aytıp turıppa? Ne maqset etip turıptı? Sub-Zero besewin óltirip tasladı ǵoy, e? Marked a location. Bizge qırsın. Pik stabilnıy tursa eken ǵoy, oynaydı da. Ping kóterip turǵan joq. Mına ne qılıp tur joqarıda? Basında qaltırap qulap turıptı. Ema. Molodec, bitta arasında ólip ber, yattı. E, solay. Emulyatorda qıyın emes. Kayf qoy. Birden basqa jaqtan shıǵıp ketedi ǵoy bul fignya. Ya, sol ǵoy. Mına qara. Mına ishinde basqa bir jaqlarda da oynap atqan bar da. Killing spree for the red team. Enemy down. Aldı. Killing spree for the red team. Mına qara, kórmey ólip keteseń ǵoy, ema. Mına pingten ǵoy házirgi waqıtta. Bolmasa chek. Reza, bir lobby Denders balaǵa ashtırıwıń kerek edi da. Ne aldı, ne aldı? The blue team is in the lead. Ne aldı? Aqtan bir kapitan ǵoy. Yaq, qızım. Adam, tis. Target down! Cover me! 95 eken ǵoy. 95 ter maǵan jazdı Telegramǵa. Marked a location. Oo, 3x, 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 ё-моё. Kórek. Enemy down! Aw. Áke. Sálem oyınǵa. Qalay qosılaman? Az qosılsa, bratan, jege, az ǵana sabır etiń, usı 34, 27 boldı ma, prak jiberemiz. Prak jiberemiz, prak, prak. Jege, layk basıp otırayıq, arnayı. Ekran ústin basıp otırsańız, layk basıwǵa boladı. Doesn't have a lot of time left. Ё-моё, kórmey ólip kete bereseń ǵoy. Jetip alajaq pa, e? Kambek pa ne, bratan? Ya, o, qoydı. Killing spree for the red team! Qoy. Hey, ana. Blue team victory. Ne qıldı mınanıń bári tıqladı. Qarang. Áwmet deydi. Áwmet. Silvanus. Silvanus, что ли? Ебать, 50 000 ba? Bále, búgin gósh jeymiz. Gósh jeymiz búgin, gósh. Ema. Ema. Ne bolıp ketti? Sub-Zero degen shetten kirgen bolǵan jaqsı dep ketti, bizde botımız shıǵıp qaldı. Nátiyjege qaytıldı. Al, kettik trakqa. Házir. Silvanus, от души. Ne qılıp tasladıń, bratan? Áwmet, áwmet. Áwmet. Ema, aldınǵısınan sen ba, bratan? Subscribe, bro, Nurbolat Perdebaev, от души. Ema. Kettik, kettik, jege. Prak jibereyik, prak. Házir ID parol aytaman. Nastroykanı lobbimi ashıp, mine. Keyingi matchqa kete beriwimiz kerek. Erkin Jiyenbaev, Sırmámet, raxmet. Men bilan oynayın, birge bir. Assalawma áleykum. Oynaymız, oynaymız, jege. Qaraqalpaqpan ǵoy. Jaqsı, svet jaǵıp júrmiz. Kórdińiz be? Prak jibereyik, prak, jege. Practice match. Go big tournament. Kettik pa? Let's go, let's go. Following my subscriber. Last. Qanday da, jaqın arada eken. Jege, kettik, Jumok. Jeki Chan. Alǵa, alǵa, Qarekeń. Ne jiberemiz al? Qaraqalpaq sıyla. Best of the best, qaraqalpaq. Чё там? Ne qıldı ózi bul? Match, prak. Ashayın ba? Ya, ya, nastroyka lobbime jiberem. Prak jibereyik. Bir háptelik naqı ashtım bunda. Oybay. Sen ushın ashtım ǵoy men onı. Sonday ma ne? Tez jibere alamız ba 10 minut ishinde? Awa. 10 minut ishinde taǵı da bir M24. Awa. Davay, tez ash. Yaq. Prak. Nastroykın shıǵaraman men hám 3x qılıp taslayman bárin. Sen 3x qıla almaysań ǵoy, joq túsip bir. Qatıradı eken. Aw, Ridbak, adam awısh kóre bermey. Aw, globalnıyda qılınbaydı deymen. Qılınadı, anday nelerde qılınadı. Oǵan satıp alsań qılınadı. 501 bálesege. Onda qıla ber onda, bar. Men házir prakka kirem. Sonday shıǵar ǵoy. Go, go. Davay, davay. Go, go, go. Jege, aǵayinler, kanalǵa aǵza otırayıq, ekrannıń ústin basıp tursańızlar, layk basıladı, jege. От dushinan basıp qollaw kerek, layk az bolıp qalıp atır tek buǵana. A tak bizler reydtemiz, jigitler. Smelo. Ushamız ǵoy. Búgin 20 000 prosmotrdı uramız, 20 000, 50 000-dı da urıp taslaymız. Jege. Qalay, Erasıl? Jaqsı, shúkir, ózińiz qalaysız? Kelistik pe? Jaqsı, jaqsı. Davayda tarqatamız ele hám strim. Tıs, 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 tıs. Tarqat. Segizde ma? Turik. Segizde, awa. Awa, awa. Jaqsı, turnikten qoyma. Házir 1 minute, 1 minute, please wait. Everyone. Hey, abi. Úlgiremiz bárine de. Ha. Bilay, jańa. 1 minute. We are playing tactic match. Erangel. No event. 12-slot, yaqshı ma, Erasıl? Prak pa? Yaqshı, turnir oynasa. 12-slot. Úlgermeytin shıǵarsız. Yaqshı. Qoymay. Úlgeremiz-aw bir qol oynawǵa-aw. Go, go, jege, Qaraqalpaqstan ushın. Basayıq qáne. Layk gúmbirletip qoyıp basayıq. Layk basa almay atqanlar ekran ústin basıp tursańızlar, layk basıladı, jege. Bizler strimdi jańa baslap atırmız, biraq ushamız aldıǵa. Kelistik pe? Ekrandı basıp tursańızlar, layk basıladı. Oy, búgin zor strim bolıp bar ǵoy, awızlaǵısı baǵlayıp qalatın strim bolıp ketken. Strim dawamında anıǵıraq aytatın bolsam. Basqasha. Oǵay, sen oǵan. Bolmasa. Короче, men mıyaqtan basıp. Sen ne qıl, Erasıl? Erasıl. Sińliń, sińliń. Oynap ayttım. Prikol ǵoy. Kelip qaldı ǵoy. Era. Ne bar? Точно sonday ma edi? Ne bar? Sińlim, sińlim, bizlerge aytıp atır. Ё-моё. Ya, ózimizdiń bala. Oy, bra. Ё-моё. Ya, Erasıl, Erasıl jiberdiń de, kelip qalıptı ǵoy, ne? Ne, tigidik. Subscribe, subscribe. 83, házirgi Subscribe ol podpischik. Follow, follow boladı. Jege. Adastırmań. Subscribe ol podpischik. Podpisatsiya degeni, máselen, follow. Let's go follow deysiz. Rida. Bolmasa. Aw. Nime? Áwmet, men kettim. Raxmet, raxmet. Tualetke barıp qaytaman. Oybay. Ya, bir adam qaǵazǵa orap aytadı ǵoy, Tókeń úyine barıp qaytayın deydi. Men hám aytaman ǵoy, strimde, блядь. Похуй. Kettim, yaqshı. Давай. Ket, ket, jege. Brat, búgin prak bola ma? Да, да. Boladı қазір. Boladı қазір. Sen turnirdi alıp qoyma da, úlgere almayın deysiń, men настройка men, búytemen. Turnir rezultat ne qıladı? Turnirge qarata beriń, itibarıńızdı. Arada oynap jiberesizler ǵoy. 8-de basladı. Awa, awa. Demde bolıp qaladı ǵoy. Men ushın waqıt degen ol ótip kete beredi. Jege, jege, давай, давай. Qabıllamaytın da bolsın ǵoy. Sen qashan tasladıń, salaq? Boptı onda, Erasıl. Братан. Bop. Jege, jege, kettik, kettik. Layk basıp, qollap, kanalǵa aǵza bolıp otırayıq. Taza adamlardı da solay shaqırıp, birlesip, ya? Hesh kimdi umıtpayman, jege. Men nolden baslap birge kim bolsa, barlıǵıńızdıń atlarıńızdı bilemen. Конкретно. Mennen kóp biletin adam joq shıǵar. Itibarım soǵan boladı. Qarat. Qarat. Yaǵnıy, Erasıl, Erasıl dep berdi da, miyge dúgip ketti da. Eba dedim. Aytıp kóremiz, точно ketip qaldı. Ózimizdiń bala ǵoy. Túsinedi. Jege, búgin UFC qaytap beretin событиyanıń eń aqırǵı kúni. Saldırıp, saldırıp qalıń UFC-lerińizdi. Esse. O, bári zatım tayın. Prakqa kettik pe, prakqa? Prak, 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 prak. Kameralarımdı qosıp alayın, jege. Veb kamera emes, taǵı da aytıp qoyayın. Alǵa, Qarekeń, alǵa. Kettik pe birinshisine? Jege, birinshisine. Yaqshı, Erangelimiz basa bereyik, kótimiz. Лишний esap kerek emes. Erangel boladı dedik qoy, boladı. Basqa esap emes. Azat ayta bermeyik, ya? Только prak. Biz ivent, Erangel házir ashıladı. Lobbilardıń bárin ashıp qoyıppan. Satıp alıp qoyıppan onda. Al, sizlerdiń aldıńızda ashaman. ID paroldi beremen. Kettik pe? Bas, Qarekeń, bas. Tak, bılay. Taǵı da. Bılay. Tak. Sóytip. Bılay. Mında, lobbi ashıp atırman, jege. Mınaw Erangel kartası. Nede? Qálegen slotlarıńızdı alıw ushın saqlanıp tayın turıń. Nege jazamız? Alǵa, Qarekeń. Aw! Basa beriń, men jumıs islep atırman ǵoy. Jiberiń, aw. Jigi, jigi, jumok, Jeki Chan. Tak, mınanday. Потом, yaqshı. Zonanı ásten jeydi, jege, yaqshı ma? Eń az jeytinde turıptı. Zona. Bári zat nastroykalanǵan, lut jetedi. Waqıt ещё 20 bir zat minutta, 22 minutta ma tawsıladı, adaspasam mınaw. 35 minut ketip qalmaydı. Bir úyge kiresiz, luttı alasız, atısa beresizler ǵoy. Angliyskiy biletler jeke chatta jazıp otırayıqshı. Tayarlıq barǵanlar, mine, ámeliy praktika boladı sizler ushın. Men ushın da даже. Men búgin qosılayın. Follow, follow. Everyone, my subscriber, following this channel, Extraction Game. We are playing every day practice match for biggest tournament. We are playing now Erangel. This event. No event bola ma? Brat, búgin qosılatın. Hamza Xalmuratov, davay. Birge oynaysań ǵoy sen. Tak, mınanday qılaman, jege. Tak, waqıt. Yaratıp al deydi. Ema, bir kún prak qılmaǵanǵa shalınıp qala beretin bolǵanman, jege, men de. Keshe uyıqlap qalǵanman, jege. Kútip otırıp, ne? Endi kúndiz de qıla beremen strim. Ulıwma kútpeymen. Azanda tursam, azanda strim boladı. Keshte tursam, keshte strim boladı. Biraq uyqı rejimdi ornına túsirip aldım, jege. Keshte strim qılaman desem, keshte uyıqlap qalıp atırman. Biraq tańda 5-te baqırayıp turıp alıp atırman ǵoy ещё. Чё там? Bezeymen dep quwıp jibergenmen ǵoy. Tak, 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 tak. Házir, házir, házir. Joq, Cezar, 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 Cezar. E, Cezardı bárińiz tanıysızlar, e? Ema. Kettik, jege, men ID parol berejaqpan. Az beremen. Prag, birinshi match. Ay. Tayın turıń, jege, hámme tayın turıptı. Bizlerdiń naǵız balalar biledi. ID paroldi Telegramnan beretindi. Boldı ma? Kettik. Kettik, jege, hámme birdey aladı, birdey waqıtta ID parol Telegram kanalda. От души, Nurbolat Perdebaev. Красавчик ǵoy. Saw bolshı. Ekrandı basıp tursańızlar, jege, kanalǵa aǵza bolıwǵa boladı. Уже jaqsı baslap aldıq. Búgin startta jaqsı shıǵıp kete aldıq. Eń quwanıshlısı sol. Da, ekrandı basıp tursańızlar, layk basatın knopka shıǵadı. И qansha layk jıynalǵanı turadı. ID parol, ID parol, yaǵnıy ID degeni, mınaw pas. Pas bul parol. Telegram kanalda, jege, hámme sol jaqtan alıp otırıptı. Sol jaqtan kiresizler. И match usı kanalda boladı. Men eki kameranı qosıp qoydım. А так basa beresizler. Qansha adam kirse qızıq emes. Tez-tezden 20 minuttan tawısıp, keyingi matchqa kete beremiz. Чё там, Цезарь, чё там? Нормально, jege, kettik. Так, 37. Mına jaqta чётко. Так, 37 bolsa. Jaqta 8 ba? Нормально barlıǵı. Hámme aǵayinlarımız kirip atırıptı, а так bizler jaylassaq, áde, qáte emes, mında kirip atırıptı. Telegram kanalda ID barlıǵı jaqsı, parol bir. Telegram kanalda, jege, Telegram kanalda bilmeytinler bar ma? Kiber Sport Karakalpak desek. Kestik pa? Alǵa, alǵa, Qarekeń, jege, Qarekeń, balalarısızlar ǵoy. Ket. Поддержка sizlerden kerek, ekran ústinen basıp tursańızlar, layk basıladı, aǵayinler. Qarekeń, sıyla, Ótesh, чё там, родной? Ne gáp? Alǵa, alǵa. ID on the pass, send it this Telegram channel. You are easy find. Ańsat ǵana tawısar. Ket, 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 ket. A tak, bılay qılayın. Tak. Tamam, bılay. Joqarıda bir talay zat jazıp edim. Jasurbek Arlıqbaev, brat, chat oqıy qoysa, ótinish, oqıyman. Assalawma áleykum, strimge áwmet. Задержка neshe sekund eken, bilsek bola ma? Задержка azǵantay, bratan. Dım kóp emes. Sebebi men juwap, sáwbetlesiwim kerek. Jasurbek Barlıqbaev, от души, bratan, jazıp, komment jazıp, sorap atqanıń ushın, soraǵanıń da ózi úlken gáp men ushın. Úzir sorayman, bayqamay qalǵanman ǵoy. Kirdim. Yaǵaw, Ótesh, matchtasıń ba ne? Qáne? Maǵan alayın. Qaysı akkauntasıń, Ótesh? Qayaqtasıń sen? A, Ótesh Gregor, чё там? Ё-моё. Kanalda aktiv bolǵanlar, от души jeke moderator nesi beriledi. Qollap otırsańızlar, jeke. 19:47 ma? Wa. Tak. Strim endi ashqannan keyin, уже bir kún strim qılmasam, уже jeke formadan shıǵıp ketipkenmen. Ázet bir strim qılmay ekenmen da. Sondaǵı 33 dana layk boldı, jeke, biraq prosmotr degen ushtı bar ǵoy, ema. Layk basıp qollap otırayıq qáne. Krasavchikler ǵoy. Ema, qanday da? Tak, mına, mınday qoyayın. Taǵı da bir razgon alıw kerek. Tak, barlıǵı jaqsı boldı. Mına bılay qıldıq. Chatke. Brat, besinshi slot tórtinshi adamǵa aytıp jiberseńiz, shıǵıp tursın. Tórtinshi adam bar edi bizlerde. Davay. Tak, 53 adam jıynaldı. IDde, YouTubeqa da bereyin be endi? YouTubeqa bereyin be ID, parol? Ótesh, kire gór degen. Da, da, taptım seni. Qollaw, qollaw. Da, ekranda basıp tursaq, jeke layk basatın knopka shıǵadı. Basıp, basıp jibermesek, ózimizdiń aǵayinler ǵana biledi, onı túsindire ala ma tek sol zattı. Bolmasa, mınaw qıyın. Tak, bir neshe sekundlar, уже 47-de bolıw kerek. Házir saat tilleri 19:46 endi. Waqıt, ya? Endi 1 minut qaldı. 1 minut. Kete beremiz be? Go, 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 jazamız. Oy, basqa sol turnir bar edi, 8-de. Qaqırdıń. Ne boldı, basqa? E, чё там, Ájel? Tóles alıp atırǵan joqpan. Ala almay qaldım. Sóylese almay qaldım. Mıyaqta men hám jańa kelip, jayǵasıp, сразу stream baslap edim ǵoy. Tırshılap. Waqıt boldı. Давай, давай, 8-de turnir bolsa. Tez ushın. Go, start. Mına birewime ereksip otırıp edim ǵoy, ещё taǵı da. Ájel. Ema, kamera alıw kerek edi. Al, ana tórt slot bolsa berip jiberdim balalarǵa da. Tak, barlıq oyınshılar jaylastıńızlar ma? Bársheńizge áwmet, qayırlı párwaz tilep qalamız. Tak. Bárshege áwmet. Hello, hello, everyone. Bári jetki, ya? Follow, follow. Ne? Tak. Bárisi sekirip úlgerdi. Al. Kim ne qıladı? Qaytıp tayarlanıp keldi. Barlıǵın kórip baramız. Házirde All Teams 24. Alive player 57. Okay. Squad, Robert. Squad 7. O. Outsider, что ли? Alondaki, yaq, Alashtaki, with bomba. Jaqsı, Alashtaki. Basıldı. Alashtaki. Qarsılası mine. Eagle onı baqlap turıptı. Pumba jańa azǵantay. Eagle. Taǵı da. Nomad Mike. Mike Noak, aday ne isteydi? Aday ne istep berejaq? Eagle bir ózi. Ekinshi nok. Mike minus. Ema, Eagle sońıshtan bir edi. With Pumba. Eagle urıp qoydı. Taǵı da mına jaqta Taplo hám de Markus ortasında oyın bolıwı múmkin. Taplo Kings Team, al Makers Markus. Ol Nukus Family oyınshısı. Bratan, strim baslap júrmen. Azǵantay bir match nep tur, oǵan ortasında pererivte salıp jiberemen. E, maǵan waqıt ótip ketti ǵoy, mına jaqta. Tak. Tayınbız ba keyingi oyınlarǵa? Rayon 95. Alash Táke, with Pumba. Aday. Team Kazakhstan. Vs Team Karakalpakistan. Bolıp tur mına jerde. Ne podarka. Markus. Look at two teams at the moment. Aha. Okey. King Shah. Alash Táke. Knock. Knocked. With Pumba. On the teammate Alash Táke. Last player. Alash Táke. Markus. Minus Team Kazakhstan. Let's go. Next spot. Next highlight. Fight. Qorja. Sigma Davron, Rufat. Shara. Team Yarkulolgas. With Prime. Oy. Win Killer. Knocked. Shara. Knocked. This fight winner team 11. You have two knocked this fight. Кот, Сигма, Крези, МКЛ, Аутсайдер, Мур. Jege, kórip tursań, kartada почти hesh kim joq. 33 игрок qaldı. Demde sizler tez fight qılıp tasladıńlar sonshelli dárejede. Tawsılıp qaldı. Tawsılıp qalajaq почти. Endigi fightlar mına komandalarımız toqtasqan gezde boladı dep. Kórip tursızlar ǵoy. Eń fight bolıwı kútilip atırǵan komanda. Mine, mına usı poziciya. Taǵı da most jaqında. Yaq, Krezi basqa ketip atır. 14-nomer komanda mına jerde, áyne. NV Uz, в общем, Ózbekstan komandası. Jaqsı. Sonda. Uzbekistan. Sigma, Tilla, Uzlegen. Rotation. A, qoyıp turıń. Именно usı oyınshılar qay jaqtan qay jaqqa rotaciya qılǵanın aytıp bereyin be, jege? Kórińler, Ózbekstan oyınshıları rotaciyası. Mına jaqtan samolyottan tústi, ana jerde uslap qaldı. Kimniń rotaciyasın kórip bereyin? Mına 14-nomerli komandanıń rotaciyasın, jege. Mına. Samolyottan bılay ushıp kelip, mına jerde túsip qalıp, bılay. Ekewiniń rotaciyası bir eken de, Ózbekstan komandası menen. Ótesh Gregor. Jege, ishińizde Qaraqalpaqstanda номер один Dota igrogı bar. Ol da rotaciyası ana jerde. Ana jerden bılay ushıp túsip qalǵan, e? 95 ne? 95 ne? Severniy túsip qalıp, usılay keldi. Qaraqalpaq, Qaraqalpaq oyınshısı. Так. Gor, Sigma, yaǵnıy Ózbekstan komandası oyınshıları basım qılajaq sıyaqlı. Yes. Ey, kórgen joq qoy bul. Yep. Jaqsı. Yoq. Ózbekstan oyınshısı. Mına jerde fight boldı. O, Niko. Minus. Tez sonshelli fight bolıp atır, albırap taslap atır adamlardı. Áyne bul komanda. Yes. Prime Grozi, Ali, Hurricane Top, в общем, killer sanı segiz kill. Qayaqta qaldı, bilmey atırmız házir. Meni kórsetip otır, jora. Kórsetemen házir, jora. Oy, qarań, jege. Em Uzbekistan. Yes, Prime Grozi, Hurricane Top, yes. Ali házir de nok qabıllap aldı ózine. Every my subscriber following this channel, every day we are playing practice match for biggest tournament. Dárwaza. Ale. Slav. KP. Easy. Minus. Team Uzbekistan. Winner here. Winner team. Player. Yes, Prime Grozi, Ali, Hurricane Top. All kill totals 30. 13. Rich. Solo Fazil. Knock etti. Oy. Over. This fight. This. Two minus. Так, Teams 95. Region. We are look, yes, highlight. Ali. Oo, all total 16. System. Crazy. Outsider with Crazy. Two player, every team, last players. Who win this fight, Outsider or Crazy? Minus. Ali. Look. This fight. Two teams, 60. 60. Yes. Еба. Nice. Aǵa, jáne prag bola ma? Boladı, boladı, jege. Rich, Solo, Fazıl, men bir adam kelip qoydı. Ничего. Jege, tayın otırıń. Men Mańǵıttanman. Assalawma áleykum. Áleykum assalam, jege, xosh keldińler. Al, men al. Так, kettik, jege. Keyingi fight. This match alive. Three teams. Total player four. NKS Markus. Yes, Markus, Markus. Ay. End this match. End this match. Jege. Alǵa. This match winner. Team 95 Region. Players. K, Shaq, King, Crazy, Cover. All total kills six. Team's position number one. This match, Erangel. No event. Like go, like, jege. Jáne boladı, boladı, jege. Qollap, ekranǵa ústin basıp turıp, layk basıp qoyıń. Tak. Let's go, let's go, jeke. Короче. Top 1-de 95 region komandası 6 kill sayı menen top 1-di alıp ketti. Zeveres, Qıyar Sultan, Markus top 2, 1 kill sayı menen Ali, Yes, Krozi, Qarekeń top. Именно usı komandanı top 1 kútip edim, biraq qansha kill qılıp tursa da, easy jawdı. Qalay qáte qıldı, men túk túsinbey qaldım. Ali, Yes, Krozi, Qarekeń toptıń komandaları. Ótke красавчик jigitler eken. 20 kill qılıp taslaǵan, top 3 bolıwına qaramastan. Black Shark, Salamat, 2 kill, top 4. 20 kill, ol нормальный, jeke, sebebi oyınǵa az adam kirdi, ya? Házir keyingi match boladı, tayınsızlar ma? Black Shark, Salamat, 2 kill. ID paroldi usı YouTube kanaldan beremen. Outsider, Kyle, Sherry, 2 kill. Ali PUBG, Crazy, 2 kill. Daddy AF, Norik Sigma, 0 kill. Aziza, Ceza, Qaraqalpaq, Risola, Puzzle. Чё там? Komandada Ceza bar eken ǵoy, jaqsı oynamadıńlar. Puzzle, 2 kill, top 8. Avron, Tillo, Legend, Ahror, 4 kill, top 9. Tupac, 0 kill, top 10. Miko, Ótesh Gregor, 4 kill, top 11. S Qaraqalpaq, 1 kill. Так, qalǵan nátiyjeler kórip tursızlar, jigitler. Keyingi matchqa keteyik, qáne. Key, Shah, King, Crazy Cover, 6 kill, top 1. ID parol YouTube'ta beremen, jeke. Ali, eń kóp kill oyınshı. Yes, eń jaqsı oyınshı. Key, eń aqırǵı killdi alıp, komandası ushın kerekli top 1-di alıp bergen oyınshı. Alǵa, alǵa, jeke, layk basıw ushın ekrannıń ústin basıp tursańızlar, házir layk basa almay qalar. Ekrannıń ústin basıp tursańızlar, layk basılatın knopka shıǵadı. Qansha layk jıynaǵanı. Ol ekranǵa shıǵıp turǵanı, qarań. Ana jerde ekranda kórinip turıptı ǵoy degenimiz múmkin. Ol reakciya, layk emes. Ket, ket, ket. Так, jeke, ID parol YouTube kanalda, именно usı jerden alasızlar. Búgin chetke bolıp atır, Quday qálese. Jaqsı, ólip qalsaq hám qarap otıratın qılıp. Ólip qalsańız hám qarap otıratın qıldıq ǵoy. Onday qıla almaysızlar ma? Qıla alǵan joqsızlar ma? Ábdi qalay armay jaqsı, Dilbar, чё там? Ekrannıń ústin basıp turıń, jeke, layk baslap. Házir men Tóke úyine barıp keleyin. Kestik pe, jeke? Men Tóke úyine barıp keleyin. Házir сразу kelemen de, keyingi matchqa kete beremiz. Настройкаlar lobby ǵoy, jeke. Qarsılasıńızdı atın bilmeysizler, á? Biraq Miramar kartasında kórinedi tek. Miramar kartasında islemeydi ol. Atın kórip otıra almaysız. Tek atın Miramar kartasında kórip otıra alasız. Erangel kartasında bolsa, atısıp kete beresiz ǵoy. Kim ekenin bilmey. Bizge kórinedi. Так, jege, men usı jerdemen. Давайте jaylasıń. Men bılay срочный bir zatlar shıǵıp qaldı. Kimge, nege procent? Ne procent ol? Jege, ekstra 26 adam kútip qaldı. Да, да, jege. Kóp adam kútip otırmız. От души jege поддержка berip, layk basıp, tualetke keldińizler ma? Kettik, kettik, jege. А так, jayǵasıp otırıń. Mına, сразу ashıp jiberemen. Sizler jayǵasıp otıra beresizler. Men сразу kelemen 1 minutta. Okey? Конкретный, всё. Basıń qáne. Ballap otırıńlar, jege. Jındırmay oynaymız ba? Уже 20:45, 9 bolayın dep atır. Tak, jege, birge, bárińizdi qutlıqlayman, 5700 aǵayin boldıq. Búgin ózinde 1 saat 50 minutlıq bolǵan strimde, yaǵnıy, bárin de sóylep otırmadıq, úzilis bolıp qaldı endi, yarım saat jańa, ya. Sol waqıttıń ishinde, yaǵnıy, házir ketti ǵoy bári, sol waqıttan esaplanıp. Búgingi strim házir 1 saat 50 minut boldı. Sol waqıtta bizler 5145 penen basladıq, bayqaǵan bolsańızlar. Yaǵnıy, 55 aǵayin jıynaldı. Reklama nege ózbekshe? Qáne reklama? Nege? Reklama, reklama joq qo. Tayın bolıń al. Kettik. От души, jege, bársheńizge. Alǵa, Qarekeń dep, Extraction Game jazılıp qoyıptı ǵo. Hesh jeri qanday ózbekshe emes. Da, 1 minut ótip ketti, jege. Bilmeymen, nege ketip qala beretin bilmeymen. Házir. Prosmotrdan bári jaqsı, jeke ornında, kóz tiymesin. Sıpıramız házir, rekke shıǵadı házir, qarap turıń. Bárin bılay-bılay jayǵastırıp turman ǵoy. Ne oynaymız? Miramar ma? Так. Go, go, ashaman, jeke. Házir 100 solar salıp alayınshı. Solarǵa waqıt ketip turǵanın qarashı, mına. Follow, follow, Nurbolat Perdebaev, raxmet, bratan. От души. Tamam, bosh. Давайте, angliyskiyge tayarlanıp barıp atqanlar ámeldi sınaytın waqıt kelmedi ma? Давайте, chatqa jazıp, anday mirovoydaǵı adamlardı tartıp, kanalǵa aǵza bolıwǵa háreket etemiz, jeke. Inglis tilinde jazıp. Erangel, Miramar. Jazdıń qáne chatqa. Házir layk basa almay atqanlar, jeke. Qalay basıwǵa boladı? Ekran ústine basıp tursańızlar, layk basatın jer shıǵadı. Bılshıra otıra bergenshe alshısh. Salamat Otarbaev. Neni alaman, bratan? Neni alayın? Aytsay, bratan, ne zat eken? Sol otırıp qaldı, biraq bılshırat degen emes pe? Miramar, Miramar, Miranar. Давай. Если teń bolıp qalsa, Miramar. Gaz, gaz, eki adamǵa. Tırs, tırs, tırs qoy, jeke. 1-2 sekund pa? Neshe sekund? 20-30 sekundta bolamız, jeke. ID paroldı сразу usı jerde beremen, hesh jaqqa ótip júrmeysizler. 10 sekund izge qaytarıw ushın tómende ózi bılay-bılay video kórgendey ǵoy, ol da jeke qıyın emes. Qansha sekund bolsa da qaytara alasızlar. Kanalǵa aǵza bolsańızlar boladı. Бесплатный dep qoyıptı. Бесплатный kanalǵa aǵza bol. Razı. Так. Erangel, Miramar sozılıp ketedi. Ne islew kerek onda, bratan? Kr PUBG. Yaq, Erangel menen Miramardıń, jeke, qáte oylamań. Hámme zatı birdey. Erangel menen Miramar, ya, ekewi birdey ǵoy, jeke. Razmerleri barlıǵı. Bolǵan shıǵarman, bolǵan shıǵarman. Mına qosıqtıń dawısı qattı shıǵıp turǵan joq pa, jege? Kóp turıp qoydım, jege, ashım. Chumoman ǵoy negizi. Men irip alıp otırman ǵoy, konkretno. Irip alıp otırman ǵoy, irip alıp. Bolıp qaldım-aw deymen. Tak, mına jaq jayǵastırdım, mına jaq jayǵastırdım. Tak, kettik. Kettik keyin Telegramǵa. Bári jaqsı. Miramar kartası onda, aǵayinler. Ese, bılay-bılay almastırıp oynamasaq, shalıǵıp qalamız. Konkretno, ya? Boldı. A tak, mına jaqtıń bári jaqsı. Mında. Kettik ǵoy, mında. Basaman. Sóytip, mınanı basaman. Sóytip, mında. Ólgennen keyin qarap otıratın qıl dediler ma? Qarap otıratın qılamız. Kettik, parol 1. Mına jerge ashıp atpan, kórip tursızlar ǵoy, sizler aldılarıńızda ashıp atpan. Yap, digi-digi. Kórdińler ǵoy, soǵan kóre. Kórdińler ǵoy, jege, ashıp qoyıppan. Endi bizler jayǵassaq boldı. Kettik, ID parol berdim. A tak, kiresizler, boldı. Kúttirip qoydım, bire. Irip aǵıp otırman ǵoy. Короче, 21:10 deymen, yaqshı ma? Biraq hesh qanday waqıtqa qarap otırmańlar. Kim zona ketsem almayman bar ǵoy. Negizinde almaytın edim. Ema. Bilmeymen onı. Ne kórdim de. Alǵa, jege, qarekeńler. Ekrandı basıp tursaq, 2x bolıp ketedi. Ekrandı bas iyip turıń da. Dım qattı basıp jibermeń, просто так ekrandı uslap turıń. Strim bolatqan jerde, sóytip, layktıń spisogi turadı. Layk, 67 dana layk boldı, jege, buǵan 200 dana laykqa aparsaq, sonıń ózi jetkilikli bolıp tur. Aǵayinler. Kettik, frag, ekinshi match. Erterek kirsek, erterek kirsek, tezirek IDlarıńızdı ala alasızlar. Alǵa, ID paroldi berdim ya, jege. Jigitler, kiriń qáne. Hesh jaqqa shalǵımay, sizler menen otırman endi. Túnimen 12, 2 ma, 3 pa, soǵan deyin strim qılatın shıǵarman jeke búgin. Sebebi 20 mıń prosmotrdı urıw kerek. A tak, sizlerdiń arqalarıńızda ǵoy báribir, sizlerdiń járdemlerińiz benen boladı barlıq zat. Ket. ID tasladım jeke, ID kórinbey turǵanın bilemen ǵoy. Sonıń ushın chatqa tasladım ǵáne. Sizler ushın ǵoy jeke, mınanday shaqırǵan men bar ǵoy, mınaw ekinshi akkauntım ashıldı, esap. Hesh kim shaqıra almayman. Sebebi mına jerde basqan gezde mınanday jazıw shıǵadı. Устанавливается только владельцем. Yaǵnıy, usını jaratqan adam ǵana shaqıra aladı. Yaǵnıy, men basqa akkauntta shaqırdım. Onıń druzyasında bolsa hesh kim joq. Yaq, 53 adam. ID parol ma, jege? Assalawma aleykum hámmege. Hámmeńizge áwmet, raxmet, jege. Bárshe-bársheńizge áwmet tilep qalamız. Al, matchlarǵa kete bersek te boladı. Ekran ústine eki ret basıw degen qáte negizi. Ekran ústine basıp turıń, jege. Sol gezde layk basatın knopka shıǵadı. 3 minut birdeńe sekund qaldı, ya? 21:10da start dep edik. Al, waqıt 4 minuttay qaldı. 56 adam. Jaqsı. Búgin kóp adam UC saldırıp ketti desem, jege. Короче, búgin UC qaytarıp beretin, yaǵnıy UC qosıp beretin событие bar ǵoy. Sonıń aqırǵı kúni. Múmkin, erteń tazadan qosılıp qaladı, bilmeymen. Ha, Livik, Livik bolmaydı, jege. Livik ol qáte zat ǵoy. Ulıwma qáte zat Livik degen zat. Nurbolat Perdebaev, от души. Красавчиксің ǵoy. Saw bolshı. Qosıqtıń dawısı ásten dep oylayman negizi, jege. Jigitler, qosıqtıń dawısı ásten ba? 1 minut qaldı. 1 minuttan qansha bolsaq ta baslap jiberemiz. Házir 67:13. Miramar kartası, ya? Usınan keyin Erangel. В общем, toqtamaymız. Waqıt ekonomlaw ushın bárisi ornında. Waqıt boldı deydi, jege. Kete beremiz ba? Go deseńizler, go. Что там? Qosıp jiberiń. Qalay? Qosıp jiber. Qosıp jiber. Bratan, hesh kimdi májbúrlep qosıp atqan joqpız. Ana jerde ID parol berip atırmız ǵoy chatta. Joqarıdan sál kitte ısırsańız, áne jerge shıǵadı. Bul pragtıń neshinshi match? Bul ekinshi match, bratan. Ekinshi match. Jańa dep ekinshi match baslappız. Ortada jartı saat irkilip qaldıq. Sálemlesiw boldı degen. 21:10. 21:10da start dep edik, kettik pe? Mına jaqqa qaraymız, taǵı da. Bılay, bılay tekseremiz. Лишний biziń qaraqalpaǵımızǵa tuwrı kelmeytuǵın zatlar bolsa, kótine bir tebemiz. Chatqa qaraymız. Go, prag, go. Давай. Ne xabar, Abdul? Ne xabar? Что там? Ne gáp? Barsıń ba? Barsıń ba? Jaraydı. Ne barasıń, ne gáp? US ma, RP ma, action? Yaq, hesh zat qoyılıp atqan joq házirshege. Jaqın arada qoyılıp qaladı, jeke, tayın otırıń. Esittik pa? Esittik qoy. Sizler qollap otsańızlar, airdroplar qatarasına qoyılayın dep tur. Bilesizler ǵoy, bir jarıp jibermegenshe qoymaymız bizler. Mayda-shúyde 60 etse yamasa 10 000 som degendey zatlar qoymaymız ulıwma. Minimum RPden baslanadı bizlerdiń podarklar. Ещё dawamlı boladı, birewin berip qoymaymız ǵoy bizler. Taza zatlar oylap júremiz, taza zatlar oylap júrgenimiz bar. Nomad, красавчик. Nomad degen imperiya bolıp tur ǵoy. Kettik, onda go, go. Ekrandı basıp turamız jeke. Al, waqıt boldı. Bári zat ornında. Bir oyın kóreyik qáne, ya, bizdiń qaraqalpaqlardan. Alǵa, jeke, bársheńizge áwmet. Kettik qáne. Al, joq, bratan, mende, men strimdemen ǵoy, bunday zatlarǵa qaray almayman. Bársheńizge qayırlı párwaz, уже mestolar barlıǵı, poziciyalar. Yaǵnıy zona, уже birinshi zona anıq, áne kórip tursızlar. Уже sizler jerge túsiw menen jolda qısqarıp baradı. Zona júdá tez, biraq asıqpay, zonaǵa úyrenisip alsańızlar, pablik, yaǵnıy ózińizdiń erkin oynaytın, mirovoy, qádimgi oynaytın, hámme podbor túsip qalatın bar ǵoy, mirovoy dárejedegi oyında. Házirde tek qaraqalpaqlar, ulıwma bot joq. Al pablikte bolsa bot bar degendey, sonday ravno túsetin oyınlarıńızda arqayın oynaytın bolasızlar, menimshe. Usı oyınlardı oynasańızlar, reytinglerińiz hám júdá joqarı boladı. Házirde mirovoy reytingde turǵan qaraqalpaq oyınshıları da endi sizler menen oynawdı xosh kóredi, jaqsı kóredi. Bul jerde bot oyınshı joq, báriniń de ornı bar, hár kim hár qanday talantı bar, hár kim ózin sınap kórgisi keledi. Usı jerde birge barlıǵı básekelesedi, ya. Ne deysizler? Házirgi matchta kim top oynay aladı? Da, tez zona qısqarǵanı menen, soǵan jarasa loot ta jeterli. Úsh ese, bir úyge kiresiz, уже M406 и pricellar menen shıǵıp kete beretin bolasızlar. Точно solay emes pe? King te házirde óz ornında, sebebi 100 uroveń tolǵan joq. Ol júdá jaqsı, ol quwanısh, nege? Tolmay qaldı degen bizde zat joq. 10 adam kirse hám qızıq emes. Bizlerge ház etip oynaytın bolıp kirgen bolsa boldı, 10 adam. Mına jerde. Mama, pekado, ya, ushın. Taǵı da. Qay jaqta? Zer. Ya, mına jerde oyın emes. Menimshe, pekado da ayawsız oyın boladı taǵı da. Chumachero da bolıp atırıptı. Pekadoǵa miymanǵa baramız. Ne deysizler? Báyler, layk basıp, kanalǵa aǵza bolıp otıramız. Bizlerde oyınlar dawamıylıǵı. A, bizde что там basqasha bolıp qaldı ǵoy. Buzılıp qalǵan jerler. SMS Prime. Tak, mına jerdegiden kóre, menimshe, mına jaqta qızıqlıraq boladı. Nomad bizge tınıq, anıq hám tınıq oyınlardı usınadı. Nomad Qazaqstan komandası oyınshıları. Tak. Уже anıq. Nomad уже birinshi oyında birinshi júristi baslap bergen hár dayımǵıday. Baydalasıp otıratuǵın komandalardı, bunday komandalardan emes. Nomad Qazaqstan komandası oyınshıları. Tak. Bılay qarasaq ne, aǵayinler? Titan KZ, The Everest, Nurupat, в общем, segizinshi hám de 19-nomerli komanda ortasındaǵı fight. Adila, ol Nomad komandası kapitanı. Mına jerde hesh qanday komanda joq, al Rupat. Last player, teams Nomad, o, the caption, Nomad player Atilla. One player knocked, team eight. Pushed, Nomad. No, teams Nomad, this position is pilot. Next fight. What position? Endi ne deymiz, gápke túsinbeytin adamlar da boladı. Jege. Solay demeymiz, ya? Oyınnıń qızıǵın suwıtıp jiberedi da, sonsha dárejede. Tak. Telegramǵa jazıń, jege, men juwap qaytaraman, qaytarmay emes. Hár qanday adam qaytaraman. Qaysı payt, sonsha dáreje payt bolıp atır, al. Al bizge ókpeleydi, ókpeleytin ornıńız da bar, alıp bermesek. Sizge alıp beredi, kórip atırsań ǵoy. Tak, ays, nasavchi. Diego. Ey, уже минус. Давай. Tak, keyingisi. Keyingisi qayda fayttıń? Actor Caesar. Tak, Chumacharadaǵı fayt bolıw kerek, qáne. Qayda? O! Fian, birinshi hám de 14-shi komanda ortasındaǵı júris. Tak. Nege podpiska basıp jiberdiler? Ninja F. Чё там? Nege? Tak, Aziz fight. Team's number one. Randa. Team's 14. Ken Nightmare. Last player. Team's number one. Winner, winner anda. Pilot. Oh, then team's number one. This position. This is team spot. Шумачара. Every, who everyone look at the moment this stream, following this channel. Ava. Lekin topqa. Aza. Так, last player deymiz, six. Names of this player Aza. Házirgi waqıtta fight kóremiz, jigitler. 8-shi hám de 17-nomerli komandalar ortasındaǵı júris уже jetip keldi. Breaking top, yes. Давай. Jaqsı. Yes. Birinshi killdi aldı. Ё-моё, mına jaqtan urıp qoydı. 17-nomerli komandanıń eń aqırǵı oyınshısı. Yaq, oyınshılardıń biri, ya, anıǵıraq aytsaq. Oyınshılardıń biri baǵana bar eken ele. Bul júrisi áwmetli shıqtı. Tak, taǵı da Flow komandasına oyın kóriwimiz múmkin. Neoli, Aqırı. Flow dışarıda bar eken biraz ǵana. Tak, nedegi? Bizde El Polvoda. Lekin Jaqsı, bári ornında. Чётко. Shopan, shopan, bári jaqsı ya degen. Ya, jańa sonday bir bolıp qaldı. Zorǵa strimdi úzbey alıp qaldım. Opıt kerek, opıt, jege. Strim úzilip qalıwı múmkin edi jańa. Ma, sonlıqtan kóp qayta alǵanman, но endi qátelessem, strim úzilmeytin shıǵar onı. Tak. Quday qálese, basqa da strim jasasam. Tak. Quwanıp kettim ǵoy, ema. Strim úzilip qalǵan jerde uslap qaldım. Jıǵılıp baratır, uslap qaldım degen uqsap ketti. Tak. Házir matchtı dawam ettiremiz. Qay jerde qanshaǵa? 10 komanda, 26 oyınshı. Opa. Sebebi tınıqta maksimal dárejede tınıqqa turıp bolǵannan keyin siziń awırlıq keledi sizge. Boldı ma? Нормально, ya, barlıq? Прям. Házir KFda toǵız komanda hám de 26 boyınsha. Feniks ne islep bere aladı eken komanda ushın? Feniks. Biraz ǵana bir neshe komanda, qarsılas komanda oyınshılardı uslap qoyıwı. Optimus Prime hám de Nukus Feniks. Feniks, ay, yaǵo, Feniks. Adam mına oyınshıǵa bermeydi. Biraq taǵı da mına jaqta bir neshe komanda oyınshıları Black Shark, Nurdáwlet, Vini hám de Noname oyınshımız, ya. Spotları bar eken. А так basqa emes bolıp turǵan. Hár qaysıńız bir dana bolsa hám, hár qaysıńızdıń, ya, bir dana jorǵańız bar sıyaqlı. Joq onda. Nima gáp deydi, Ubaydulla. Ne gáp, ne gáp? Jaqsı, jaqsı. Tańız, jańa toyda ne qat degendey jeke knopka qıptı olar. Tak, bularǵa basım bar. Kavis, Zarina, Sanjar, Aziz. 5-nomerli komanda. Black Shark. 15-nomerli komanda Nurdáwlet hám de Black Shark. Biraz ǵana mına jerde qırılıs bolıp turıptı. Nurdáwletten jaqınnan kóreyik qáne oyın. Jaqsı. Zarina qızǵınlıqtan kóp qaldı ma? Kim, Sanjar da? Zarina bar eken. Tak, joqarıda kórip turǵan, astında kórip turǵan oyınshımız, álbette, bul Zarina. Qız bala oyınshımız. Bul jaqsı oynap turıptı. Tak. Nurdáwlet, aqırǵı oyınshımız, no, Black Shark degen. Jańa bir talay oyınshı minus etip. Zarina hám de Aziz, jaqsıdan de. 15-nomerli komanda biraz ǵana qıynap bolsaq. Так, 11-shi, 15-shi, в общем, tórt komanda qaldı kartamızda. 14-nomer komanda, 15-nomer komanda jaqsı jaylasıp alǵan, но sırtta qalıp ketken birinshimiz minus bolıp tasladı. Так, qızıqlı bolıp qalıptı, ya, jaylasıwları. Mına poziciyadan mına rakurstı alsaq, 14-nomerli komanda. Átteń, zona bularǵa júrmegen, ya. Biraq eki komandaǵa hám qarsı bilgen isley alatın jaǵdayda keyingi zonaǵa shekem, álbette. Crazy zona sırtında qaldı. Menimshe, 11-nomerli komanda. 14 basqa shıǵardı. Aha, emezdi. Nurdawlet. Kelip aldı ústine. Black Shark. Basıw kerek, sebebi jan komandalasına qaraǵanda tolıǵıraq. 14-nomer komandadan nok qabıllap alıp atırıptı. Joker, last игрок. Ortada basqa komandalar qosıp ketip atırıptı. Al. Nurdawlet sheshedi endigi máseleni. Jaqsı. Nurdawlet. Ólip, óship, ónip. Toptı aldı aqırı. Kúni menen eplep atır edi. Ne, ne, Black Shark, mına, в общем. Nurdawlet segiz kill qılıp tasladı, молодец, красавчик. В общем, 11 kill. Hám de top bir. Top ekide Joker, Habibek, Aydosbay, eki kill jámi, top eki. Hám de Crazy Cover, Neuroma, Troll, Karakalpak, top úshte bular. Jámi altı kill, top tórtte Amirxan, Eli Gaming, Baki, Nurlan, eki top tórt. Dakota, Aziz, Sanjar, Zarina, top bes, bes kill, top altı. Fenix, Simple Eagle, jeti kill, top altı. Solo, Yes, Groze, top 10 kill. 11 kill, top jeti, ema. Ashok, Neto, Aksiya, Aizen. Ashok, Lo komandası bir kill, top segiz. Optimus Prime, Max Shock, Ake, Reno Quill, Ax, Adoti, в общем, qıyın ǵoy atlarıńız. Tórt, tórt, top toǵız. Utaev eki kill qalǵan, nátiyje mına, Nomad oyınshıları top 11 alıp ketken. Yaǵnıy, nol, top 10, top 17, 95, nol kill, top, Nomadtıń taǵı bir komandası top 22, tórt kill. Так, mınanday, Black Shark, Finish, Dáwlet, mınanday oyınshı. 11 kill, top bir. Nurdawlet eń kóp kill alǵan oyınshı, eń jaqsı oyınshı. Nurdawlet eń aqırı kill alıp, komandası ushın chetke. Usınday kóp kill alıp berdi. Jeke, Jumok, Jeki Chan, kettik pa keyingi matchqa? Aǵayinler, bir basamız ba? Ne, shay bolıptı, ya? Что там? Tabaq qurı jep otırǵan. Aǵayinler, ne zat basamız? Aytıń qáne, ne zat jiberemiz? Sizler aytıń qáne. Erangel, ivent jiberemiz ba? Или без ивент? Qaysısı biraq? Taǵı da Miramar ma? Tak. Mınanday qılsaq boladı, ya. Házir. Что-то kirisip kete almay turǵan, jeke поддержка kerek. Ne basamız, qáne, aytıń, qáne. Don't forget to click like, we respect you and always follow us. Ne dedim men? Bá, ne boldı, jege? Что там, men ózimde emespen bar ǵoy. Aldın gruppaǵa qalay qaytarsam boladı? Toqtash, qarań. Házir aldınǵı rejimge qaytaraman. Aldınǵı rejimge qaytıp kelmey atır ǵoy. Qaytayın. Ya, uyıqlap qalǵan joqpan, Jeke. Barman ǵoy. Házir ózimeke qoyshı. Что там, shay otırman, Jeke, bilmegen bar ǵoy. Ańqırıp qoyıp strim qılǵanda, полный rek júremiz, qarap tur. Házir qarap otırǵan kezde 50 adamnan túspeytin boladı. Uyıqlap qalıw joq, Jeke, uyıqlap qalıw, aytaman, uyıqlap qalatın bolsam, sharshap atırman, Jeke, что-то, dep eskertip qoyıwım múmkin. Al, házir men formadaman. Что-то uyıqlap toyıp aldım. Главное, uyıqlap toyıp aldım. Sizler menen birgemen. Házir oynaymız. Ne oynaymız deseńizler. Minimum saat 2-ge shekem полный стрим boladı. Eger 4 saat qapılǵanda 4 saat стрим boladı. Qapılǵanda 10 000 prosmotrdan ótip ketemiz. Easy ǵoy, Jeke. Ózi стрим dawamında basqa jaqtaǵı strimler menen konkurenciya boladı, Jeke. Qanshelli adam tartıp bilse, уже bizler rekке shıǵıp kete beremiz. Salıstırılıq házirde YouTube'da qansha jaqta стрим bolsa, bárine salıstırılıp, solay rekке shıǵadı eken. А так sizler jaqsı поддержка qılıp atırsızlar. Sonıń esabına полностью rekte júremiz, aǵayinler. Jaǵa salalım, Jeke, arqayın, ya. Bılay-bılay zatlardı saqlap. Boldı, boldı, karta alsamız. Házir eki karta oynadıq pa? Jan-jaqtan mazamdı alıp jetti, Jeke. Bartala youtuberler tıǵılıp qaldı. Solardıń bárin salıp-salıp, qaytıp qaramaytın qılayshı. Salmasam, onda bolmasa, sebebi búgin aqırǵı kún YouTube salatın, Jeke, házir aqshanı ótkizip, ótkizip taslaydı da bizlerdegiler. Men xabarlaspasam da, sonshelli dáreje isenip qaladı biziń xalıq. Negizgi ádetim bar, qansha aqsha kelse de salmaytın. YouTube salmaytın. Strimdi waqtında bolsa, если стрим tawsılǵannan keyin salıp taslayman. Búgin YouTube salatın, YouTube'dan skidka beretin aqırǵı kún. Sonıń esabına hámme pıtırshılap, tez-tez salıp taslap atır. Bizde bolsa eń arzan, eń tez, eń berekeli usılǵannan keyin salıwımız kerekpiz. Az ǵana waqıt beriń endi, ya, Jeke. Bunıń bárin salıp-salıp, jaǵa salayın. Kettik qáne. Bári zat jayǵasıp bolǵansha ma? Bir jeńillegendey boldım ǵoy, ema. Kettik pe? Ema, PUBGdan bolıp tur. Alo, kettik, aǵayinler. Ya. Háreketke shıǵıw kerek edi, jeke. Jumaq, Jekejan. Kettik, birinshisine M24 jiberemiz. Toqta. Birinshisine bir M24 jibereyik, qáne. Qızlar menen bolayın. Kettik, qáne. Bir M24 jibereyik, mına jaqta ekinshi kamera shıǵıp ketti, 10 minuttıń ishinde. 10 minut hám ketpeydi ǵoy. Bir qızdırıp alayıq, bir qaytadan start jibereyik. Kettik pe? Bir start boldı. Qızlarǵa qarsı oynaysızlar ma? Tórt pa, bilmeymen. Bolmasa, любой adam kelsin. 124. Tıń-tıń ketti. Televizor весь Tetris bolıp atır ǵoy, короче. Mende mınada lobby joq. Bir M24 jibereyik, jeke. Men de qızdırıp alayıq qolımda. Xabarlasayın, bir. Ne qılıp, ne qılıp, ne qılıp? Frag boladı, boladı. Sizler barsızlar ma? 13 adam qarap otırıpsızlar ǵoy tek. Sizler ǵoy tek kiretin, zat oynasaq ta. Ekinshi kameramı qosa almay atqanım ǵoy. Lobby ma sol jaqta? Murat, Ruslan, nege? Kimdi? Ne bar, júrek jarılır. Qalay edi be? Jaqsı, jaqsı. Qalay turasız? Yana joq eken be? Yoq, endi. Sonday ma? Awa. Kettik, ne qıl? Ay. E, mınaw da bar eken ǵoy, ema. Kettik, tórtewimizge lobby ash. Balalarǵa qarsı oynaymız. Tezirek. Kettik. Ashasıń ba óziń? Men ashayın ba? Kim ol balalar? Bilmeymen. Bul, короче, mende lobby bar. Ay, ne, negiz dep atır edik ǵoy. Ne dep? Bul ne, 11 emes pa? Qáydem? Bul ne, 11 de ǵoy? Bir lady dep qoysań. Ey, ele atıńızdı ketpediń ba? Az toqta. Jazaman. Madi, lady degen нормально ma? Házir, Madi, saǵan izlep kelemen, qoyıp tur. A, boldı, lobby jibereyik tez, tez, bir match, lobby jibereyik. Mehriye, ashasıń ba? Házir, házir. Al, kim ol? Ózgerte beresiz ǵoy. Qasımızdaǵılar. Qáne. Sizler qasıńızda. Usı tórtew bolamız, usı tórtewimiz bolamız. Ana звёздочканı qoyamın dep. Или baby, ananday. Ema, neshe attıń da? Qanday? Dosım Artur ma negizi? Awa. Ayzeni alıp qoydım. Ay, yaq, jańa sizlerdikindey qoysam eken endi. Ananday ma? A, smaylik pa? Hár kim óz Bilmeymen. Bu jaqta ekinshi kameramı qosıp bola ma degenshe. Mına qaysı edi? Kettik, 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 kettik. Mına ma? Mehri, ashıp berip, Mehri. Mınandaydı oynap berseń, ashıp beremen. Onday joq mende. Oynamayman men. Bol, bol, mına úsh qız shaqır, sóytip meni shaqır, и потом qalǵan tórtewi. Bola ǵoyshı, oybay. Toqtap tur, kórip jiberse. Qáne, atıńdı kóreyik pa? Kettik, kettik, yaqshı. Qáne? Inter bar ma? Házir taslayman. Ózgertasin, kórip turıń. Qanday oynap tur onda, ritmi? Ne, нормально. Чёткий, чёткий, чёткий. Zvezdochkam нормально oynap. Smaylik qoyayıq degen, Madi da smaylik qoyıptı. Yaqshı, smaylik bolsa, smaylik. Qanday oyna onda? Ne isteydi, naqıl, ne isteydi, ya? Yaqshı, lobby oynap bolıp ózgertermen. Júr, az. Sóyte qoyıń, sóyte qoyıń. Oybay, oybay. Maǵan hár túrli gápler kelip atır. Bolıń tez. Ey, qanday M24 pa? M24 emes, balalar qarsı. Ket. Давай, давай. Tamam. Madi. Tunada M24 bar ma? Oybay. Oybay, oybay. Háreket. Ya, лишний shaqırmań, ya. Strimdegiler kirsin, tórt adam. Men strimge beremen da, bir. Qádimgi Inter bar ǵoy, ya? Ya, qádimgi inventar. Inter bar emes, inventar. Úsh qızdı shaqır, sóytip meni shaqır, boldı. Kettik. Kettik, kettik. Bizde awırıp atıp, appa jatır. Qatırasızlar. Kettik, go! Sizler kiresizler ǵoy. Qáne, qızlar, uta alasızlar ma, kóreyik. M24 boladı, men televizormen oynayman, короче. Boldı. Endi просто qızlardıń oyının kóreyik degenim ǵoy, jeke. Sizler kóresizler. Qarań. 499 06 19. Birinshi kirgen tórt adam. Soǵan qarsı oynaymız. И потом сразу men bári zattı ekinshi kameramdı jańa kirip, jalǵap tayarlap qoydım. Nege? А так oyında. Сразу keyingi match без ивент или sizler menen sóylestim. Yaq, men sóylesip atqan joqpan. Qızlardıń janın aldım ǵoy. Bir match qoldı qızdırıp, baǵana, что-то usınday Miramar oynasaq, rekke shıǵıp ketti da, stream. Soǵan oylap attım. Kettik. 499 06 19. M24 atsamız birinshisine bir match. Toqta. Kettik. 499 06 19. Endi jazıp atqan qızlardıń komandası ǵoy degen, но olardıń da turnir bar házir. ID, mında. Chatqa jazdım, если kórinbey atqan bolsa. Sizler ne deseńizler de, лишний ne qılaman, jeke sózlerińizdi qabıllayman. Negativ aytsańız da, sizler hám tuwra aytıp atsız, tuwra. Qızlardıń janın aldım ǵoy, jeke qayta ketip, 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 лишний ne qılmayın dep. Nikin ózgerte berer eken ǵoy. Soray beredi, soray beredi. Kettik, kettik, qáne. Сразу, mınaw neshe minut? 2 minut, 3 minutta сразу 40 shıǵıp barıp, ne qılatın shıǵarmız? Kóp waqıt talap etpeydi ǵoy. Kóp sóylemey kirińshi. Shaqqan bolsańız da kiresizler ǵoy. Mine, ekewi kirdi. Mınaw bala, mine, eki, eki degen noname oyınshı kirdi, потом ekewi. ID berdim mine. Hesh kim shaqırmadım. Bolıń, bolıń. Redmi degen oyınshı ma? Redmi degen player. Bir jerde uslap qoyayın ba? Потом. FIFA, PUBG Fans, mınaday, mınaday. Qabıllap qoydım, bratan. E, tappadım, ay, bar ǵoy, конкретно. Друзья, qostım. Kiriń, kiriń. Eki adam kiriń. Bir M24 oynap jibereyik. Ruslan, ne kir? Bratan, búgin negativ bolasań, shashıńdı alayın dep júr. Пахан пришёл, не, зато пахан. Наблюдение ne keregi bar? Há? Assalawma áleykum, durıs qabıllaysıń? Qabıllayman, bratan. Sizler menen adamman ǵoy. Ema. Uǵa. Ay, salam. Ket, ket. Kiyip alǵım keledi. Ol anań nesi? Team match. Let's go. Mınday, mınday. Bári jaqsı. The blue team has scored for the first time. Блять. Kórmey turıp ólip kettik ǵoy, maǵan qara. Я же забыл. Killing spree for the red team. Блин. Микрофон. Ema, молодец. О. E, 3-ke 11 ǵoy anaw. Qızlar, ema, ближний barmayman. Kúshli ǵoy endi bala. Killing spree for the red team. Ema. Prime, красавчик. Áne, сухой utıldı eken. Yaqqa shıqqan. The red team is in the lead. Ozıp kórdi ǵoy olar. The red team is unstoppable. Qızlardan da boqtanar. Qızlar da boqtanar. Dep. Давай. Oynayıq. Marked a location. Qoy. Tiydi maǵan. Qoy. Ya qash. Oyna. Bot, bot. Да. Oynań. Ya. Sen ne, qızlar? Bilmey. Be careful. You're losing the game. The red team is heading to a perfect win. Tiyisip oǵan ólip ketti ǵoy, ne, ya. Jaqsı. Red team victory. Yo, уже oyında ozıp qaldım ba? Ema. Uyat, uyat. Kórdińler ma? Eki, úsh, tórt, úsh, jeti. Prime 17, 8, 8. Prime eken ǵoy, ayırıp jibergen. Endi qızlar ǵoy, jeke, usılay, usılay boladı da, bári birden bolıp ketpeydi ǵoy. Kúlip taslaw shárt emes. Quday qálese, kúsheyedi olar da. Usılay konkurentlesip. Birden bolıp ketpeydi ǵoy. Boldı, kettik endi pragqa. Neshe minut ózi? 1 minut boldı ma, bolmadı ma? Ema, tawsılıp qaldı ǵoy. От души, e? Qızlar, qısqa. Solar. Ketti, kettik endi. Men sizlerge prag ashıp bereyin. 3 minut boldı ma? Bıt boldı ǵoy. Raxmet aytayın. Kettik, jeke. Mine, jeke, ashıppan. Qarań. Kúnim usını. Bárin tuwrılayman dep, mende waqıt ketip qaladı. Qalay? Ha, 21. Короче, Erangel kartası, sonıń menen birge ivent bolsın. Erangel eventin oynaymız. Kelistik pe? Eki márte tirilesizler. Bir márte usınday ivent qoyaman, keyingisinde ivent bolmaydı al. Короче. Balalardı qızlar menen salıstırıw nege bul úlken qáte. Sebebi men anday nelerdi qarap baraman, turnirlerdi. Házir qabıllayman, qızlar. Ekinshi planettan bar. Máselen, Biyke turǵanda qarap baraman. Biyke turǵannıń qızları eń aldı degeni KDsi 6. Kórdińler me? Yaǵnıy, mirovoy dárejedegi qızlarǵa jetiw qıyın emes. Qızlarda shans bar. Balalarǵa qaraǵanda. Tak, nastroykalap atırman. Endi sál bolsa hám aqıllı bolıw kerek degen ba, jeke. Bir balalardı taqlap qoyayın, qızlardan shıqsın. Qoldan kelgenshe. Tak, ID parol usı jerden beremen. Qarań. Tak, usı jerde turıptı. Kompyuter glima degen zat, bratan. Qızlar ne bolǵan túsinbey atır. Sol ǵoy, bratan. Qızlar, qızlar dey beresiz. Oynap úyrenesiz. Solay. Dárejesin kórsin. Qarań, fragtıń IDin berip atırman, jeke. Mına eki jaqqa ekewin bılay qoyayın. Qızlar menen sóylesip qoyayın. Молодец dep, ya. Tak. Конкретный. Что там atın berip turman. Atın ózgertejaq pa? Ne boldı? Ne bolıp ketti? Háy. Ne bolmadı de. Neshe? Demde bolıp tasladım. Sol. Ne bolǵanın men de túsinbey qaldım. Zıyan joq. Уже sonday ǵoy, balalarǵa salıstırmalı toqtap qalmań. Просто oyın ǵoy. Endi там слишком, там слишком kúshli balalarǵa ketip turmasın. ID 506. Ya, если kiriwge ne qılsańızдар, ID parol уже anıq, 506 53 77. Kirińler. Turnirge 11de emes pa? Привет. Turnirler biz. Ne o? Prag, prag. Sol prag уже ashıldı. Prag ashıldı. Men ekinshi akkaunttı qashan ashıp, IDlerin qoyıp atırman. Kórgenler kirip atırıptı. Ekran kishkentay bolsa hem kórip atır deymen. Al, layk basa almay atqanlar, jeke, layk basa almay atqanlar, ekrannıń ústin basıp turıń, ya, sóytip layk basa alasızlar. Kettik onda. Xoley mali. Ya, bir match beresiz. Kelemen. Короче, mında men mına jaqtan da kirip qoyayın. ID parol. Aytqan joqpan ba? Bunday. ID parol berildi. Waqıttı qadayman. Qarań. Waqıt qadaldı. Ema, mına túsinbey qaldı. Waqtımız túsinbey qaldı mınday. Skript degen zat bar. OBSta. Strim ashatında. Nurbolat Perdebaev, от души, красавчик, saǵan отдельный raxmet. Tınbay jazıp atsań ǵoy. Telegramǵa taslappan, jeke, tezirek jaylasıp alıńlar. Mal bolıp atılamız ǵoy, ya? Revansh bar, jeke, tayarlanıp keledi solarǵa. Erteń ili minimum erteń shıǵar. Nege bir hápte juwap qaytaradı qızlar, ele qarap turıń. Aldında hám qızlar komanda dúzip, solay juwap qaytarǵan joq pa? Úsh márte TDM bolsın, basqası bolsın, kelińler dedi ǵoy. Bunday bular da kúshedi, quday qálese. Kettik. Ol jeke. Udısını layk basıp, qollap otıramız. Al, matchlar barlıǵı ashıldı, IDlar tastaldı. Frag dawam etedi, короче. Tak, jaylasıp aldıńızlar ma, jeke? 16 slot, bir adam shıqsın. Yaki ketip jiberiń. Nege? Chatqa jazıńızshı, jeke, chatqa. Ózi 84 adam. Eń baq, aqtan kelip atırsızlar, jeke. A, teklerińiz hár qıylı, jeke. Birewińizdiki birdey emes, ещё. Minimum eki adamdiki birdey emes. Minimum úsh adamdiki birdey bolıw kerek, jeke. Ruslan, Joni, Erpa, Ram, Ema, Qazaqstan. Красавчик. Kórip ma, jeke, Qazaqstannan kelgeni kórinip turıptı. Sizler hám Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıńlar. Но, basqa jaqqa barsańızlar hám kózge jaqsı túsedi. Чё там dep. Ózińiz hám bir-birińizdi сразу bir qaraǵannan tanıy qoyatın bolasız. Jaqsı emes pa, jeke? 87 oyınshı. Al, bizde 4 minut waqıt bar ma? Da. aytıp jiberiń. Aytıp jibere almayman ǵoy. Chatqa jazıpshı, bratan. Ne, ne, chat tur ǵoy mında. Nege jazbaysań? Hámme qaraydı ǵoy. Kórdiń be, bratan? Mine, hámmeńizge tiyisli, bratan. Tiyisli, mına chat. Usı jerde sóylessek, mınanday, mınanday, keliń, óytiń, búytiń, ayıramız, óytemiz, búytemiz, jazıń. Biraq ádebiy tilde, ilajı bolsa, jeke. Jaqsısı, лишний birewdiń издеваться qılmay, издеваться qılıń. Jaqsılaw sóz benen qılıń da, jeke. Birewdiń mazasın almay, jerkenishli dárejede qılmay, qaraqalpaq tilinde túsindirerli qılıp, ózbekshe jazıń, angliycheshe jazıń, orıssha jazıń. Главное, sógispeń. Kestik, ya? Alǵa. 93 adam. Jaqsı nátiyje. 97 adam, jaqsı. Tez bolıp qalıp atırsızlar. Jeke. Masqara oyınlar oynap tur. Layk basa almay atqanlar ekran ústin basıp turıń, layk basasızlar. Kestik pa? Yap, digidik. Jeke. Oyın atı shıǵadı. Ё-моё. Az. Tak. Kórip tursızlar, jeke, mına jerde соединение потеряно, yaǵnıy уже minus bir kamera dep tur, почти. Házir kirip alayın, сразу start berip jiberemen. Toldı ǵoy sebebi. Qoya berse ne qılsın degen, adam shaqıradı ǵoy sizdi. Ya. The rising moon, the setting sun, what's left to prove? What's won is won. Don't sleep too soon. Beremiz, tak, jeke. Go, go. Mına kirsin jegen, a, ekinshi kameram kirsin. Kirgizip attım. 94 layk, jeke. 100 qılıp jibereyik, qáne, ekran ústin basıp tursańızlar, 100 layk urıp taslaysızlar, смело. Bilemen, bilemen, jeke, 11de hámmeńizdiń de turnirińiz bar. Qaraqalpaqstan qatnasasızlar. Bir match, biraq sınaw oynap úlgeresizler, házir men baslap alayın. Yaman. Bratskiy. Jetiniń biri ma? Talant Ádilbek. A, Nomad, a, durıs, durıs. Kick Clamp, Kings Power 94. Esime kirip qalaman degenshe, meniń xabarımdı esitken bolsań, shıǵa ǵoy. Бля, братан. Nomad, ótesiz. Jetiniń biri. Kórip tursań ba, nege kelip qaldım? Bári Nomad. Nomad kirdi de, sebebi tórtinshi oyınshı. Aktiv klanlar bolsa, i taǵı da nikleri birdey bolsa, onday, ya bolmasa avatarkasın qoysa, no, sol gezde qarap otırıp alaman. Ket, jege, men a tak tayınman. Бля. Ádilbek, bratan. Nomad. Jayǵaspadı ǵoy. Бля, men baslawım kerek bolsa, bratan. 11de turnirleri bar adamlardıń. Уже. Kettik pe? Almatbek, чё там, братан? Наблюдение otırsań ǵoy sen. Boldı, 100 boldı, jege. Jayǵassańızlar, jayǵaspasańızlar hám ketti al. В общем, слишком kete jiberdim, ana jerde eki-úsh adam. Endi keshirińler, ya. Так, onı alıp tasladım наблюдениeni. Arqayın bolıńlar. Zon, birewdiń slotına turıp aldıń. Zon, men ǵoy kelip qalǵan. Zon. Dáwran Eshmurat. Bratan, waqıt bolıp qaldı, konkretno házir 11de adamlardıń turniri bar. Negizgi turnirnıy sistemada bizlerge kelip opıt aladı balalar. Turnirnıy óziniń waqtı boladı, 8de, 11de. Soǵan ketiwge asıǵıp atır adamlar da. Solardıń da waqtın alǵım kelip turǵan joq. Sol ushın baslap jiberdim. Keyingilerinde smelo kútip, bárlerińizdi qarayman. Bizge turnirler qızıq emes, degen menen húrmet etip turıw kerek qoy. Zon, senden de keshirim sorayman. Sorayman. Ol ketti anaw. Так. Al bizler basladıq. Ya, da, bratan, sen birewdiń slotına turıp alǵan shıǵarsıń, Dáwran Eshmuratov. Jańa eki-úsh adam kege jiberdim. Solardıń ishinde ketip qaldıń ǵoy deymen. Solardıń ishinde ketip qaldıń ǵoy deymen, bratan. В общем, бардак стрим boldı mınaw házir, házirgi match. Hámmege ayırılıp barıp mında jege. A tak usı jerden. Nege kek qıldıńız? Ya, Nomadtıń slotında turıp aldım, bratan. Nomada degen komanda, tyaga ne? Nomad degen Qazaqstan komandası. Barlıq igroklar tegi birdey da, bratan. Sol ǵoy. Dáwran Eshmurat, sen nege ketip qaldıń bilmeymen. Qıldım ba? Búgin tırısıp atırman ǵoy, yaman. Úlgere almay. Так, tez, búgin вообще звонок degen tınbay atır bar ǵoy, nege? Nima, erterek saldırıp júrdik te ǵoy sol waqtında, esitip. Búgin strimde бардак qılasızlar, eywa. Конкретно. Чёткий стрим bolıp atır. Так. Yuskom ba? Ruslan. Ruslan kútip alajaq. Jaqsı. Inshaallah. Так, qarsılassaq. Amanlasıp Johnny degen. Родной. Так. Ey, ay, Ruslan. Yara. Tamam, Johnny. Johnnyden qarsılas komandasıları. Bro, ekibi. Bro, Femily komandası oyınshısı. Taǵı da oynap atqan Nomad oyınshıları. Shredder, Mikey, Sub-Zero. Qural. Mikey urıp qoydı ma? Так. Adam hesh qaysısı bir-birin ayap atqan joq jeke. Ekewi qalay? Sub-Zero júdá jaqın. Katana qılıshın uslap alıp, qarsılasın izlep júripti. Al mına jerde bolsa Qural. Awa, akkauntqa kirip salınadı ǵoy, kiresiz. Что там, Jeke? 25 komanda. Ясная. Mike. Mike, qız bala oyınshı shıǵar dep oylayman, jigit. Bolmadı qarsılassa. Áne. Bizde jaqın bolǵan. Black. Listo. Ya, layk basa almay qaladı. Jeke ekran ústin basıp turıp, layk bassańızlar boladı. O, M16 menen oqıp tasladı. Pam! Esletip jibereyin be? Pam, ol aldınǵı yarqı oyınshısı. Satıp aldım ba, satılıp kettim, bilmeymen endi. Aytıp qoya beremen. Ema. Mına jerde qara, 95 million. Tak. Sóylesiregen rotaciyasın ámelge asırıp atırıptı. Pump тоже. Jaq, mına jerdegiler bári zonasın kirip ketti, sırtında eki. Mına jerde taǵı da qarsılas komanda bar. 25 komanda 84 boyınsha olar bir neshe márte tirile aladı. Prime bir ózi, Zek Aqua. Krazi. Aǵa. Krazi degen kóp, e? Aqıllı degen ba? Ne degen edi? Dawam etemiz, komanda. Bul eki túrli poziciya. Ústinde kórip turǵanımız Rojik, al anaw Rojik jaqın. Rezident kerek edi, Ridva, ping 170-ten túspedi. Oyınnıń basında ólip kettim be ne? Eki-úsh ret jasap alsın degen oylar boldı mende. Oynap bilgenin qılıp. Oyın aqırında túsedi ǵoy ózi. Mende 20 ǵoy dep qoya bereyin ba? O, mendegi pingke qaramayın dedi konkretno. Oyınnıń ishindegi adamlar biledi barlıǵın. 170 pa ping? Aǵaylap. X-Abilix, Apollo, Apus Prap. 22-nomerli komanda mına jerde. O, красавчик. Kirip ketti ma? Yaqshı. Kill aldı. Qarsılas komandadan taǵı da bir-eki oyınshılar bolıw kerek. Úsh oyınshı da тоже. Yaq, mına ózi bolǵan sonsha. Tak, Krezi qaldı. Krezi. Komandalasın turǵızıp alıwda, Apollo da. Faytta jeńip shıǵıwda Krezidiń qolında. Krezi qarsılasında óziniń de janı birdey-aq boldı. Úsh tárepte taǵı da teń. Al, biraq Qarsılasınıń komandalası da jetpeydi. Yaq! Bul потеря. Júdá basım boldı. Kóre. Berip qoydı usı payıtta. Sizler aytıp atqan jaslar, ema, men usınday jeńilip qalǵan waqtımda alıp beredi. Jeńilmen sonıń ushın. Mennen kórmegen. Usı. Granatalar uzatıw bar. Bizler bul jaqta iymen. Legend ushın Ózbekstan komandası, endi boyınsha arasında Kaza. Hám Ózbekstan, hám de Qazaqstan. Как будто random. Random kartasın kórip atqandaymız da. Ózbekstan oyınshıları bar, Qazaqstan oyınshıları da bar, Kaza и Uz. Qaysı komanda jeńip shıǵadı bul jerde? Qaysı oyınshılar? Hám Uz, hám Ózbekstan, Vest, hám Qazaqstan. Ruslan, Erko. Ey, Ruslan dep qoydı. Erko. Barlıǵına qarsı urıp beriw kerek endi. Mına mashina menen taksi basıp júr ǵoy anaw. Davron. Karlo. 6 kill jámi. E, turnir ne boldı, Asap? Turnir ne boldı? Turnir ne boldı? Ey! Тем Узбекистан. Winner. Winner chicken dinner this fight. Тем Казахстан cup. This fight. Pilot. We look next fight. Yapaltadan. Endi bilmeydim точно. Terleniya. O da qarapayım Qareken. Jáne Qareken Girls bolıp tur ǵoy. Fight ushın 6 kill. Nege ping bolıp tur 100 degen dedi ǵoy. Bratan, qayta-qayta tirile berdi ǵoy sol ǵoy. Da. Adamlar bir ólgende azayıp qala qoymadı da. Event oynadımlar. Sonıń ushın basta bir jeńis qılıw kerek, yamasa qısıp otırıw kerek, bratan. Sol ǵoy. Qıyın boldı ma? Конкретно, ya. Kanalǵa aǵza bolıńlar, jeke layk basıwdı, komment jazıwdı, podpiska basıwdı umıtpańlar, ya. Ne ma, men bilgen, jeke angliyskiy biletip jazıp otırayınshı. Qalay? Angliyshe sóylewge sóz tappay atırman ǵoy. Tak, zona júdá kishkene. Kórip tursız, zona dım, dım kishkene. O, mına jerde júdá qızıqlı júris. Ayap atqan joq mına jerde. Anal eken. Black Shark. Ap qoydı. Minus. 25-nomerli komandadan Black Shark. Baq, dawamlı nok bolıp atırıptı. 23-, 16-, taǵı da 25-nomerli. Bul jerde eki komanda ma dep oylasaq, adasıppız. Bul komanda barın berdi. Nurdáwlet top alıp taslaǵan aldınǵı oyında ózin kórsetken oyınshımızǵa. Nurdáwlet, salawma áleykum boldı. Bul jerge tórtinshi komanda kelip qosıldı. Ekes, Nutella. Nutella qosılıp ketti ǵoy mına jerge qaytqan. Simple, KKK, Tomi, Black Street, Amirxan, Ekes Pump. Mına jaqtaǵı fayt ne, jege? X7. Otırıplar. Sonı talap etip atır ǵoy, usı match. Júdá qıyın bolıp atır. Bir-birin ayap atqan joq. Anaw ne zat, mına qara bulıt, oybay. Tak, ekewi bir-birine júdá qarsı bolıp turıptı. 25-nomerli komanda. Ana jerge baqlap turǵan waqıtta. Ema, uslap aldı, qara. Ábeke. Birew ana jaqtan joqarıda tur. Amp etip beredi. Uqlaysıń ǵoy odan keyin. Yaq, epledi. Házirde toǵız komanda, olardıń quramındaǵı 23 oyınshı. Okey. Last player. Okey. Games 95 region. Ne? Games last player. X7. Вроде de bar. Bes kill. Júdá jaqsı. De, bes kill bolıp baradı da, qalay? Joqarıdan, biraq barlıq oyınshılar jaqsı ǵana kórinetin poziciyada jaylasıp alǵan, al taǵı da qasında jaqsı oyınshı bar. Jaqın, júdá jaqın oyınshı bar degen, Hurricane Top degen. Tak. Jaqsı. Okey, urıp qoydı. Tak. Júdá jaqsı poziciya alıp alǵan, ya? Birinshi moment. Komanda usı MKS zona sızıǵında qalıp turǵan, почти zona sırtında. Eń qolaysız poziciya desek boladı mınaw. Atız ǵoy mına jaq. Frutella, Bigfoot penen kirip keliwde. Al Karlo kórip qoysa, ayap turmaydı. Karlo tárepke qaray basam, Karlodan qalay oyın kóremiz? Jańa kelgen komandaǵa qarsı. Bul joqarıda Karlonıń oyını. Al, basıp qoyatqan oyınshılardıń biri Aysın Asafte. Tak, Karlo. Oybay, jandı qarashı. Aptechkanı kóretin jeri ǵoy. Urıp qoydı. Night, NKS oyınshısı. Bratan, bratan, ne istep qoydıń? Breyke boy. Tak, taǵı da NKS oyınshıları tómende. Bul jerde bes komanda. Biraz ǵana killerdi urıp taslaǵan hár qaysı komanda oyınshıları da, komandalarımız da. Bro, model bereseń ba? Ena, bratan, saǵan beremen ǵoy. Ne bileyim, bratan. Event solay. Ping joqarı boladı. Biz event ashaman, ya. Erangel или Miramar jazıp otır eken. Diaz Felix. Pitibay. Úsh. Jaqsı. FX40 dey ma? Aha. DX, DX deydi, a? Men DX deydi. Jámi 13 kill. Jaqsı. Mına jerde kórme, ol jerdegi oyınshılar alıp tasladı. Tak. Segiz kill qılǵan oyınshıdan oyın aqırındaǵı oyın-aq. Ya? Bul neri Night qaldı. Enkes. Júdá qolaysız poziciyada qaldı. Assalawma áleykum boldı. Tak. Erangel. Ótkir. DX Avilex, Asterix, Qurap, jámi 17 kill, top 1. Enkes oyınshıları 12 kill, top 2. Zekako, Grizi, AXC, Qareken top. Jámi segiz kill, top 3. Amerikan, Jasik, eki Qareken, Boy, 10 kill, top 4. BL 701, Black, Lister, Pamp, Tomi. Taǵı da Ózbekstan oyınshıları 10 kill, top 6. SMS Region segiz kill, top 7. Next Fresh, Bral, Muz, Combo. Jeti kill, top 8. Qaraqalpaq degen oyınshılarımız segiz kill, top 9. Macho, Art, Sub-Zero. Kirip ketseń, yaramas. Eki kill, top 10. Taǵı da qalǵan oyınshılarımızdıń nátiyjeleri, jigitler. Mına jaqta. Tak, jaqsı. Ósiw bar, ayırım komanda túsiw bar. В общем, taza komandalarımızdıń joqarıda jaylasıwın kórip turıppız. Tak, top 10ǵa shekem aldın jaqsı oyın kórsetip, dım jaqsı oyın kórsetip taslaǵan komanda joq. Bári taza komanda top 10ǵa shekem. Молодец. Ózgeris bar, ósiw bar, birewlerde túsiw bar degendey. Yigit o'ldira soya qambala chiqarib qatırdıń sen. Sen basqa da talantlarıń bar eken ǵoy. Ema. Ya, yus beretin событие jeke tańda tawsıladı. Tańda. Top bir orderlarım ekenler ǵoy. Da, da, bilemen. Bratan. Tak, Energy Gaming shaqırdım. Ha, qabılladım, bratan. Bárińiz qabıllayman ǵoy. Kettik, kettik. 100-layktı kim basadı, jege? Ekran ústin basıp tursın. Е-мое, красавчик деген. Злой. Erangel, Miramar, basıń qáne, aytıń. Qaysısın oynaymız? Sózi qızım, baza almay tur. Brat, salıp jiberem. Salam házir, bratan. Olardı salıp otıram. Oyın waqtında. Ne jaqsı. Ne ma? Erangel, без ивент, да. Miramar kóp adamda joq, bratan. Miramar deydi, ekewiniń bári razmerleri de hámme jaqlama birdey ǵoy. Просто sizler ne qáleysizler, sonı bilgim kelip tur. Erangel или Miramar? Ekewi de без ивент boladı. Miramar и так ta ивент joq. Qarań, onda men ashıp bereyin, jege. Házir bir qılaman. Jaqsı bári, ya? Чёткий boldı ma? Endi mıyaqta kórip beresiń be? Чётко. Erangel, Erangel. Давай. Давай, dım tez bolmasın, bro. Erangel, zona tez boladı jege. Просто. Qayda jaǵım? Qara. Так, потеря bolıp atır, bilmeymen bunı. Bir tempte ketpese, yaman nervim shıǵadı jege sonda. Kadr. Qarań, tez-tez ashıp jiberemen onda. ID barlıǵın kórseteyim. Tak, kartanı kórip atırsızlar. Erangel ma? Bez event. Jańa event oynadıńlar ǵoy. Zona tez. Kórip tursızlar. Biraq tez jemeydi, anday qattı jemeydi jańaǵıday. Tez júredi degen qattı jeydi degen emes. Zona sırtında hám oynay alasızlar. Biraq aqırında ol, bilesizler, qanday zona bolsa endi jańaǵıday jeydi. Match ashıp atırman. Kettik, jege. Полностью kórsettim. Mında taǵı da mıyaqtan shaqırıp, sál tınıqlawından kórsetemiz sizlerge. Turnir qatnasıp atqan barlıq komandaǵa bárshesine áwmet, jege. Ózbekstan turnirine diplom alǵanbız ǵoy. 545 68 22. My friend degen men bolaman. My friend. My degen joqpan ǵoy, bratan, men my dedim ǵoy. Men balaman degenim, yaq, men dostım degeni. Kanalǵa aǵza bol, dostım dep jazıp qoyıpsıń, bratan. Angliyskiy, russkiyden xabarım bar. Tınıq ещё. Biraq sóylegenimizde qısıp qoyaman ba? Sondaylar bar ma? Mańq-mańq dep qoyadı ma? Tak, ket. Tak, tórtinshi match, Erangel, bez event, 545 68 22. I sent this YouTube chat. Everyone look easy and find. The lobby and the pass. Qısqaraq sóylep qoydım ba? Let's go, bro, let's go. Layk basa almay atqanlar, jeke, strimge qalay layk basadı bilmey atqanlar, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basıwǵa boladı. Strim tınıq qoy, á? Tek strimde YouTube, kompyuterden tınıq bola alasızlar. Razmer anday. Разрешение qoya alasızlar. Strim onday. 120, 480. 1080 qılıp, ne? 1440 dep. Negizi strim 2K da otırıptı. Tınıqlıǵı. Tak. Black Shark, что там? Kompyuter eken, e? Kiriń, kiriń, 47 adam. Bizde waqıt 5 minut 50 bir zat sekundları qaldı. Alǵa, jege. Walla bar. Emes, topa. Jollawlardı kóbeyte almay atırmız ǵoy, ne qılsaq boladı? Jege. Tak, waqıt boldı, jege, ya. Qalay? Al, bratan. Há? Wa aleykum assalam, salawma aleykum. Ya? Qanat? Awa. Yutsi? Ya, tasladı ma? Chek taslap qoysar, ya? E, boldı, boldı. Sol, men sol jaqtan. Boldı, boldı, taslap qoy. A, tak, YouTube'da bola almay atırman ǵoy. Tak, jege, от души nan layk basıp, komment jazıp qollap otıramız. Ebre, bola ber. Tak. Following this channel, my friend. Tak. 70 sekund ma? I will join it. Esport player. 71. Let's go, let's go. Check. Kettik. Alǵa. Waqıt boldı ǵoy. Go, go, go. Qoyıp tur, bratan, ketip qaldık ǵoy. Qara, уже jeti, altı, bes, tórt, úsh, eki, bir, go. 00 degen, bratan, tańǵı 5 ǵoy. Házir salıp jiberemen. Ha, 00 degen bar ǵoy, jege. Ol PUBG'diń tańǵı 5-i ǵoy. Házir úyretemen. Waqıttı qalay anıqlaw kerek eken. Bizde часовой пояс Ózbekstanda 005 ǵoy, jeke. Bes qosıp esaplaydı. Sol. Tak, kettik, kettik, qáne. Bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Áwmiyin. Bizler rekte júre bergenbiz, ya, sizler menen birge. Let's go. Chatta jazıp otıra berińler, aǵayinler. Házirgi oyın bir kameramen bolatın usaydı. Tak. Ha, biraz ǵana qarsılası da bar eken mına jerde. Brat, meni nege shıǵardı? Men hesh kim shıǵarmadım. Jigitshe, jege. Men hesh kim shıǵarmadım usı matchta. Sar kaptandı kórsetip jiber. Kórsetem, bratan. Qaldırmay kórsetem bárin. Mine, Star kaptan jege usı jerde. Star kaptan, именно Gonzonıń qasında birge oynap otırıptı. O, qanshelli tıp-tınıq astrim. E, berip qoydı. Bul jerde Kings Power ǵoy jege. Bermeydi olar. Tak. Poziciyadan qarayıq. Qay jerde jaqsı jaylasqan? Neo. Inoy. Energy Gaming degen oyınshımız bar mına jerde. Energy Gaming uyıqlap qalǵan ǵoy. Lucky Bird. Oy, давай. Ютуберden jaqsı umıtpa. Layk qoy, jege. Yes degen oyınshımız. Yetip etti, aldasın sandıq. Enkes. Ha, oyın boladı, bratan. Ekinshi kameram zaryad berip qaldı. Soń bir rasxodladım, óyttim, búyttim, waqıt ketti. Sonıń menen sol waqıtta zaryad ketti, taǵı da. Strim ertelep baslaw kerek edi. Ulıwma rasxodlaǵanımda esap bolmay qaldı, nastroenie túspedi kishkene. Biraq satıp atqan joqpan. Házir bir kamera menen tórt qılamın. Házir uyqıdan salǵan jege, uyqıdan salmasam, hámmesi uyqılap qaladı da jege, máselen, kúsh turadı, máselen da. Durıs. Sen tawsılǵannan keyin salma boladı. Biraq ol adam uyqılap qalsa, anda YouTube'ın zatın ala almay qaladı. Hámmesi isenip, zat salıp beredi dep, tez dep isenip, ne qıladı dep. Biraq men negizinde, tiykarında, stream waqtında qansha kim bolsa da, salmaytın ádetim bar. Stream sonıń ushın jaqsı ótkizip qoyayın dep. Men Bro, ete boy. Davay. Красавчик. E, avtomat bolǵanda sizde de avtomattan atpaysıń ba? Shak, shak, sluh jaqsı demey me, ete boy. Главное, oyınshınıń birinshi quralı qulaq degen. Sen qarap qaldıń ba? Qarap attıń ǵoy. Odan keyin kóz. Aqıllan bar ǵoy, degen, просто aytaman da, qulaǵı jaqsı islew kerek. Нормальный naushnik kerek degeni. 30 mıń somlıq, 50 mıń somlıq, 100 mıń somlıq naushnik penen jeke rezultatqa jetiw qıyın. Bluetooth naushnik penen. Qansha kóz qulaǵı menen esitip, payda qılǵan bilmeysiz. Mayda. Free Aircon kórset, davay. Men sizlerge normalnıy naushnik yamasa normalnıy zatlardı usınatınday qılıp jeke hámme jaqtan info jıynap, sonday tarqatatın bir zat ashıp bereyin ba? Ashıp jibereyin ba? Уже auditoriyamız da normalnıy boldı ǵoy. Payda kórmey. Negizi kóp adam aytadı. Máselen, optım bir satıp alıp degen ǵoy jeke. 1-2 millionǵa sóytip tur. Sizlerge arzan bereyin ba, anday keshet bar ǵoy, barmaq. Alıwǵa boladı ǵoy solay. Bende. Yaq, Erko, Kutix. Fire, Erko bir zat deydi. Fire, Erko sıyaqlı jazıp ketti. Ne zat ol degen? Óziniń pámsizligin kórsetip atırsań oǵan. И klannıń abırayı. Молодец, sonday plandı. Lideri qız bala. Joq, sonda обойма. Iya, ol sizlerden emes pa? Bayqaǵanda kirgizbe sonı. Tak, komanda burıldı. Jaqınǵa bir fight bar. Bizde joq. Macha. Nurdawlet. Mında qız bala. Buraya kelip onı kórsetip. Jıǵıl dep atsın. Kórdik qoy jańa eki. Onı qayerden kórdik? Free ma? Qayerdeseń? Dep bul seq, anaw seq, anaw mınaw dep basqa jaqta oynaysızlar, jege. Именно bizlerdiń frakciya emes. Men ondaydı ekranǵa ilajı kórsetpeymen de men. Qáne, taǵı sizler bilen ne dep atır? Nege qoydıńız? Otırıp-otırıp miyge dúgip ketedi ǵoy, bak. Nurdawlet. Adaldıń ǵoy. Áne. Qız bala atıp ketsin. A, mına. Macho. Ay, oy. Moltan qashtım ba, granattan qashtım ba? Nurdawletti qarap otırmayın deyaptı. Ema, zonaǵa ketip turıptı. Ket, ket, sırlasayıq ta óz. Чётко bári. Супер! Красавчик, братчик. Молодец. Давай. Ónerin kórset. Bar eken. Yaqın. Outsider. Outsider me eken rasında, biraq eki kill taslaǵan. Jaqsı, eki kill. Oy, mına jaqta fight bolıp atır, bizler nege ápermeyapız? Jalpısa da, Ózbekstan oyınshıları. Ózbekstan oyınshılarına kompaniyalar bir что-то. Aldında hám Ózbekstan oyınshıları bar edi, toqta. Amerika. Aziz bir ózi ele jasap atırıptı. Kórip tursaq, outsider qosıldı. A, mına jaqta sıpırıp. Tak, mına jerde уже fight qosılıp jetti. Outsider da bul jerde óziniń killin alıp tasladı. Kartaǵa qaraymız. Ózlegen taǵı da basım qılıwda. Tez-tez bolıp ketip atır fight, kórip atırsızlar ma? Mında qarsında Nurdáwlet. Ózbektiń oyınshısı Nurdáwlet tóbege jetti. Aa, urıp qoydı Karlanı. Ózlegen jawıp jiberdi. Terminator ekenseń ǵoy. Úsh kill. Ózi úsh kill bolǵan eken ǵoy. Jeke chat. Amerikan. Nurdáwlet. Hám de onıń komandalası. E, maǵana zajimdi qarası. Nurdáwlet. Ol da zajimer ma? Frag. Ay, berip qoydı. Ema. Berip qoydı ǵoy. Jáne boladı ma? Boladı. 12:30 saat ema, biraq men sharshap qaldım. Tak. DX oyınshıları, Asterix, Averix, Ótkir, Ace, Frap. Jáne de top aldı ma? В общем, 14 kill top 1, Outsider, Qońırat top, Next, Rash, 6 kill top 2, Black Shark, Macho, Nurdáwlet, 5 kill top 3, Hurricane, Everest, Amerikan, Aleykum Kopje, 0 kill top 4, Joker, Eleanor, 7 kill top 5, Sigma Tilla, Carlo Legend, Legend top 6, 3 kill, Kako, Next, Neva, Achille, 0 kill top 7, Eagles, Sneaky komandası, 2 kill top 8, Stilus, Crazy, Ali PUBG, Almat, Bek, 0 kill. 10-orında Kenzo ayıradı. Fire Lady, 8 kill top 11, Hurricane, King, Zil, Phoenix, RK, Codex. Tak. Qalǵan nátiyjeler. Ótkir eń kóp kill oyınshı. Yaǵnıy 9 kill. FPS oyınshısı. Fotix eń jaqsı oyınshı. DX, Abelix. Asterix, Abelix bolıp ketti ǵoy, ya? Tak, bul oyınshı. DX, Abelix. Eń jaqsı. Yaqırı keldi al. Komandasına kerekli topqa top bere aldı. Jigitler, kanalǵa подписаться basıp otıramız. Following my subscriber. Every day we are playing practice match for big Vegas tournament. Follow, follow. Ne basamız, jege? Bilmeymen. Shıǵıp ketti. Ne basamız? Tak, jege, azǵantay qaldıq pa? Давайте, bizler ózlerimiz настроение kóterip. Sizler jaqsı, no, shaqap qaldım. Kettik, orıssha bir parı turma basıp shıǵayıq. Kestik pa? Parı turma basıp shıǵayıq, kettik. Bratan, bratan. Reji ótip tur ǵoy, Wi-Fi kirse, ping oynap atır bizde. Bratan, bratan. Tamam. Jaqsı. Lobby bar ma? Nege? Lobby bar. Mına, meniki lobby ózimde hám bar. Mına, parkovka отдельный bar ta. Mınanı oynap kóremiz ba taǵı da? Negizinde. Mınaw edi ǵoy, mına, mınaw edi ǵoy. Mınaw, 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 mınaw. Mınanı oynap kóreyik. Nege? Parkur ashsa? Lider. Az aytaman. Qara. Mine, mınanı ash. Qarake. Qızıq boladı. Men de sizlermen bolaman. Joq, parkur. Qazan neden? Toqtap tur, bolmasa. Aziz, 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 что там? Lobby bar ma, Aziz? Assalawma áleykum, qalaysıńlar? Bar ǵoy. Mınanı ashsın, Aziz. Lobby izlep atır dep kelip turman ǵoy. Mine, mine, mınanı ashшы, ótkendegi qılıp ashшы usını. Boldı, boldı. E, mına anań emes pe? Indeme, indeme. Boldı, boldı, ashaman. Давай, ket. Что там, братан? Не болды? Там, брат, что там? Что там? Mınanı bileseń ba? Mınanı bileseń ba? A, búgin нормально. Tek 3000 prosmotr qılıp aldıq buǵana búgingi. Ózim ǵoy buzıp alǵan, bir hár kún sonı ete berip. Sonıń bardak bolıp ketti. Aktiv uslap qala almay qaldım da, bir. Нормально, нормально. Да, 3000 degen slab edim. Degenmen bir kún уже skip ta, уже bir kún. Bar ma, bratan, házir? Да, bolıp atır, уже. Parkur oynayjaqpız, keliń. Dım jege, dım birtalay adam shárt emes, biraq usı jıllar, ya, близкий lar, keliń, birge oynaymız. Keliń. Mine de lobbydiń ID kórinip turadı, jege. 579 91 33 ID. Parkur ID. Sizler menen oynayman ǵoy, jege, sirá. 579 91 33. 579 91 33. Kire beriń, ózbek bolsańız da, qazaq bolsańız da, qaraqalpaq bolsańız da. Kettik. Ya, в общем, jege, men Erangelge házir sharshap qaldım, ana, kúni menen tanısıp, sonday ketti, hámme. Bunday. Búgin aqırǵı kún ǵoy, túsiwdiń. Salmasań, bolmasa. Onday waqıtta payda qızıq emes degen, ushın. Stream отдельный waqıt ajırataman, stream ushın отдельный tayarlanaman, bilesizler ǵoy, ana jerde házir, házir, házir baslayman dep, hop ketedi. Sonıń arasında men birtalay zatlarǵa islep tayarlanaman, ózgeris qılaman. Sonsha miynet bar. Ana jerde baǵana kórip turmız, 60 adam, 70 adam qarap otıradı. Sol taza aktiv degeni. Bul sizler emes kirip otırǵan gezde. Basqa eldegiler, уже rekke shıǵıp ketemiz de bizler. Stream bası или ortalarında. Sonı uslap qalıw kerek. Al keshe 8,5 prosmotr uslaǵan gezde, onı smelo uslap qala aldıq bası aqırına shekem. Al házir uslap otırǵan joqpız. Strimdi hár túrli qılıp ótkizip kóriw kerek, sol gezde rekke shıǵadı jeke. Shortstaǵı strim ǵoy. Maǵan, maǵan. Так. Karta tartayıq, давай. Karta detal dep atır, karta tartasa dege. Bul kim o? Ket, jeke. Mına ID, ID. Men Telegramǵa taslamayman ulıwma. Sebebi anıq kórip otırǵanlar ózleri kiredi. Что за, бля, настроение túsip ketti. 15 bolsa baslap jibere bersin, ya? Jetedi 15 adam. Artıq, artıq. Awırıp ba, ayırılıp qaldım ba? Ózime qarap, hawazı. BX sıyla, sıyla, da. Epledińler, ózbeksizler, ya? DX. Красавчик. Aldıńlar bul topta. Az etip, sóylesip, parkur basamız. Jeke, уже 15 adam boldı. Ket. Kartanı tartıńlar, karta. Basla, basla, go, go. Ana karta tarta qoymadı ǵoy, e? Kik qılıp jiberme. Ya, kik qıl. Endi ózlerinen ǵoy. Tarta qoymaydı ǵoy, aytıp atırman qayta-qayta. Что там, bárshege assalawma áleykum. E, basladı уже? He, basladı. Ne pik deydi, maǵan oynap tur ma? Давай, давай. Ótkir degen qayaqta, ja, ótkir degen. E? Давай, давай, давай. Qoy dedim be. Kim anaw, Afgan Murat degen baratır ǵoy. Mınanı ashatın shıǵar ózimizdi maǵan. 16 erkek. 16 erkek. Birew óte almay ma sodan? 16 erkek? Qayaqtan bildiń onı 16 erkek ekenin? Ha? Ya, bolmaydı onda. Qotaq, qotaq. E, nastroykege tiymeń. Nastroykege? Jege, jege, sóginbeyik, jege. Nastroyka degen ne bar? Короче, kún degen, kúnge tiymeń ulıwma. Pogodaǵa. Kúnge. Ózi orada ma? Ey, tiyme, boldı, boldı, jaqıp qoy, boldı, jaqıp qoy. Jaqıp qoy, boldı. Mama degen qırıp atır ǵoy. Bira, ey, ey, tórt, ózine kire berme, iltimas. Qarańǵı qoy, boldı. A, meni nege óltirip atır, ey? Вообще. Óltirmeń, jege, óltirmeń. Ja, ótkir degen bar ǵoy. Jaraydı ba? Isenimdesiń be? Álbette. Mına qalay ótemiz? Álbette, sirá ótemiz. Qalay ótemiz? E, anaw ashılıptı ǵoy, ne ótipsizler? Beri keliń, jege. Общий chat. Ót, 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 общий chat. Ót, ót. Mınanday zat ósedi de, hámmemiz birge usılay, usılay utıwımız kerek. Kelińler. Mınanday qılıp ketemiz. Ket, ket, ket. Maymılday sekiremiz endi. Kel. Ót, ót, davay, davay, ót, ót, ót. Вообще. Ey, urma. Házir bir jılatatın bir jer bar al. Ekstra. Házir telefon eshmey, nastroyim túsip ketti. Ya, Aw. Davay, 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 keteyik, keteyik, keteyik. Aw, bratan. Allo. Al, joldı ashtım, al, jigey. Joldı qashan alasıń? Aw, tas. Ashtım joldı. Taslasań alaman ǵoy, bratan. Davay, davay. Ay, bir túsip kettim. Taslasań alaman ǵoy. Davay, davay. Go, go. Dep óte qoyayıq. Go, go, go. Á, jigitler. Ey, ne yapsa, ótip taslay qoyayın, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Mara dep qoymaysızlar ǵoy. Qoymaysızlar ǵoy, óteyik, óteyik. E, бля. Vay, qotaq bar. Ay. Qız bala bar. Al, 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 sógindi al. Al, urıw kerek emes mınaw, uratın oyın emes mınaw. Uratın oyın emes. Jege, urmań, urmań, urma, urma, urmań. Urma, qıraldı, urma. Jege, jege, поддержка, hámmeńizdiń ornıńız bar. Поддержка kerek, urmań, urmań olay. Qıyın mınaw otır. Jandı uzay kese beresiz ǵoy. Nesi, bárimiz tanıtamız. Mınaw mıyaqtan baslap edi ǵoy. Góra dedi, góre ma, aywa. Aw, Jigar. Jigar. Ura bermiş. Ey! Ayaqta, nege urıp atqanın endi túsindim, jesh. Ya, boldı, urmańlar, urmańlar, urmańlar. Ay, urma, aw. Ay, amanlıq pa? Ekstra urmayman ǵoy. Maǵan endi urıp atsań ǵoy. Amanlıq pa? Ey, urmasay. Manu, urma. Túsin, túsin, ala ber. Kete, esittiń be? Há? Yaq, yaq. Watch out! Mıyaqqa, mıyaqqa. Davay, sekir, mine, mine, mıyaqqa. Beri kel, beri kel. He, men ura berme. Antonlar turnirge jiberem, Antonlar qatarasan top один alıptı. Молодец. Kulak, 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 zayba. Alama. Ya, mına ótip ashtıńlar ma? Asha ǵoyshı. Kim? Jege, jege. Mına qarań, túsinbey atqanlar bar ma? Mınaw uratın oyın emes, qarań. Mınaw parkur degen jarısatın oyın. Jaqsılap sabır menen oynańlar. Qarań. Mınada sekirip, sekirip, sekirip barıp, ana joqarıdaǵıǵa barasızlar. Qarańlar. Ana jerge barsańız, hámmege jol ashıp beresiz. Onıń izinde qızıq jerler bar. Urǵannan payda joq. Ha, urmay turıń, urmay turıń. Sherik, Sherik. Sherik, красавчиксиń ǵoy. E, qarań, keliń. Jege, mında ashıldı. Reyd ashtım ǵoy. Oy, vay, anaw qosa almay atır. Qashan men sizlerge, qashanǵa deyin men sizlerdi tartıp júremen, á? Keliń, qara, shaqqan bolsańızlar, usıdan ótińler. Ya, Rastını kóterip jibersek, qurılıp júrdi. Kelińler, mına qarań. Ne bir isleyansızlar, ne? E, mınanı ótińder endi, ekewin ótip berdim. Urmasań, jege. Ótiń endi ana. Aw. Aw, ana uratındı joq qılıp taslay almadıń, jege. Óziń óte, meni ótken. Aw, hámme ura aladı. Kerek emes zat, jege, qoyıń. Jege, urmayıq, urmayıq, urmayıq. Beri keliń, beri keliń. Bul ashıptı. Ashıldı ǵoy, qashan. Keliń, mına qarań, mınanday ótesizler. Qanday da, mınadan oybo, sekiriw kerek. Princ, qattı qash, te qashtı. Te qashtı, Princ. Tómenge túsip tur, ana sekiriw kerek. Jet, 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 просто. Jet, aqırıp. Ya, o jaqqa sekirmeysiń, mına jaqqa dep ótesiń, ya, mınaǵa ótip ketiń, ayaq sekirdiń da. Biypis qoyıp jatır. Sekir, sekir, ótip ket, ya, sekir. Mına jaqqa dep minesińder, mına jaqqa dep minesińder, mına qara, isteyine. Ne, qorqıp turman ǵoy. Qaptaldan. Keliń, mına jerge jete almay júrsiz. Dep mına jaqqa sekiresińder odan keyin. Ne bileyim, ne Kórdińder ma? Kel. O, mına jerge sekirip qalıw kerek, mına jerge. Ne, ma, bolıp kettim. Заебал dıń ǵoy, заебал. Ma. Ha, bro, bro, qulaqlama, qulaqlawdan joq pa? Qoyıńsana, beri keliń. Nege? Ol qulaqlaytın oyın emes. Qáne, kim tóbeleskisi kelip tur? Mine, mine, jerde girtik bar. Kórdińler ma? Girtik bar, sol jerge basıń. Kim tóbeleskisi kelip tur? Kel, kel, áje, kim tóbeleskisi kelip tur? Sen ura berme, заебал, заебал. Kel, ana betonǵa shıǵıń, berge, kim tóbeleskisi kelip tur, ey? Ya, ótse, shıǵıń, berge. Kel, mına jaǵa. Tóbeleskisi kelip turǵanlar. Aqtasqa kel, aqtasqa. Ha, заебал, ura berme. Pisken gerpishke kel, berge, berge, pisken gerpishke. Mına urıp otırǵan kim? Ha? Ha, ha, kálleni jaraman ben. Kel. Kálle? Kel, kel. Kel, sen túsip baratırsań, kel, qoy. Bektir, kel. Qoya ǵoy. Ya, ananı ótemiz ba? Bolmasa tóbeleseyik ya bárimiz, ne? Taypa! Qoyıń, qoyıń, jege. Qoyıńsa. Keliń, mınadan óteyik, asıqpay. Bravo. Eń нормальный balalar kirip tur, men maqtap otırman ǵoy. Alaman, ózim taslap qoyaman. Alo, ekstra. Bir jazı. Aw, yaqshı, alaman, aw. E, ne istep atırsıńlar sizler, e, ne istep atırsıńlar, e? Kommentariy jazıń, qanday, mına jaqqa. Ózimiz bolmasa. Óte qoyıńsa mına jaqqa. Ha, qollarıńızdı ishine qoyıń, Nurdawlet. E, ilaya, awmiyin, urıp atqan adam bar emes pa? He, he. Aytsa. Urmań, urmań. Urmań. Awmiyin deydi, bárimiz qosılıp. Degeni qorqıp qayda? Ya, brat, kim ura bermey qoysa, kim? Mına aq kiyimdegi. Nege ókpelesip qalmaqshısań, jege? Sákir. Qoyıńsa, iltimas. Ura bermeń. Ana jer asıqpay, birtindep óteyik bárimiz. Keliń, ana jerden. Ana jerden ótemiz. Boldı, urma, urma, boldı, urma, kim? Bar, ana jaqqa óteyik, ana jaqqa ótiń. E, asıqpay óteyik te. Uybam, asıqpay jattı. Ket, keliń. Mına qaysı komanda anaw? Urma, urma, urmań, urmań. Birew shıǵıp ketti ǵoy. Urmasa, urmasa, urma. Ya, ol ashıladı, ana jaqqa ótkennen keyin ashıladı ol. Ótiw kerek. Mınada ótiw kerek, keliń, kómek beriń qayta. Birewińiz qáne kim ótetin kóreyik. Ket, ket. E, bular ústinde tóbelese beredi ekensińder, e, ótemiz ǵoy, tóbeleseyik bolmasa bárimiz. Tóbelesetin bolsa, tóbelesetin jerge barıp tur, bolıp ketedi. Óteyikshi bárimiz mınadan, oy, bilesińder, вообще, tamam, sekir, ashaman, ashaman. Urmasa, заебал. Ey, qoysa, Black Shark. Banu bot. Qız bolayın ba? Túsinde almaysań. Banu bot. Men urıp atqan joq ǵoy. Banu bot. Black Shark basıp atqan joq, basqalar basıp atır. Men ответ qaytarıp atırman просто. Jolda turmasana, jolda. Lan ne qıldı? Jolda qatıp qaldı ma? Ne istedi mınaw? Óltirip jibershi anı. Óltirip jibershi sonı. Ana, urma, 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 urma. Aw, haywan. Oy, bля, anaw tamam bolǵan eken, alar вообще tamam bolǵan eken. Nege pravilasın túsinbey atırsız ba? Nege qarsılas komandanı, qarsılas komanda túsinbey atırsız ba pravilanı? Urıw kerek emes. Jekere ót. Просто так komandaǵa bólip qoydı da. Birgemiz ǵoy, zarar. Ana izinde etaplar kóp, jege. Jaqsında, Nájat, ótetin bolsań, bir jartı saat turasıńdar al. Mınanday ótip júretin bolsańdar. Tawsılmaydı etabı. Ne jerde girtigi bar, kórdińler ma? Aywa, brat, jerge jatpay bol. Qay jeriń bolsa, qaǵay. Aman sen. Ana shetine asılıp qalsa. Asıp almaydı ǵoy. Oy, бля. Ótkende bir balalar ana jerinen tek bir jerden óte almay qaldı. Jolda turıp qalmań, jolda turıp qalmań, jigitler, jolda turıp qalmań, óte almay atpız. Ya, tur, ótip ketedi, sekir arman qaray. Tómenge qaray. Mına jerden ilip, до конца sekire almay qalǵan edi, taqır jerde. Jolda turıp uzaqqa sekirip jiberedi. Давайте, давайте. Sekir, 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 давай, sekir. Hop, qáne sekir. Turıp qalma, sekir. Sekir, sekir, sekir. Sekir, sekir, sekir. Náwbet bereyin. Sekir, art. Baǵana ilmey qaldım. Birewimizdiki uqsap ketedi, jege, birewimizdiki uqsap ketedi, sonıń ushın 15 adamday kirdik. Давай, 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 давай. Turıp qalma bir jerde, turıp. Mine, girtigi bar. Sóytip, sóytip úyrenesiz. Sekir. Oy. Ritba, Ritba, keyingi karta. Sekirmeysiń de, sekirmeysiń de, az sen ótiw kerek. Oy, бля. Mınanday karta kóp, jege, birge oynaymız. Ekstra, Ritba. Yaqshı, usını qaytshı endi. Parkur ǵoy. Ana, brat, brat, sekir, brat. Brat, sekir, brat. Urıspań, urıspań. Urıspań, urıspań. Qáne, ket, ket. Ya, parkur ǵoy dey me? Basqası deydi. Ket, ket. Ya, basqası dey me? Давай, давай. Jata berme. Ya, ya, mına karta zor eken, ey. Mına karta zor, zor, zor. Чёткий. Mına karta jetetin joq, ana. Mına jerde óte alsaq boldı bar ǵoy, arjaq. Kim ótip edi da? Ya, bir bala ótedi. Ya, ura bermeń de, ey. Star bir zat degen bala shaqqan edi. Jigim, zaqar tóbelesip turamız, ke. Ya, ana, ya, úshinshisine barıp. Ya, ana, tóbelesediler, ana, tóbelesediler, ana, baslap tóbelesese. Kimdir barıp, ne, kanattı ashıp jibersin, ey. Óte almaypız ǵoy, qalay ashasın? Ótege ashamız. Ey, kim mına qızıl mınadan bassınshı, mınanı bassınshı. Mına jaqta payda bolmaysız. Joq, tóbelesetin bar ma, júrsene qızıl kepishke. Joq, qızıl kepishke. Vektor qalay, bergeyshi, Vektor qalay. Tóbeleskiń kelip tur qattı. Mına qara kiyimdegi kim? Qara kiyimdegi kelshi, kel, tóbeleskiń kelip tur ma? Tur, ashpay tur. Точно, sol jerge sekirip tur. Ket, mına, mına, ket, ket. Men janım az qaldı ǵoy, qoyıp tur. Kel, qoyıp tur, turıń, turıń. Birewińiz turıń dep. Sekir, turıp qalma, brat, sekir, turıp qalma, esitip turǵan bolsań. Ket, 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 bratan. Давай, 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 sekir. Sekir, sekir, sekir. Brat, banı, banı, brat, banı, kót ekenseń, ne, banı, kót ekenseń. Ya, meshet berip atır. Qoy tur, janıń tolsınshı endi, ew. Qoy tur. Meniń jańa janım tońǵa jawdı. Meniń jańa janım tońǵa jawdı. Ha, zaybal. Kel endi. Jege, druzyada joqlardıń bárin sizdiń druzya alaman, jege. Usı jerde 15 adam oynap atırmız ǵoy, близкий bolıp qalayıq, hesh kim, hesh kim qolay urmaydı. Let's go. Kel, tómen tús, kel. Kel, tómen tús. Men de sizlerde игрок boldım, jege, basta. Kel, tómen tús, kel, tómenge, aydala, kel. Qayaqtasıń? Qoy tur, qoy tur, qoy tur. Haw, qoy tur. Jan jartılıp tur ǵoy, kel. Turıp qalmań, sekirip bolıp, turıp qalmań, sekirip bolıp. Tur, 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 tur. Ana jerge sekirip turayıq. Sekir, brat. Men tóbeleste birinshi orındaǵı bilmeysiń ba? Bále, janım krasnıy edi meniń. Ket, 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 Amerika. Amırdıń, sen men. Sen nikiń qanday, bratishka, nikiń qanday? Ebana, úshinshi, brat. Ya, meniń janım joq ǵoy. Evel. Evel? Eki brat, kel, kel. Ket, ket, ket. Meniń janım krasnıy bolıp atır, krasnıy bolıp atır men, biraq. Krasnıy bolıp atırman, biraq. Ay. Birinde kel, birinde kel. Birińiz keliń, birińiz keliń, krasnıy bolıp atır, kel. Sekirdim men. Ya, birinde kelshi. Al, úsh kel. O, al, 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 al. Wow, qulaqlarıma, Amirxan. Eyda, negizi, neni ashasań ǵoy deymen, negizinde kulak, kulak taslatın bar ǵoy. Ah! Mala, bári. Kel, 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 kel. Ayzana, birinshi domalaqtan, Ayzana, birinshi domalaqtan ekinshisine qalay ótedi, e? Sol bilmeymen, men keshe basqa oyın ótedi. Bar ǵoy, sonnan ne, без отказа ótip beremen. Bir domalaqtan ekinshi domalaqta arası tar ǵoy, júgirip ótip kete me eken endi? Anaw ushıp baratır ǵoy, kanattıń ústinde, jiptiń ústinde. Aw, zayıba. Ey, boldı, бля, jege qoy. Óteyik mınadan, ey, ne qılıp kettik, oynap kettik ǵoy. 44 minut waqıt berilgen, jege, 44 minut waqıt berilgen. Waqıt ketip atır. Kórme, 20, 15 minut уже dalaǵa ketti. Adaspasam. Если sizler usılay tınısh oynasańızlar, чётко oynasańızlar, erteń kúndiz полный parkur oynayman. Hesh смело так. Sekiriń, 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 sekiriń. Ekinshi, давай, ekinshi. Давай, давай, aytqanım. Давайте, kettik, sizler ne qılıń, usını otayıq. Birge. Júr, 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 júr. Так, ekinshi nomer. Avgust. Ha, nerde? Nerde bitta tekstura bar, kórdiń ba? Oy, бля. Prince. Сразу teksturadan ótesiń. Бля. Ústinde júrmeyseń ǵoy, sodan alǵanın. Bilmeymen, sol kiriw kerek pe edi? Ay, Negizi men ashıp beremen ǵoy usı jerde. Vay, бля. Aqırısın kelip maǵan pitishkini basayın dep atsam, siz júrip ketken eken aldı. Jibere berdi. Mına turıp qalma, mınada turıp qalma. Mına nárse qashan ashıladı? Mına nárse qashan ashıladı, jigitler? Ana jerden ótsek, qalay da birewimiz ótiwimiz kerek. Qırıla bermey ótsek. Bir adam ótiw kerek. Kettik onda, ótip taslayıq. Olar. 17 adamnan birew óte almay atır, блин. Ya, izbe-iz júreyik te, jigitler. Izbe-iz júreyik, izbe-iz. Давай, siz júrip atırsızlar basqalardı. Birimlep júriń, ey, zayıp. Onı hesh kim aytqanına qaramay. Ya. Tursın. Júrdi. Oybay. Óteken. Ishiń pisip tur seniń, á, Bek? Á, ishiń pisip tur, á, seniń, á? Bek, tur kel, á? Qaysısı sol, neki? A, sol jap дурачок ma? Tur kel, á. Qısqarmay. Ya, zayıp. Emil dep edi, Emil degen at shıqtı ǵoy. Sen bir ótkir júrme, qana, brat, shıǵa ma? E, ura bermese? Edi dep jata berme. Mikrofondı qosıp. Qáne, ót, qáne, ót. Sekir, sekir. Urmay, anday mikrofondı qosıp aytıwǵa bolmaydı onda, ya? Ya, urmay mikrofondı qosıp aytıwǵa bolmay ma? Nege urıp atsıń, nege urıp atsıń, nege urıp atsıń? Ya, mınaw. Ya, men qayaqqa ótemen, men qayaqqa ótemen? Ana, aldın joq bolǵan bolsa, qayaqqa ótemen? Nurdáwlet, Qazaqstan ba? Qayaqtıksıń, Nurdáwlet? Qarama, ey, art. Voy, bilaman, svet. Ебать. Ya, parkur чётко oynaytılar bar ma? Ótip taslayıqshı, Timosey. Al, sizler ótiń, sizler. Sizler ótsin dep bizden ne qılmay otırсыз ǵoy? Ana, Star degen balanı обязательно shaqırıp qoyıw kerek negizi. Ya, бля, bárińiz kelyapsıńlar ǵoy, á? Ебать. Давай. Men mına jerde otıraman. Ya, men taqalmay tur. Túsip ketemen be? Ya, men túsip ketip edim ózim. Anaw kim o? Bir jerde tura berme. Sen qayta ótsem edi? Erinbey svet bar, óshirip 30 kill dey ma? Ema. 30 kill. Так, qoyıp turıń, ey. Qoy, qoy. Áke, urma, urma. Erinbey barıp svet óshirip kelyatqan. Men mına jaqta. Svet óshirip atqan. Eki dollar. Svet óshirip jaqta bes adam eken al. Давай, давай. Kórip keldim. Ha, jege, qayta birewler oynaǵısı kelip, jege. Qaytayıqshı, ey, kettik. Svet. Ót, ót, ót. O, esat baspań, esat baspań, jigitler, esat baspań. Jege, esat baspa, qatıp qaldı. Ya, бля, iltimas, urmay-aq qoyıńızshı, kútte kúteyik te mına jerde. Aldımızda adam bar. Men ótip beremen, men ótip beremen. Kótińiz qısıp jol berip qoyıńızshı maǵan. Kim o, ne? Bushmaster deydi. Ha? Yana svet almastıra berdim. Qayda, ana úshinshisine arı qaray ótken adamdı kórgen joqpan. Kettim, ana svetti durıslap qaytpasam. Shapalaǵım kelip. Aziz, júr, svetti durıslap qaytayıq, júr. Ana svetti óshirip atırǵan. Kettik. Ótpey turıń, ótpey turıń. Hesh Kimniń komandasın kórdim? Meshit bermey tursın. Anaw tómenge túsetin waqıtta. E, заебал. Toqtap turıń, ózim ótip bereyin. Júgirip. Meshit berip atır. Janım tolmaydı eken ǵoy mına kartada. Qayaqta jaǵı, qara kiyimde birew edi ǵoy. Tap jaǵı qasımızda ótip ketti ǵoy, menimshe. Mınaw ma? Mınaw ma? Qaysısında qoyayıq? Заебал, toqtap turayıq. Eń shette, eń shette, mınaw ǵoy, mınaw, ya. Boldı, boldı. Ya, úshinshisine óttim men. Ya, ol emes, ol emes, ol emes, ol emes. Qara kiyimdegi. Qáne ótken? Adaspasam, niki Shaxet. Ya, úshinshisine óttim men, úshinshisine. E, ótsheyshi arı qaray endi. E, mine ushıptı ǵoy, mine. Domalaq bolıp qalsa. Ótti, ótti, ya. Ol emes, ol emes, ol emes, ol emes, kim? Aziz, ol emes. Júr, tawıp beremen ózime. Qoyıpshı, kettim. Vektor. Ya, mine, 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 mine. Qashıp baratır, qashıp baratır, mine. Bermenge. Men seniń ishinde sen de. Meni nege urıp atsınlar, ey? Jáne ma? Vektor boldı, berme, urma. Oy, ótip keteshi. Vektor, kel, bermege. Mine, shaq qashıp ketti ǵoy, ayttım. Kórdiń be, ústine ketedi. E, ke, sen anaw jaǵı svetti óshirip atqan, ya? Bermenge. Ey, ólip ketti. E, sen hám bar ediń, ya, adaspasam, svetti óshirip atqanlardıń ishinde. Jol ashıp turıń, ótip beremen. Joldı ashıp. Ey, kim, kim? Qanday kiyim? Kiyimiń qanday? Qarap tursam, нормально. Mine. Men. Ort? Bushmaster degen. Avgust Master degen. Bas, bas, bas. Avgust Master degen, Avgust Master. Tak, e, bizde de eki emes pe? Eki emes pe bizdegi? Ótip beremen dedi ǵoy, qaytıp beremen dedi ǵoy. Rossiya flagında, Rossiya flagında, Rossiya flagında. Ótemen, ótemen dep ótkizbeydi ma? Jol ashıp. Bizde de eki ma? Ózim ótemen, ózim ótemen dep júrgen bala ǵoy. Bizde de. Qashıp tur, qashıp tur, qashıp tur, Amanlaw qashıp tur, men sekiriwim kerek, jetpey qaladı bolmasa. Kompyuterde oynayman men. Qashıp tur. Men de kompyuterde oynayman. Tamam. Men iPadta oynayman. Ya, urma, yaptı kedik. Zordan keldim de. Kim urıp atır, ey? Mına birew ǵoy. Aq kiyimli ma, aq kiyimli ma? Awa. Sen qayta óshirip keldiń be svetti? He? Biraz sen erinbeytin adam ekenseń, svetti óshirip kelgen emes. Ya, qalay óttim men úshinshisine? E, tóbelespeń, надоел. Tóbelespeń. Jeke, yarım saattan beri 17 adam ishinen birewińiz óte almay yatıp qoyıp barıp qaldı. Qashasıń ba? Jawıp qoya qoyıńsa, jawıp qoya qoyıńsa. Yaqshı, birlik bar, endi óteyik endi, birlik, birlik deydi. Al. Aqta tursın, aqta tursın. Sol aqta, sol aqta tursın, sol aqta bereyin desem, adamlar meshit. Ridvan, sen be? Túsip ketken. Boldı, júr, aqta júrsin, kettik, boldı. Boldı, qara. Mınaw kim ey? Давай, ót. Mınaw kim? Ketti, et, janım, ótip keteyin. Ótip ketti. Бля, urmay-aq qoyǵan ne atsa. E, давай, sekir. Sekir, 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 waqıt joq. Izińde adam kóp. Izińde adam kóp. Qoyıptı, anaw sekirsin, bolıp kete ber. Sekir. Sekir. Mına usında, mına jerge deyin, походу, shárt emes, usı jerde sekirseńiz boladı, qara. Toqta, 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 toqta. Arı qaray sekir, usı jerde turıp sekire ber. O jaqqa miniw shárt emes mına usında. Sekir, úke, sekir. Qash endi. Sekir, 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 waqıt joq, ar jaqqa sekir. Úke, ótip ket. Ótip ket. E, e, o, áne, áne, áne. O, o. Sekiriń, waqıt joq, очередь buzılıp qaladı házir. Bol. O, o, áne. Ananı óltirshi, ananı urıp óltirshi, art. Boldı, хорош. Ana, ana, kerisi, ana, kerisi, ana. E, ústinde eken, ústinde eken, boldı, boldı, durıs. Armanǵa. Boldı, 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 toqtap tur, toqtap tur, toqtap tur, toqtap tur. Ótip ketsin mına, sekiriń. Extraction. Keyingisi, sekir. Ya, oshet penen mineyik ta bir, házir bolmasa hesh kim sekire almay qaladı qurı. E, oshette buzbasa? Bra. Altınsha, altınsha, saǵan isenemiz biz, altınsha. Давайте. Arman qaray ótip ket. Bola ǵoy. Botpanı umeydi qalay? Men sekirmeymen. Ana, birewler svet almastırıp qoyǵan bar ǵoy, ne? Amirxan. Tamam, давай, Avgust Master, ót. Sekir. Saǵan isenemiz. Mine kiyatır Avgust Master. Bla, Amirxan, bla. Aziz, давай. Ne, ózi kótergenseń dey me? Sekir, sekir. Oybay, ananı súyin. Taza ashama, ashama, basqasın ashamız. Так, Nurdáwlet. Давай, sekir. Oy, ey, ey. Ya, svetti óshirip jaqıp turǵan adam bar emes pe? Ayaǵı menen osı qolı bar emes pe? PUBG oynap atqan. Qoyıp tur, boldı, óte jaqtım. Marked a location. Qolınan ne aldı? Ar jaqqa sekirshi. Ema, jıǵılıp tústim. E, sonda erinbeysińder me, e? Aman, basqa barıp qaytıw ǵoy. Watch out! Watch out! Erinbeydi ǵoy. Ne basqa? Qolınan ne keledi? Ya, sol, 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 niki qanday sonıń? Endigisinde kirgizbeymiz jeke. Niki qanday? Usınnan keyin basqası. A, kim edi? Házir aytaman, Shax, adaspasam Shax degen ǵoy. Boldı, boldı. Ya, ya, Shax emes, Shax emes, Shax ne qıladı? Shax emes, Shax emes, Shax ne qılıp júripti? Sol, sol, sol qoyayıq, jeke, sol qoyayıq. Shax emes, basqa bir ol Shax burın jetkeredi. Ey, mine kiyatır. Men kettim. Házir ózim tawıp kelemen. Заебал men. Qılǵanım joq, заебал ma, tek meniń komandamdı kórip kelemen, ey. Bolmashi. Kim bar ana jaqta? Ana jaqta kim bar? Kórip kelemen. Biziń komanda. Ya, ya, ol emes, ol emes. Mına bala, ey. Mine, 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 kim? Aziz. Artıńa qara. Mine, mına bala, mına bala. Заебал, men emes, desem, men emes, desem, заебал. Tóbege qarasa, Aziz. Aziz. Elen Aziz, tóbede, mine, mına bala, mine. Mına bala, mine, mine. Mınaw, mınaw, mınaw. Emociya kórsetip isletip otırman. Usı bala. Da, da, usı bala. Anıq yadımda, awa. Hey, yoq, boldı. Keyin kirmegen. Kirgizbey. Solay, solay bilip alayıq. Seytip turıp arqayın. M27 Everest deydi. Endi ana svetti jaqıp kelip, onday joq endi, e? E, заебал, men, men. Óziń ne ol bir men, meni, meni dep. Nikiń qanday seniń? Ne ushın qoymadız ba? Jaqqanım joq, заебал. Mına kishkentay bala kim, mına kishkentay bala? Al, nikińdi aytsa sen. Nikińdi ayt. Bilip alayıq. Aytpaydı ǵoy endi. E, mine, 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 tawdıq, tawdıq, tawdıq. Shax ǵoy mınaw. Adaspasam, sol. Usı bala edi, Aziz. Jasın júrip pa? Qarakeń. Da, da, jasın júripti. IX Qarakeń degen, короче, niki. E, Uzr, jańa M27 ne zat? IX Qarakeń. IX Qarakeń, onday qılmaydı. Короче, eki túrli, birdey skindegi eki túrli adam bar da, házir sol ekewinen birewi tawıń. Ya, mına bala yaki. Kóreyik, mınanıń kimi? Nikiń qanday, nikiń, nik qanday? Nik qanday? IX Qarakeń degen ol jaqsı bala ǵoy. Nikti ayt. Bala ǵoy. Demeń. Ne qılmaydı? Ey, anańız, mına óte almay atqan barsın, mına aq kiyimdegi ura beredi eken, ey. Kópte sabırsızsıń, ey. Короче, M27 birdeńe degen. M27 birdeńe degen. Sol ne ol? Solǵa. Jigitler, yaqshı, jigitler. Jigitler, ótip keteyik, jigitler. Yaqshı, kim bolsa hám óteyik tezirek. Ótip keteyik mınanı. Yarım saat waqıt ketti. Qoyıp qaldı. Jartı saat boldı. Ayttım ǵoy, almaydı, almaydı dep. Ay, sen óte qoysań, ay, ótirip qoyasıń ba? Kinonı kórip otıraq mına jerde. Ya, óte almaytılar, bir shette qarap turıń da, iltimas, ey. Qurı sekire bermey. Aqılıń túsip ketti ǵoy. Al, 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 saǵan, al, kerek bolsa. Al, nege óldirip atsań, ey? Ya, úshinshi jolda turmashı. Ay, birimlep óteyik, birimlep, birimlep. Ótemiz sonda. Qayaqta jańaǵı? Jańa beri qarap qayaqta? Joqarıda, joqarıda, áne, áne, áne. Kettim men. Al, eken, ne boldı? Qáten. Mine artıńda, sen artıńda. Ay, ay. Teppelesken ǵoy. Artıńda. Ay, jege. Ke, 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 ke. Sol bolǵan. Ne qıldıńız, óldirdińiz ba? Ha, nerden turıp sekirseń boladı, yaqshı ma? Aq kiyim. Boldı, mına jaqqa. Jege, eki bolsın. E, urma meni. Mına jaqqa bir sekirip kóreyinshi men ananı. Nereden turıp sekire berseńiz boladı. Sheri, ya, Sheri emes shıǵar ol. Nereden turıp almay turǵan? Oy, бля, tayıp kete berdi anaw, ne? Oy, бля, ana qarashı, tayıp kete beredi, ey. Qayaqtan meni ne? Ótip baratır. Al, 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 al. Sekirip bilmeytinler ketip tursınshı. Qosılaman, qosılaman, sekirip bilmeytinler. Mına spawnda turıń, iltimas. Joq, qoya qoysa, joq. Burın meshет berip atır. Qoya qoysa. Qırqı ne? Mınaw kim endi? Jáne bir. Tam. Ema. Qarekeń sen be? Ixa, barsań ba, Ixa? Ixa. King, короче, qatıp qaldı. Nege esaplaspa? Ne, sonday ma? Ne? Esaplaspa, esaplaspa. Короче, kartań bagı ǵo. Jigitler. Jollar sekire almaytın. Jaǵı jazılıp qaldı ya qaytadan, e? Mıyaqtan sekirip qayttım. Túsip berdi ǵo. Sal júr. Bol, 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 bol. Ótirikke, ótirikke qatıp joq pa? Ya, ya, ya. Mınaw meniń teammate'im. Meniń teammate'im al, oyın basınan beri qatıp turıptı mınaw. Mine. Qara, ólmeydi. Kórdiń ba? Meniń teammate'im. Meniń teammate'im deymen mınaw, Aziz. Kórip turıń. Ya, ya, bul emes, bul emes. Bul emes. Meniń teammate'im, bul AFK ulıwma. Qayaqqa ketip qaldı? Aziz, berme kel. Nerede? Turaq. Kel, kel, kel. Túsip kettim ana. Ketip. Ashtıńlar ma? Ashtıńlar ma? Qoy, ya, joq pa adam aldı. Onday mınań ishinde men mınanday ayırıp jiberetin, parkour ayırıp jiberetin bala kóp bolsa. Ya, negizi mınaw dım qıyın-aw, mına parkur ne, men oynap kórgenlerdiń ishinde ne. E, balalar, balalar. Sonsha qáne, júr, qáne, Nizat, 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 tuta almaysızlar. Men ótip kóreyin. Sen kúnime qayaqta ediń? Ya, ol ańsat emes. Yarım saattan beri siz qayaqta ediń? Qaysı degen, ya. Ana jerde bar ǵoy, ras, ana shans bolmay atır Amanǵa sekirip turiwge ne, ulıwma. O da. Mına jerde qara. Beri jaqta, beri jaqta úshinshisi ótetin gezde bar ǵoy, ekinshisinde sál ushıp kettim, teksturada bar, nege teksturanıń ústinde turıp otır. Bayqaǵan bolsańız. Qalay sekiredi, qalay sekiredi dep tur. Aw. Sen nege meni urıp? Просто sekirip, zatı ketip turasız. Jigar, men seni sóylesip waqtım joq, Jigar. Bular toqtap turıń. Urmay qoysa. Бля. Bárińiz toqtap turıń. Má. 24 minutta. Katat etti. Бля. Sekir arman. Bularǵa jaydı erine qoyıp beriwim kerek edi. Qara. Nerden turıp sekirseńiz boladı, Amerikan. Amerikan, Afgan, qara. Svet óshirgen, qulaq qılıp júrgen jiller. Dep sekire beresiz. Kórdińler me? Yaqqa qara, yaqqa qara, tómenge qara. Bola ǵoy, jay. Qara tómenge. Adamlar. Mınadan keyin hám ne boladı ǵoy, parkur boladı ǵoy, ya? Ya, sonday parkur basayıq ta, bir basqashalawın tawayıq. Bar, bar. Házir basayıq. Ana jay eneń degen qoyıp berdi. Qıyın mınaw. Ya, ya, mınanı emes, mınanı takas oynayıq, házir ótemiz mınadan. Júr, Alla, kórip qaytayıqshı. Ey, ey. Oy, бля, qashıp, qashıp, sekirip turmay atır ǵoy, ishine. Awa. Ya, mına jerde sekirmeydi ǵoy. Zor bolsın. Óziń ótip bermeseń bolmaydı eken senlerge. Sonday ma? Boldı, boldı. Házir. Ót, ót. Qashıraq pa? Qashıraq pa? Sekir. Urma, urma, urma. Ásten, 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 óshetten, ásten. Urma. Art, urma. Hesh kimdi urma. Óshiret penen, Aziz. Art, urma. Aziz. Boldı. Avgust. Qalay ótti? Press. Опа. Sekir. Ya, ásten bir adam sekirgenin kútip bar ǵoy, onday joq pa? Ket, ket. Давай, давай, sekir, sekir. Kim anaw? Bizlerdiń adamlarda joq. Давай, jáne kim moment sınap kórejaq. Давай. Mına kim anaw ura beredi? Internet pa? Internet pa? Quwıp kiyatır ǵoy. Internet pa, tekstura ma? E, mına kim ısırıp jibergen mına? Birdin kiyimindegi. Ekinshi sekir, ekinshi, ekinshi sekir bolmasa Armanǵa ótip ket, Armanǵa alsın. Ya bolmasa sekireyin men. Ekewińiz bir waqıtta sekirip. Boladı eken. Ya, boldı, sekir, davay. Sekir. Sekir, Aziz. Dep kelip turıp, ótkende qaytıp ótedim men, anańızdı ótemen men. Заебал etti mına semey. Davay, sekir. Ultra action. Ultra action. Adasıp kettim. Ne bar, ne bar. Sekir. Extra action game. Game edi, negizi, game. Что-то mende tekst bar, что? E, men sonda 15, 15 erkek bir neden óte almaysız, ay, aǵa. Stop, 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 stop. Anaw sekirip bolsın. Boldı, óte ber. Qap barayıq, sekirmeseńiz. Dur, sekirip bolsın anaw, sekirip bolsın. Tur. Boldı, sekir. Aziz, kir, sizlerge. Просто ритва ne qılıp atır, sizlerdi ótsin dep tur da. Ót, ót, ót dep ótti anaw, e? Davay. Qoyıp tur, ey. Sekirip bolsın anaw. Mına tórt. Tur, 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 tur. Sekirip bolsın anaw. Молодец. Ana ortasına ekinshisine abaylap ót. Nurdáwlet tústi. Men qayerden sekirem? Qayerden sekiripsiz? Anaǵa úyretse, Aziz, asıqpa. Mınaw sekirip bolsın, sekirip bolsın, sekirip bolsın. Domalaqta óte almayman. Marked a location. Davay, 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 dım jıǵılıp kettim mına jer. Qaq ortası bar emes, kittey ne shıǵıp tur ǵoy, soǵan sekireseń. Armanǵa ótkizip jiberedi ózi ishke. O, áne. Oy, бля, kittey. Domalaqtaǵı túsip ketti me, ya, ana bastı ketti. Oy, бля, ana. Da, da, túsip ketti, túsip ketti. Oybay. Sonsha háreket, sonsha miynet. Davay, davay, davay. Ya, ne qayın endi, братан? Sancho. Бля, bir teń qıldıń ǵoy. Neshisine? Birinshisi zorǵa ótken joq pa ediń? Qayerge jettiń? Bir teń qaldı deydi. Túsip qaldı. Ya, men hám ómirimdi sınap kóreyik qáne. Kim onı jańa aqsha ashıp birew. Jigar urma, jigar. Ustamaydı onı. Jigar qoy, urma, urma. Qoya qoysa, qoya qoysa, urmay qoysa. Oy, oy. Jigar urmay qoysa, jigar urmay qoysa. Ekewi qaladı. Tórt boldı. Заебал. Ne isteymen endi, degen, ne isteymen? Заебал. Ash. Ura berme. Ótip alıń, alttaǵılar ótip alıń. Birine 80 dollar. Ey, kórdiń be, aw? Aw, aw, aw. Birewler shay ústinde kórip atır. Mına úyge joq pa, aw? Бля. Ákep bilmeytin gandollar shette tursınshı. Vay, vay. Qosaman. Húrmet aytıw boladı ǵoy. Onshama? Olar aytıp sekirip biletin adamdaylar. Marked a location. Ol Messi zánetedi. Yaq, нормально ketti. Нормально ketti. Qara, mına jerde tom. Al, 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 ózi jolda turıp aldı da, jáne bizlerdi uradı. Ebay. Sıylar. Tam sekir. Tam sekir. Sekire almayman anaw, ana jerde turıptı, ana jerde turıptı, ana jerde turıptı anaw. Ótiń. Ótiń. Shaqpa, shaqpa, qalay, shaqpa, shaqpa. Al, óte almaysıńlar. Oy, bul jaman. Mınaw ne? Adam. 20 minut qaldı. Basqasın oynayıq pa? Ya, onday joq, á? Kettik, Aziz. Shıǵamız, shıǵamız, jege. Shıǵayıq, shıǵamız. Tez, tez, basın kerek. Shıǵayıq. Qırq minut ketti, kettik. Men shıqtım, jege. Basqasın oynayıq. Kettik, shıǵıń, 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 ket, ket, ket. Слишком kóbeyip ketti. E, Ritva shaqırsam sen jaqsı ma? Ol mende emes qo. Mende emes qo. Quwat. Tak. Aw. Endi qaysısı? Bilmeymen. Usı. Kór, kór. Ana, enek penen júretin bar ǵoy, ana, ótkende tek bir adam ótedi ǵoy. Sonı qoyayıq pa, ya? Farqı joq, qoy, qoy, qoy. Usı qaysısı? Adamlar kórinedi ǵoy, ya? Joq qoy. Sol deydi be, sende bar shıǵar, anday jaydıń ernegi menen júretin, ne? Anday qızıl zonası bar. Ya basqasın oynaymız ba? Qáne, basqısh. Mende, mende eken ǵoy. Bar. Ya, yaq, mende óship ketken da anaw, ne? Qálegen birewin qoya ber, qálegen birewin. Saz eteyik, segiz, в общем, adam kóp bolsa boldı, jańaǵıday park. Qıyınlıǵın tawıp alayıq ta. Allah, Allah. Ya, biraq ańsat ta mınaw, ne, neshe adamlıq eken, a? Jaǵılar joq. Qaysı? Ya, al. Mına qaysı edi? Ashıp, ashıp qoya ber, shaqıra ber, ashıp, ashıp. Mınaw. Chatqa taslay ber, Aziz. Mınaw biraq ańsat ta, azǵantay bir. 10 minut, 10 minut pa, sonday shıǵar. Rekord qanday eken, kórseshi, rekordın. Rekord 4 minut ǵoy. Rekord qayaq? 4 minut dey. Usınday birewin qoy, rekordı 10 minutta bolsın. Sóytip asha ber, любой. Нормально tawdım degende basa ber. Búgin zıyanı joq, qálegen ashıp tur. Házir bir kórip keteyin. Joq, chatqa taslay ber, aytıp ber. Ilajı shaqırsań, men de kiremen. 9 minut eken. Короче, jeke ID bir keledi házir. Kórip turǵanıńızday. Наблюдениеge otırmay maǵan. 614 42 65. Kettik pa? Parkur. Parkur ID. 614. 614 42 65. Ket, parkur basamız. Наблюдение jawap ber. Telegramǵa ulıwma taslamayman, ya. Davay, davay, tartıp al. Tartıp alǵanda, mına detaliydi basa salasızlar ǵoy. Ema, mınanı qarashı. 108, mınaw qıyın, ema. Бля. ID. Jańa báriniń mazasın alıp boldıń ǵoy. Tak, tak, jeke, basayıq qáne. Ya. Ne isleysiz? Quwıp qashıp, quwıp qashıp. Qız dese ólip ketesiz, jeke. 20 adam. Kettik pa? Kettik, jetedi. Mınaw. Аутсайдер, аутсайдер, красавчик. ID taslashı, ay, maǵan друг tasta, qabıllap qoyayın. O, друзья, друзья dep jiberip ketsin. Qay Telegram bar? Jańaǵı barıp ketken shıǵar. Друзья almaysıń, ókpeley bermeydi. Nege друзья taslaysıń? Arasında ishim pisip ketip, паблик basam, solay balalar menen parkur basam. Sol gezde birge oynaymız házir. Durıs pa? Búgin basqa shıqtı. Baǵanaǵı adam qaytadan tartpaǵan eken karta bar ǵoy. Qaytadan shıǵıp ketti ǵoy. Kim o? Dúsen be, Dúsenbek pe, qalay edi? Sonday birdeńe ǵoy. Sonday. E, bá, svet jaǵıń, e, jege, onday qoy. Ekinshi, jege. Jege, mına svet jaǵıp óshiretin zat, bara berme. E, ma, ana jerde óte almaysań báribir, jege. Ana jerde bir qızıq jer bar. Kóreyik qáne, 100-shi ma? 100-shi. Mınanı aytpaqshı, qoydıq ya negizi. Men be qarańǵı bolatqan, e? E, kókke barmaw kerek eken, jege. Áke. Kókke bar. Davay kóreyik. Kókti basıp qoyma, kókti. Emes, Oybay, tırs, tırs, tırs dep qaldı. A, grafikanı sanap. Shıǵıp qoydı ǵoy. Ózi. Qayerde, usı jerde me edi? Qıyını. Mına qıyın. Altı boladı. Ne, ne, mına tikke sekir, tikke sekiresiz eken men. Ne, toqtap qalsa, mına, mına tikke sekir. Biz bılay ótip keteyik. Kórdińler me? Kettik pe? Kúydireseń. Ewa. Oy, бля. Ne boldı, ótkende, oy, men mına jaqta ne qılıp qaldım ǵoy? Ishim pisip ketti ma? Ebay, qattı sekiredi eken ǵoy. Sonda qoyadı ǵoy, jańa qatpadım ba sizlerde? O, бля. Qaysınan oynadıq aw deymen, ya? Oynamadıq pa? Bilmeymen. Oy, oy. Oynap qoyayın. Oynaǵanbız, oynaǵan shıǵarmız. Oynaǵan shıǵarmız. 100 dep. Ne qoymadıq pa? Ásti otırıp ótip atırsıńlar, ótip ótip ketiń, boldı. Qayerde otırıp ótip atır? Otırıp alayın ba, otırıp alayın ba, ásti ketip. Ótip ketken, ótip ketken maǵan, sekirip jibermey. Mınanı qoydıq, ana, priz qoymadıq pa anaǵan, Aziz? Sen qoyıp keyin, ótkende 355 mıń qoymadıq pa? Aw, aw, aw. Jarıstı ǵoy. A, ne qıl deydi be, jańa, shite, shite deydi be? Awa. Usı emes pe, mınaw basqashasına ya. Mınaw ne ózime hám podarka qılıp tur. Úzi, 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 sorry, sorry, бля, братан, bilmey qaldım. Qaqıp kettim ǵoy, бля. Oy. Tek komanda menen sóylesip otırǵan joqpız negizi, ne? Analar. Mıyaqta. Chatta sóylesip otırǵan joqpız. Jigar. Ya, sonsha jaqtan kelip alıp, dóńgelep turmız. Toqta, aqshash. Ket. Aqshash, bitirlegen, a? Bilem, mına jer. Bunıń ananday qaytatın jeri jaqsı eken de, anada ólip ketip, ólip qala bersin. Bále, anaw. Kim birinshi bolıp ketip baratır? Neshe? Jigar. Neshe? Baǵana do konca ketip qalǵansań ǵoy, ya? Yoq, izimde birew ketip bardı, bir maymıl. Kim eken kór, kim eken kórse? Bir meniń aldımda, meniń aldımda. Sen aldıńda bar ma birew? Meniń aldımda eki adam ketip baratır. Oyınshı ma? Neden qalıp qoyǵan eken? Al, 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 qız al. Qosıq aytıp atırsań ǵoy. Al, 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 al. Ey, assalawma áleykum, ót anaqqa. Júrse, haywan deydi ǵoy birew. Ne bar? Tappaytın da joq. Haw, meniki, ey, бля, nege onday bolıp qaldı, ey? Basma, basma, basma. Sizlerdi kóre almadım da, men ótip baratqan, sosın qatırıp tasladım. Qatırıp tasladım, bola ma? Ya, 103, ya? Oy, блядь. 103, ne бля? Блядь. Jigar, tiship yubordiń, Jigar. Neshinshi orında ketip baratqanın aytıw kerek ta. Aziz, ne boldı, Aziz? Kim birinshi bolıp ketip baratqanın kórsetse bolsa ǵoy. Aziz, sen bizden jete jaqpız, ne qıyını bar ma, ne jerde? Ha? Qıyını bar ma? Ya, yaq, ja, bir, oybay, birew ısırıp jiberdi, jaqpay qaldı ol. Turıp qoyaman ana jerde. Mınaw ne eken da, anday qaytarılatın tez jerde joq eken da. Ana basqa barıp túsip ketseń. Aytıp beremen, qasımızda. Endi, biraq, qashan parkur boladı? Bolıp atır ǵoy mına, bratan. Что там, qızıq pa eken? Uy, uy, uy. Parkur degen qızıq ǵoy negizi. Abıy, mına qara. Oy, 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 sekire qoymadı, sekiretin basa qoymadı. Atań ne? Atań ne kiri? Basqa sóz bilmedi ekenseń. Qayaqtan kele beredi eken, onday sózler, e? Kórdiń be, sekirgen jerdi kórdiń be? Mına qara. Jóke. Ne, qasıma ótseń ǵoy, da? Ne, qasıma ótseń ǵoy. Ne, qashan kire alamız ba? Bratan, mına tawsılǵan gezde, ya tawsılsa ashılǵan gezde kiresizler. Qashan ketip. Óletańsız. Al. Ne deydi, ne deydi? Ne aldı? Qaytadan baslap kettik pa? Aziz, ekinshi ıdısqa mindiń ba? Ekinshi ıdısqa kóterip ketipseń ǵoy sen. Awa, бля, onday bolmaydı ǵoy endi. Kim meniń aldımda jatıp qalǵan? Ana bastan baslaladı endi. Sonıń biri jatqan da. Ya, ana nege kelgen gezde jatıp qaldı ǵoy, sekirgen gezimde, ne? Ana bastan baslap ketken bolsa bola ma? Ya, sen degen jılataman ǵoy házir men. Bilmey qaldı, ya. Joker, bol, bol, qaldıń, Joker. Extraction degen bottan alıp qoydım da. Qızıl qala, что там? Jetip keldiń ba? Ay, boy. Jetip keldim, ha? Keldim, jetip aldım. Qızıl qala. Qaldıń sen. Uka, nima boldı? Jıǵılıp tústiń ba? Men jıǵılıp qoyıwım kerek edi sol ushın. Sol ushın jıǵılıp qoyıwım kerek edi. Qayerde? Oy, brat, qamayman. E, Ixa, sen ba, bratan? Ixa? Sen ba? 10 ret shıǵıldım usı. Onı birinshi ret adam izine jetip aldım ǵoy men, e. Ixa, bratan, sen ba, Ixa? Al, birinshi bolıp shıǵıp kettim, al, ne qıl deysiń soǵan? Kim eken birinshi bolıp? Bля, mına jerde xat saqlap keteyik. Kim o? Bir jıǵılıp emeyin de, qaytadan bári ozıp ketetin bolıp aldım. Há, qıyın boldı-aw. Ishiń tarılıp atır, e? Oy, atam. Ya, bir qatsa kerek, bir astasa kerek, ortasha kirmese she. Jege, pinishke kirmey turayıq, boldı, yaqshı ma? Kirmey turayıq, kirmey turayıq. Oy, dım onday dárejede ketip qalmaǵan shıǵarsız. Kirmey turayıq emes. Keldim men. Ekinshi etajda jańa mindińler ǵoy. Bile, óle qoymaytın adam tez-tez. Ya, ana pinish emes eken ǵoy, pinishti oylap qaldım ǵoy. Joqarıda etaj degen. Há, bir degen eken ǵoy. Haw, ólmey qaldı ǵoy bizge, bile, ay báse. Ya, bile, Wi-Fi eken ǵoy, aytıp. Ne oylap qaldı eken? Sonday internet. Endi ótip qoyaman. Joker, ótip kettiń be? Haywan ekenseń. Сразу etip baramın, сразу. Bir xabardan óte almaǵan jerden dep oylanıp ótkenlerimnen. Oy, ákem. Mına jerde basam da. Tım-tırısıp qaldı ǵoy, hesh kim sóylемey qaldı. Nege óte almay atırsań? Ush. Men hámmeden birinshi bolıp barayaqman. Ishte adam sóytip aytqan eken. Usı órde turmay júr. Ay, assalawma áleykum. Oy, atań. Aziz degennen ozıp ketpesek, Aziz degen bala bot negizi. Jete almay atırmız. Oybay! Eń sońǵı sarıp edi ǵoy ana. Mına jerde bir xuynyashkası bar eken, qıyında. Asıqpay ótip qoyayın. Joqarılar. O, meniń aldıma birew keldi. Joqarılar. Jiger. Joqarılarına qaramay. Kim o, qızıl xalat emes pe? Qızıl xalatqa eki shıǵar. Ne, anaw qızıl kiyimdegi. Mına qasıma ótip ketedi jańa. Eki alma qarashı. Ay, бля. Qáne kóreyik, mına kim eken, e? Jazıwı da kórinbeydi joqarında. Yaqa, jaqsı oynaydı mınday oyınlardı, ne? Bot edi. Ay, ana jerde jaqınlaw kerek eken ǵoy, ema. Oy, блядь. Mına 103 pa? 103 ta? Atay, oylanıp ótip atırsań ǵoy hár jerlerden. Ya, bir-eki ret túsip kettiń be deymen. Ya, biraq baǵanaǵıdan arzaq emes pe? Mına taǵı da qatıp qaldı ma? Baǵana keshe. A, keshegi degen maǵan baǵana. Oy, Joker, taǵı da keldiń be? Keshegiden artıq. Ey, Joker degen keshegi bratan ǵoy, aytpaqshı. Men jańa ne qıldım ǵoy, ema? Jańa esime tústi, бля. Чё там? Qalay eken? Mınadı ayırıp atqan shıǵar. Qasımda joq. E, boladı, нормально. Nervten nerv qalǵan joq. Бля, sen tanımay qaldıń ǵoy. Joker, Joker dep ana kishkentay bolsa edi. Молодец, kúni menen qasımda júripti. Erteń jurday boldı, jurday. Keshe Mexreden oynadıq ǵoy bir kúnde. Ol barma ǵoy. Walla, keshe kelgen. Barma ǵoy. Taǵı oynadıq ǵoy. Awa. Awa, úshewimiz oynadıq ǵoy. Tayıp ketemen, mine, сука. Mınaw ne zat sonda, ya? Ushında turıw kerek pa? Ana birden. Tayıp ketip atır ǵoy. Ya, hesh zattıń ushında turmaydı ǵoy. Tayıp ketip atır ǵoy. A, qaptalına basıw kerek eken. Qaptalına uslaw kerek pa? Ya, birinshisiniń tóbesine min, birinshisiniń tóbesine. Nege sen qaptalına uslarsań? Ya, turmań da ózi. Joq. Ekinshisi qaptalına uslamasań, ne qoya, jetpeydi. Bir shorshıp kettim men, aldımda adam bar shıǵar dep. Tómendegi adamlar eken ǵoy. Naǵıp júr dep qoyaman. Tutalmay qaldım. Ema, basıp úlgergen de aytqanda. Qorqıp qaldı ǵoy. Neshinshi jigit onnan boldı. Ey, mınanday zat kútti-kútti ne bar eken al, ne? Keshe usınıs bar emes, atap óte almaǵan. Ay, блядь! Sonda da maydası bar eken. Bratan, sen botsań, bratan. Bastan keteseń ba, короче? Aha, jılaysıń, jılaysıń. Sol jerge barǵanda shıǵıp keteyinshi. Eka, bratan, botsań sen, Eka. Ay, бля, 8 metr. Botsań, bratan. Mınadan, бля, tayıp ketip atır. Degенniń ózinde. Eka, bot. Бля, mına jerde men, mına jerde men qalatın sıyaqtıman. Uslap qaldım mına jerge. Ót bılay, alo. Eki etajǵa bir bólmege berme. Mına jerge jeti metr óldim. Watch out! Eka, bratan, sen botsań, bratan. Ne? Azalǵım kele me olardı? O! Ay, бля. Звонок. Jatpasa óldi. Haywan ekenseń, bratan. Ya, mına ekewi jatıp alǵan emes. Ne kúleseń be? Joqarı jaqlar qıyın bolıp bara beredi eken, áste-áste. Qıyın ba, Aziz? Kóp aǵash bolmaǵan. Tuwna, mıshıǵan bir meshek berdi usı. Qaldıń, bratan, sen botsań. Házir ele óte almay júrsiń, brat. Brat, ele óte almay júrsiń ba? Oy, sekirmey-aq qoyıń kerek eken. Basalmay qaldım anam. Oy. Ne bersem, ne? Ne bersem sen? Taptım ǵoy men ózi. E, бля, anadan qashıńsa. Заебал. Заебал degen adam. Ha, kimse toqtamadı. Ótip kettim be, úsh? Álbette, toqta. Aw, qoya qoyıń sizler, ey, shıq bılay, заебал. O, бля, ótken gezde Wi-Fi islemegen haywan eken ǵoy. Islemey qaldı, бля, связь. Óttim ba, бля. Бля. Túsedi ma? Ótken eken ǵoy. Ayzdıń ózine juta beredi. Bolmaydı ma? Ót, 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 ót. Voy, voy. Ne jerde tam? Aldı adam kóredi ǵoy, á? Ayz, aldıńda adam bar ma? Qashıp tur, bratan, kitte qashıp tur. Sash. Bar eken, sol. Maǵan qashıp tur ma? Qalpaqshan, sen ba? Neden? Oy. Neshe basılmay ketedi. Eki ret basılıp ketedi ǵoy. E, toqta, sen botsań ǵoy. Бля. O. What? 12-si, neshesi? Aziz, jettiń ba ne? Aziz? Qoyǵan ekenseń. Má, sen qutajaqsań ǵoy, Aziz. Bizge qızıqqanbay qaldı ǵoy. Aziz, aywan ekenseń, Aziz. Aziz. Ayaǵıń sıqqan ene. Wey. Jaqsı kiyatır birew menen jarısıp. Ay, aywan ekenseń, Aziz. Basıp ketti, kórmey tur. Kettiń be? Bizde bir korrekciya bar edi. Basqısına jetpey qaldı, ay. Hesh qala ólmeyseń ba? Aywan. Ебай. Бля, shawa qoymay telefon sóylesip otırman ǵoy. Men qulaqtı awırtıp jiberdi ǵoy, kim sóylep atır? Mına jańa birew zvondap qoyadı ǵoy maǵan. Qasıma birew túsip alǵan ǵoy, ózine kim mına qasındaǵı? Ále. Málim. Ále, keyin, o, ótip ketti me sonda? E, ótpegen, ále, ále. Esine kim eken? Бля. deseń. Kim eken ol? Hop. Awa, video. Dawıs shıqpay qaldı ma, что-то. Mına sekirgenlerime dawıs shıqpay qaldı. Hop, ya. Sen ótip tura ber. Ya. Aziz. Ekensiń. Ya, mına basqa bir ótip ketti ǵoy, ya? Banu bot utıp ketti ma ne, yoq? Aziz? Yoq. Banu bot utıp ketti ma? Oy, bala, endi ne qıldı, ey? Basa ózi bolıp ketti mınaw. Utıp ketken ǵoy, Aziz, aldınǵı adamnan betseń. E, aw, bar edi, tap jaǵı qasıma keldi, jaǵı telefon zvondap qoyadı maǵan. Ótip ketipti ǵoy. Qız bala utıp ketti, al. Al endi. Bile, aytam dep otır edim jańa. Baspay tur dep aytam dep otır edim, maǵan zvondap qoyadı. E, tıńlamaydı ǵoy. Bilmeymen onı. Ne ma, qız bala utıp ketti ma? Bir artımda kiyatır edi sol jaǵı. Mine, basıp jibere qoyıwım kerek eken ózi. Jatsa shıqpaydı endi mınaw, á? Jolda jatıp aldı ǵoy bir bazılar. Ne isteyik endi? Чё там? E, assalawma áleykum, bratım. Ne gáp, ne gáp? Assalawma áleykum. Kematlı ákem demediń be? Óziń sóyley ber. Suw atıp atır ǵoy, esitip atqan joqsań ba? Awa. Чё там, top 1 ma? Ele barmay-aq match. Tórt match endi tawsılǵan waqıt boldı ǵoy. Úsh karta qatara. Boldı ǵoy. Úsh karta top 1 qatara. Бля, taǵı da ma? Top, tórtinshi oyın bar ǵoy. Tórtinshi oyın ruin sheshesi. Kimnen? Piydes kulaklap júrdik sheshesi. Yaq, ózlerimiz ǵoy. Sonda da 11 kill islep ketippiz ǵoy, shesheń túsigi. Tórtinshi matchta ma? Awa. В общем, top 1 ǵoy, смело, ya. Invayt bar ǵoy. Awa. Bar, bar. Смело. Awa, arqayın qıla beriń, ol jerde óytip sizler kik etip jibere almaydı hesh kim. Ya, qızlarǵa bári sóylep atır da. Bizler qızlarǵa jazıp atır, jalap deydi, palap deydi. Ya, sóyley bersin. Tórtinshi karta bar ǵoy. Ózleri, sizler, sizler ǵoy, sizler. E, Ritba, aytayın. Kóre almaydı da, просто. Tórtinshi karta ma? Tórtinshi karta. Al. Bizler úshinshi kartadan baslap oynap atırmız ǵoy, нормально. Hesh kim jazbadı da. Tórtinshi kartadan endi bizler pitesten joqarı bolıp ketkennen keyin olar bizlerge emes, qızlarǵa sóylep basladı da. Sol da, ózi qıyar kórindi ma? Qıyar, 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 Qaraqalpaqstan. Awa. Ózi solay, qızlardıń da qatnasqan. Sóytip birew birinshi basında Qaraqalpaqstan сила, молодец dep atır edi, biraq. Shvardı basıń eken, basıń dep edi. Keyin shvardı eken dedi ǵoy. Izbe-iz gulak qıldıq ǵoy, biraq ana Pekadoda neshe adam bar, sonıń bárin gulak qılıp shıqtıq ǵoy biz birinde. Anaw mınaw dep atsa aytıp jiberersiń da óziń. Ya, awa. Qızlarǵa sóylegen dep. Awa, ózimizdiń bala ǵoy. Ájel! Ájel! Jatam. Jago, qandaysań? Jatam, qalaysızlar, amansızlar ma? Óziń qalay, dostım? Zor ma? Jaman dedi ǵoy. Sen ne qılıp júrseń, Ájel? Ja? Pekadoda ne qılıp júrsiz? Mınalar da bar ma? Explorer bar ma? Ya, qızlar menen oynap júr. Ya, Ájel ne qılıp júr deymen da. Ya, qızlar menen oynadıń ba? Kirip ber dep edi ǵoy. Avenune, Avenune, Avenune. Ekinshi kartadan keyin. Кидать etip ketti. Avenune кидать etip ketti ma? E, qızlar ne boldı? Qızlar, sizler ne qıldıńlar? Ishindegi adamlar. Neshe top? Antonlar jawıp ketti bizlerdi. Jaqsı ǵoy, tek ózińizler. Bilmey qaldıq ǵoy bizler. Bilmey qaldıq sizler eken. Qoysh, qoysh. Bilmey qaldıq. Ájel nok berip push etip tasladıńız ba? Endi aytadı ǵoy. Áje, granata aydalaǵa laqtırıp bar ǵoy, óziń barıp sol granatań ústine jatıp alǵansań. Al, birew tesikten kirgizdi. Yaq, negizinde ne? Bekon, Bekon, mınanday ǵoy negizinde. Bekon, qara, qara, qara. Qızlar iltimas etkennen keyin kirgen da, tez-tez shıqqısı kelgen ǵoy. Sonnan keyin granataǵa barǵan da ol. Granata qushaqlap alǵan ba? Sóytip bizde qushaqlap aldı ǵoy Jakon. Ya, prosto basqa birew nok bolıw kerek edi da biziń orınǵa. Bolmasa tórtke bir kelgenińizde kútip alıp jawıp taslaytın edim. Oy. Mına qaqtan shıǵarıp jibereyinshi. Lider men eken ǵoy, shıǵarıp jibereyinshi. Davay. Eki tastı qoyıp al sen, ege barıp. E, ne boldı sonıń menen? Rezultat taslamaǵan ǵoy. Ya, házir gruppańızǵa tasladı ma? Eki skvad hám jawılmay qaldı ǵoy. Gruppańızǵa ne qıldı ma? Eki skvad hám jawılmay qaldı bizde. Nurtastıń kóti awır eken, á. Tórt oynap qalay beremen, Nurtas. Ya, birinshi oyın ólgen joq. Birinshi oyın ólgen joq. E, solay ma? Awa. Bóle. Smelo ne jazıptı ǵoy, ya? Ya, gruppa, endi gruppa. Kádimgidey easy, easy, easy. Mına 1,2 ma? Tochno? Ne, 1,4 dep oylap turman. 1,2. Yaq, ballar jaqsı oynaydı ishindegi, prosto bizler oyınımız ashılıp ketti da. Mensinbey qaldıq. Tablik bolıp ketti ma, ya? Rizvan frag bolıp ketti ma? Haw. Frag. Qara qaytadı. Sóytip easy top ayta alǵanıńızdı eske alasızlar ma? Az, easy, az. Easy. Baǵana úsh karta alıp tasladıq. Sonı sıyladım. Ya, házil ǵoy, bári qoy. Chotkiy oyın boldı. Erteńnen basıp taslayıq endi finalda. Finalda degen jostko oynaw kerek. 400 mıń alayıq, sóytip qızlar menen 8-martta otırayıq bárimiz, ballardı jıynap, qaqır bolıp. Qaqır bolıp pa? Awa, Nurtasam keledi. Ya, sóytip, erteńge de basqa kúnlerge ala ber, sóytip, sóytip aqshanı jıynap alayıq, kafege bárimiz 0,0 tiyinnen baratın bolıp, proezd tólep ne tek. 3 million bolsa boldı ǵoy. Men jańa ólip berdim ǵoy sizlerge. Men de barsam bola ma? Ay, endi baslaydı, endi baslaydı. Ólip berdim. KP, KP, KP kerek emes. Sırttan klanlar kerek emes. Ya, olar balası jıynap atır. Sizlerge kapitan bolıp barayın ba ya oǵan? Bekon, e, Bekon. Aw. KP kerek emes emes. Kerek olar. Aqırında qaytatın gezde 10 minut waqıt qaladı ǵoy. Stolda qaladı zatlar. Sol gezde shaqıramız ǵoy KPnı. Awa, awa, qızlar, qızlar qaytap bappa. Охуеешь, блядь. Sol jıynasıw kerek qızlarǵa, saboy alıp ketiw kerek. Ya, sizde parkur bolıp atır, Ayz qayda? Ayz qayda? Ayz. Jaqo dosım, oyın ǵo. E, bilemen ǵo. Xatır. Aziz joq ǵo. Aziz bar áne. Aytır, kewliń, áje, kewlińe ala berme. Az ayttıq ǵoy. Ne sóytip uyıqlaymız? Nima, Anton? Ya, ya, baspa. E, sizler neshinshi orın aldılar, qızlar? Ayttıq, qızlar, qızlar oyın. Kórmep. Yaq. Negizi qızlarǵa úshinshi karta bar ǵoy, bizlerden birew kiriw kerek edi da. Toǵızınshı orında tur, нормально, toǵızınshı orında tur. Úshinshi, tórtinshi karta oynaytın gezde ne? Bir márte men крысовать etip bay júrdim ǵoy. Kótinde bir. Bir kill alǵansızlar ma? Tórt matchta. 300 metrden pulemyotpen qoyıp taslaǵannan keyin boldı ǵoy mınaw qız turnirde ne. Ebe deyseń ǵoy. Qashıp baratır, aldı-artına qaramay ne qız, aydalada ne. Oylanbay ma atadı dep ne. Sonda botpız ba ne bizde, зажим uslay almaytın qız. Aytpa. Úsh nog, úsh, eki nogı bar. Bir teammate ashıp turıptı. Ózlerindey kóre beredi. Kettik, kettik. Aziz tawıp alayıq. Parkurda sóylesemiz. Parkur oynaysızlar ma? Parkur oynaysızlar ma? Parkur. Parkur uqsap sizler. Parkur emes. Ne joq? Sen frag jemeymen ba? Yaǵnıy. Atsat, atsat jibey. Kirsem, ózi para. Frag bolmasa, frag baǵana 12de ashatın edim, ózi bir talay waqıttan beri parkur oynap. Kirsem ketip qaldım men. Bilmeymen, anam men zona kete berdi. Etse, etse, etse. Mına. Jańaǵıday. Onda dem alayıq, onda jatıp. Boldı, boldı. Dem alsaq, dem alayıq. Aziz, tayın ba? Keyingi parkur. Xosh, usı jańa qashqan ne qıldı, iyesin ne qıldı? Создательdiń profiline kirip. Arab eken ǵoy, á? Taǵı da qaysıları bar eken? Men tawıp alıp, dawam jibereyik. Kim bar? Izin bereyik, izin. Bekon. Erteń ba endi? Rid ba, erteń ba 11de? Ya, 8 eksinen tawamız. Onda ne, búyteyik she, Bekon, qara. 8de sen bossıń ba? Awa. Eger 8de bos bolsań, ekewimiz ne, qızlardı alayıq qasımızǵa. Ásten úyreteyik. 8de, 8de qızlar menen oynayıq, sóytip 4te ózlerimiz solo oynayıq. Pablik oynap úyrete bersek boladı qızlarǵa. Bunday tártip emes. 4te dep, 11de degen. 589 dedi. Bizler mallar уже 70% bir-birine úyrenisti ǵoy, ritma. Qalǵan 30% kútte qalıp tur da endi. Vladik shortta, Vladik, ya? Mine, ol qoyıp ketti ǵoy pablikti. Qoyıp ketti. Maǵan berdi ǵoy akkauntın. Report, report, report. Ya, mına eki de eki. Altı, eki. Eki aytım, boy. O, Mehri. Aziz, Aziz. Taptım ǵoy. Beri shıǵıp ket, Mehri, beri shıǵıp ket, bir zat aytam. 185, 520. 185, 520. Boladı, 185, 520. 185, 520 degen. Sonı ash. Давайте. Sonı kór. Давай, давай, nege? Jaqsı, erteńge deyin alıp qoyamız, qarasa. Давай. 185, 520. Ha, boptı bolmasam. Boptı, Ájet, xabarlasam saǵan da. Aha. Boldı, boldı. Men shıqtım, boptı. Ey, sharshap qaldıń ba? Oynap. Ha, uyıqlamasam bolmaydı. Otır, otır, tayarlanıp. Qalay eken, qalay eken? Men sekiriwim múmkin. Otır. Şu biraz jerde barsam. Boladı. Nerv ketip qaldı ma? Tórt matchtan kirdińler ma? Tek anday нормальный крыса bolıw kerek eken. Da, ózim kispeymen onı men. Крысалıq jaraspaydı eken bizlerge. Áste, áste, ne qıla beresizler? Ne qıl? Крыса. Bas, basıp oynay beriń. Bas, bas. Крыса bolıp kespiń. Sen otırasań ba tańǵa deyin? Bilmeymen, endi kóremiz házir. Taǵı da parkur bar házir. Yaqshı, uyqım kelmese kiremen. Boptı, boptı. Boptı. Kettik, jege. Ashıp atırıptı. Aziz degen, Aziz degen jigit. Kettik, taǵı da parkur basamız. Keliń. Jawda. 640, 752. Jańaǵı taslaǵan qolımdı kóriń. Kórem, bratan, keyingisinde. Jazıp qoyaman, ya. ID, mınawsın ne qılayıq? Rekord 5,5 minut eken. Значит, qutılǵanda 10 minut ketedi bizge oynawǵa. 640, 752. Banu sıyla bolıp tur ǵoy, ya? Qız bala bolıp ketken ǵoy, ema, nege? Ózińizshe 15, 16 adam kirsek, 15 bala, anaw, mınaw dep atır edi. Indemey júrip-aq jumısın bitirip taslaǵan ǵoy, Banu degen. Ayırıp júrgen ǵoy, ayırıp. Kettik, jańa, kim kimmen oynayman dep atırlar. Layk basıń, jeke, layk обязательно kerek. Ekrannıń ústin basıp tursańızlar, layk basıwǵa boladı. Ózi segiz komanda eken, ema, 32 oyınshı. 20 adam kirse jetedi. 640, 752, baslasayız, bratan. Bratan, baslasayız. Хорош. Ket, ket, jeke. 640, 752, parol 1. Ózimizdiń balalar qayda? Kirińler. Prince, qabıl almayman, Prince. Kettik, kettik, mende emes mınaw. Kirip degen. Layk basa almay qalar, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasız. Degen. Kanalı. Kettik, men nervimdi tura almay atır. Basqa jerge, jeke. Sekretim menen jostko bolsa boldı, mına jerge bar ǵoy. A, men oynadım ǵoy. Ay, men sekret joq. Bes adam menen oynaw. Бля, tıǵılıp óldim, tıǵılıp. Baslandı. Meniń shırım baslandı. Aldımızda 40 adam júr ǵoy, e. Ay, wala, prayma sekirip kettim. Qash, qash. Qurlay, sen qanday kiyim kiyip alǵanman? A, bizler erteden keyin. Qurlay ne? Bizden, Qurlay joq ǵoy. Bizden urlaǵan Qurlay qasında jatırıptı ǵoy. E, qasında ma Qurlay? Óldi ush. Awa. Блять, júr meni. Sharshap, sharshap Qurlay. Házir kiredi ǵoy, házir oyataman ǵoy bári. Uyıqlamaydı. Qáte qıldı negizi, ya, Qurlay. Ekstra! Aw. Juwırsayshı. Qattı qáte zat ol. Блин, блин, блин. Mınaw ne tez qıymıldap ketip atır ǵoy, jáne ne? Oybay, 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 mına qara. Tamashaq astın sekirip turǵan zat qattı sekirip jiberdi ǵoy. Kótine jabısıp júrgen kim o? Bilmeymen. Kim o birinshi orında baratqan? Men ba ne? Aytıp jiberińizshi, ananday tez-tez sekirip jiberip atır, nege? Tez-tez júrip atır. Qoysh, bárin, bálen, bárin bileseń. Yaq, yaq, nastroykasın ele durıslamadım, sol. Sen ǵana kórineski nastroykada qalıp ketken ǵoy. Mına kim anaw? Qattı ótip ketkisi keledi. Ay, ótip keteseń sen, á? Aldın jasıl svetti kórmeytin, házir kók svetti kórmeytin bolǵan. Qoyshı. Baǵana ne qılıp otır edim men, peshke ne? Aldında bir ne bar edi ǵoy, basıp berdim. Ё-моё, ózi bilmey qalıp bir sekirip tursań zorǵa. Oybay. Бля, bolmaydı. Way, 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 ana emes, mınday zat eken. Mınanı men aldın oynaǵandayman ǵoy. Qoyshı, bárin oynay beredi. Eplegen eshek ne deydi? Bárin oynay beredi. He? Parkurdıń bárin oynap kórdik biz bizde. Wow. Ya, svet joq bolıp ketti ma? Qoy, qorqıtpa men aqırına kelgen kezde. Oy, bu anası. Finishke kirmey tur. Ya, qayaqtaǵı finish? Ózi rekord 5 minut. 10 minut tuta almaydı ǵoy, anıq. Onı tek jaratqan da ózleri tek ne qılıp qoyadı ǵoy deymen negizinde. Mehri, sen be anaw? Sen dawısıń kele beredi. Qaysı? Qara skin sen emes pa? Ana ketip baratırsań ba, qara? Men atımdaman ǵoy. E, sen minus ekenseń ǵoy, bir ana minus mod dep oylap qala beredi eken. Boldı, boldı. Anaw, siz qara skin kiyim kiyip júresiz ǵoy siz? Sonday bir ótip ketti ǵoy qasıma. Baǵana oylanıp qoyıptı. Yaq, yaq. Ol просто ana komanda berip bergennen keyin oynap. A! Ya. Hay. Ne qıldı, uttıńlar ma? Dúmme demey de utıp ketetinler bar eken da aramızda, ya. Birinshisi, ekinshisi, úshinshisinde ma, ekinshisinde ma, tórtinshi orındı aldım ǵoy. Krasava eteyik. Ózbeklerdiń bári krasa eken, azın. Awa, anandı. Ya, baǵanaǵı maǵan ana bir ózbek bar ǵoy. Qattı kirejan. Бля, наушник заряд óldi. Сука. Ana, kim edi ana atı? Ótkir, Ótkir degen, Ótkir degen bar ǵoy. Ha? Ańsat ǵoy, biraq óte almay atırman da, ańsat bolǵan menen. Oy, bileyim, tayıp. Ótkir degen ózbek bar eken. Qattı jáne kulak urıp atır ǵoy. Biraq bir saat. Áke, qoyayın dep atırman. Что-то ses bolıp ketti ma? Tu, naushnikler ólgen házir. Ox, бля, ana jerde eken. Бля, mına jerde tap túnde kórgendeymen ǵoy. Tap usı jerge barıp kórdim. Kire ber, aqırı mende 90 gigabayt beredi. Sen ba meni uratın, sen ba, haywanat? Óe. Endi. Haywan ekenseń sen. Haywan ekenseń. Óe, anaw qarası keledi. Смело oylanbay ótip ketti ǵoy. Wa. Dawıs kete ma? Общий chat, qasımızda bolsań esitiledi. Meniń dawısım esitilip tur ma házir? Sen ayt, ayt, sen ba? Awa, nege esitilmeydi? Sen komandasıń ǵoy. Бля, tayıp ketti jáne. Qızıq soraw beredi ekenseń, ya, dedi. Бля, ne dáreje qıyın. Bermey qaldı. Ay, mınadan qalay óttińiz? Bilmey qaldı ǵoy mınaw. Ha? Блин, óte almay atırman. Ne boldı mınaw? Ne boldı? Jaqsı bolmay. Qaraqalpaq degen taǵı da bir komanda bolıp qalıptı, ya? Qaraqalpaqstan. Bratan, men Qaraqalpaqstanǵa barıp qoydım, bratan. Qońırat, Nókis degen jerlerdi bilemen, bratan. Almatı, kete berdiń, ya? Quwıp boldım. Way, way. Dinamit. Way. Edi, ulıwma óte almay. Óshirshi mikrofon, qosıq esitip atqan. Oy, eń aqırǵı eken, á? Eń aqırǵı. Bul adam jılap atqan shıǵar. Haywan ekenseń sen, Aziz. Qaytadan ashılsa, Erangelge. Erangelge? Qatıp tur, adam. Mine, ana, záńgi. Záńgi dep jatqan ǵoy. Negizi, úndemey parkurge tayarlanatın shıǵarsań deymen, á? Awa, bildim. Bunı nereально ǵoy, kit qıla berse, awa. Mınaw Korliniń qurılısı ma? Oy, sheshe, biz. Mınaw Korliniń qurılısı ma? Qaysı? Birew qurılıp atır ǵoy. Ne qılıp atır ǵoy deydi. Qurıldap atır ǵoy deydi. Birew qurıldap atır ǵoy, qurıldap. Qoy. Xalli uyıqlap atırǵan joq, uyqılay almay atır ol. Ey, ketti. Deydi ba? Qurıldap atpa deydi. Beri turasın a? Ya, qurıldaǵan bolsın. Qarasam, seniń mikrofon qoyılıp atır. Atı kishkene beriwim kerek shıǵar, ya, men adam, men adam, qanday qaldım shıǵar. Kishkene taqır joq ǵoy. Aytshı, házir zakaz etip bersin. Ayt, Lala, ayt. Ha? Ne ayta almaysız? Ále kóp terleydi, oke? Oke. Oy. O, ana qayda? Oybay, oybay. Tezirek barıńshı, ya. Yaqpa потом. Oho, oynap, oynap, qaysı kúnlerde úyrene berem. Ma. Sizde waqıtta degen. Oy, dártim aytıp atırsań jaqtan. Uy, mına uslay qoymay taydırıp jiberetin birew bar eken de. Sizden bir-eki shıǵıp atır, biraq. Taǵı da usınday basa beriw kerek. Óziń bilgeniń parkur basıp, mına reke shıǵadı. Ne qılıp jatsań, tursa, ey, tursa, ne qılıp jatsań? Boldı. Haywan ekenseń ǵoy, bratan. Qash bılay. E, bay, mına jerde maǵan pushka berdi ǵoy, ya. Ay, ay. Pushka berdi ǵoy maǵan. Jep beriw kerek. Neshinshisinde, kim? Jep beriw kerek edi. Ya, bratan, qasha qoysa, iltimas. Qudayǵa saldım, короче, bratan. Oq, oq barıp atır ma? Ne, ne oq, qanǵa tústi? Pushka oq barıp atır ma? Ózimizdiń pushkamiz shıǵıp atır. Pushka shárt emes, al bizge. Qoy, bol. Бля. Ay, qatıp qaldı. Qatıp qaldı ǵoy. Sonday shıǵar, aytıp turman, ólmey qaldım. Men keldim finishke. Jaqsı. Qaydaǵı finish? Ketshi, sol kirip ketshi. Ketip turmız. Bay-bay. Qáne, qızım, házir. Ótsh, ótsh. Mına, mına, dawıs esitip turmın ózi. Блядь. Qalay ótemiz? Qalay ótemiz? Sakırıp-sakırıp ótesiz, bratan. Baxıt pa? Turmısqa shıǵıp Sekir. Turmısqa shıǵıp kettim men. Uslap qalsayshı. Seni uslap qalmayman ba? Qatıradı ekensiń. Uslap qayt deydi ǵoy. Ómir ushın gúres deydi, bratan. Ne qıldıń, ne? Keliń, keliń, keliń. Ana, Erengel ne isteydi ǵoy? Menen bir jerge, bunda bir jerge qulamadıń ba, qalay? Erengel ne isteydi? Men be? Ya, jańa. O, bagi bar eken ana jerde. Finishtesiń ba ne, ya? Oǵa. I need a weapon. Qash! Aqshası qıynadım-aw. Men de ótkerip óttim. Barıp atırman aw. Pań ataǵan dawıslar endi shıǵıp atır. Endi esitildi ǵoy. Sirá, artıńa qarap júr. Qaramayman, raxmet. Áwmin. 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 Men hám saǵan usap emulyatorshikpen. Qıyın emes ne. Emulyator qalay? Nastroy ekran neń qalay? Kórdik, kórdik. Dep sekireseń, ey. Velosiped alsań, velosiped. Vash. O. Давай, давай. Вот. Qayaqtan bir tesikten qarasań túsip tur ǵoy. Adamdı óltire alaman ba eken men, atıp kóreyinshi bir. Ya, kelgen adamdı atıp kóreyinshi. Ekstra? Ha, давай, давай. Ha, kiyatqan adamǵa pushka atıp kóreyinshi men. Ha, onda emulyator jıqılsa qaldıń usı jerde. Assalawma aleykum. Mına internet bolıp qaldı ma? Ólmey qaldım ba? Internet pa? Yoq, bolmaǵan ǵoy. Osh, tekstur ashpaǵan eken ǵoy, ema. Birewdiń nesi, máyek boldı. Birewdiń nesi bar edi ma? Bilmeymen ǵoy, sen ba? Aw. Shay kiyatqan bolıp qıynap atırman men házir. Qolayǵa saldıń, qarashka, qashan oǵan? Ne oldı? Kúmik ketip atır, óte almay atırman. Hámmesi qoydım. Siz. Sen oynaǵan ne emes, Kenguru Buxob emes. Ya, ay, oy, túsip kettik ana. Ay, ólip kettim. Yalla. Sozılmay ma? Ya. Ha? Emes. Бля. Bul óte alamız ba? Bitirshi, áke. Head toward this point. Mayek tuwdı. Men tuwmayın deydi. Men tuwmaydım, tuwmaydım der. E? Bunda nege bolıp qaldı? Qoraz ǵoy, ol qoraz tuwmaydı. Qorazda máyek tuwadı, aw. Haywan eken. Qatıp qaldı, e? Haywan eken. Qatıp qaldı, baspay. Qatıp qaldı, qatıp qaldı. Sonday ma? Бля. Давай. Al, jılaytın shıǵar endi, ya. Ya, men qasında júrip, qanday. Qayda? Qayerde? Ótip ketti ma, toqta. Baspay tur, baspay tur. Kirmey tur, kirmey tur, kirmey tur, kirmey tur, kirmey tur. Kirmey tur, kirmey tur. Watch out! Pushka aldı, pushkanı. Mıltıq aldı. Men biyhúlep atasız ba? Ya, ólme, ólme, ólmeyseń ǵoy, boldı. Bular. Sen de qoy. Ha? Aziz, Aziz. Ay, tap. Ne oldı, kim Ridvan abi, ne? Nárse etip atır ma? Kelip atqan joq ma? Soqqan kelgen joq. Komanda onda nárse etpeytin bolıp tur ǵoy. Oybay! Bilmey qaldım, bilmey qaldım. Бля, kiberden adam. Adam kiberden qol. Aman emes júrip atsań ǵoy, ya? 406 joq pa? Dawısıń uzaqtan kelip atır. Ha? Dawısıń uzaqtan kelip atır. Qanlıkólden ba? Sen kimsiz? Ashayın ba, ashayın ba? Aziz ba? Esitilip tur ǵoy. Uzaqtan kelip atır, men esitpey atırman. Oy, oy, oy. Áne de qaptalda ólmew kerek pa? O, dım tikke ma ya, anada qalay ótip? Ketti ǵoy, jaslar. Ya, anadan qalay ótip kettiń, ya? Otırsın, ya, kesiń bári, kesiń. Bári. Al, al, al. Ha? O, tikke júr, tikke, oy, бля. Ana, biz jaǵın ketpey qaldıq, e? Júr. Давай, давай. Сразу ashshı, Aziz. Óziń asha qoyshı, qálegen. Брат, Aziz shaqırıp atır, ashma. Barman ǵoy dep endi. Aziz qıdır ǵoy, Aziz aytıp kelgen joq ǵoy. Taǵı ma? Tik qılıp jiberim házir. Ya shıqpaydı ǵoy. Men ruxsatım menen shıǵasıńlar ǵoy. Shıǵarayın ba bárińizdi? Yaq, otıra bereyik. Endigi sezonda ózbek tili shıǵadı dey me? 300 metrden arı. O, 14 minut eken rezultat. Ema, красавчик. 35 qalay jetip qaldı. Ket, ket. Mına qarań, jeke, chushpa anday jazıp ketti eken ba? Kinonı kórmediń ba ne? Men shaqıra almayman ǵoy, bratan. Men emes pa? Ketedi, ana. Redo tappaǵansız, bratan. Hesh qaysımız nerf tapqan joq, bratan. Joqarıda detaldi basıp, karta tartıń kerek. Kirgennen bitte basayın. Termin sózlerdi biletin bolsań, karta tart dep ózi aytadı, PUBGdan. A, naushnik durıslaymız ba, naushnikti? Ayttan ba mınaw, brat? Постоянно ǵana aqırda. Orındaman men. Basqa karta mınaw вообще. Basqa ǵoy, ya? Sol karta ma jáne? Yaqında rekord 15 bir zat edi ǵoy. Ya, basqa, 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 da, basqa. Basqa ǵoy. Kompyuteriń qanday, Black Shark? Kompyuteriń qanday? Нормально, нормально, нормально. Zor. Atın bilmeyseń ba? Bilemen, bilemen. Bileseń ba? Просто túsindirip, maydalap túsindirip sóylep otırǵım kelip turǵan joq ta men, ne? Sóyley ber. Basqa ne sóylesemiz? Ay, ya, áste neden baslayın, óziń ayta ber. Processor, videokarta, qaysısınan baslayın? Bir basla. Biletin bar. Soǵan qarap, boldı onda. Soǵan qarap sora beremen. 3060, 8 gigabayt ramlı. Awa. RTX. Ne isteyseń onı menen? Sóytip, processorına keletin bolsaq, i5. 12400 ba? Ja, 13-pokolenie. Yaǵo. K ma? Da, 12400. E, sonday she, 12400 she? 12400F. E, e. 12400F. 12-pokolenie. Joq, 12. F nesi? Onnan keyin monitor MSI. Mal. Короче, monitorǵa keletin bolsam, MSI da monitor. MSI? Videokartań MSI bolatın edi. Monitor, monitor tam MSI ma? Da, MSI degen brend bar ózi. Ya, bilemen ǵoy onı. Sen aytıp atqan kompyuter ma? Jaqsı, jaqsı bileseń kompyuterdi. O kompyuter menen ne isteyseń? Klaviatura HyperX, programmist. Aybay. Oybay. Ебать. Hop, hop. Krasnıy zonanı kim qostı? Krasnıy zonadan ótip kóretinler bar ma? Давай. Krasnıy zona qosılıp tur ma? Da, krasnıy zona júripti qasımızda. Qızıq jeri. Usına qorqatın bolıp qaldım ótkende ana rank missiya islep júrgen waqıtta. Úsh adamdı birimlep jawdı ǵoy bizlerdiń úsh adamımızdı. Náshelep otır. Birden emes, birimlep. Úshewimiz úsh mashinada ketip baratır edik. Men tuwrıǵa sekiriwim kerek ǵoy negizi. Joqarı, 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 joqarı. Oy, tuwrıǵa jetpeydi eken kúshim. Вообще. Uslap qala almay qaldım. Короче. Programmirованиеde qaysı programmirование? Ózińdiki? Meniki ma? GTX 16. Kim? GTX 1660. Ey, jıǵılıp tasay. 1660. Oybay, Aziz. Aytsın be? Processor? Bir orında tur. Processor 10400 F ǵoy. Biziń ne shıǵar deyim. Материнский плата MSI shıǵar. Mınaw nem LG monitor. Qashıp tur, qashıp tur, qashıp tur, qashıp tur. Artqa sekiriń, давай. Sekir artqa, bolmasa iyterip jiberemen bárin. GTX 1660 Super. Birinshi urın alıw az eken de. Urın alıw qıyın eken deymen. Urın alıw qıyın? Kulak penen. Urın alıw qıyın, urın alıw. Kulak penen. Qalay sonda? Короче, urıp attı, urıp attı, áste ketip atır da janı. He, ana oyında ǵoy. Bılayınsha oyında ózińniń emulyatorıńda shıǵarıp ma? Kayf boldı ya, báribir de. Meniń ózimniń 90 FPS túrine kóteredi. Смело. Degen menen birdey ǵoy, почти nemiz. Sen programma menen oynaysań, sen programmaǵa zat atıp qoyasań arasında, sen PUBG basasań. Mende PUBGden basqa hesh zat joq. Taza uslayman da, ishine. Ey, так, demeysen, ana jaqta. Tez jibere beredi. Qana. Video qılatın montaj, video qılatın приложение ma mına jaqta? Sayt. Ayfonnan video montajlaysań ba, ne? Iya, sayttan isleydi. Ha, saytta ma? Ne bir After Effects, soń saǵan dástúrlep úyrenbeysiń. Kerek emes ǵoy. Ne, qanday приложением bar? CapCut'ım bar. CapCut. Ol приложение kirmeydi dep oylayman, men Adobe degen sıyaqlı. Maqtanıp. Sen nege urıp berseń meni? Adobe degenlerdi alıp kete almadım biz. Eki kill urǵansıń ǵoy. Jańa birinshi parkurda 62 kill urǵan ekenmen ǵoy, oylanıp kóre berse. Бля, mına lestniца endi qolaysızlanǵan eken, молодец. Jartı saat смело ketedi mınaǵan. Sebebi Сука. Rekordtı. Sekir, sekir, sekir. Rekordtı bulardı. Sekir tóbege. Так, ideya kelip turıptı. Короче, maǵan bir ideya keldi. Mine qılam. Kelemen de. Dep turıp. Ne qılasıń, ne bále, qap qoydıń ba? Хорошо. Ya, Black Shark, qap qoydıń ba ne izde? Awa, beri jaqta oynap atqan balalar men. E, yaq, sen ótirik qılıp atsań ba, ya óte almay qaldıń ba? Ya, ya, ótirikke qılıp atpan. Óte almay qaldım men. Awa, óte almaytın zat joq. Молодец. Keyingi basqıshta kóriskenshe deydi. Óte almay atır ǵoy. Qıtaydıń ózin jep atır. Yaǵo? Men barandı men urıp, kelisip atpan beri jaqta. Ót onda. Boldı, boldı. Al, bishat bermesey! Aldaǵı. Turıp aldı meniń ornımdı iyelep. Kesip. Qara kiyimli. Так, mınanday qılayıq ta. Xosh. Ya. Чего? Oybay, бля, bir tank qalǵan gezde. Ay, biraz jaqsı, mına jerde óte almaytın bir zat bar bolıp tur ǵoy, Aziz. Keldim ótinińizge. Yaq. Bir zat bar ǵoy negizi. Ele tazdan shıqqan zat mınaw, ne? Rekord. Rekord jańalaw boladı bolmasa. Jıǵıt júrdi. Eki al. Sóyle. Ekinshi, óte almaysań deyseń. Ne zat ey? Kúni menen turmadım. Usıdan keyin jáne bir ne bar ǵoy? Al men bul jerde просто adamlardı turdım bolǵan. Ishim pısıp ketti. Aynen, qıyın jer aldı alıp turǵan, ya. Waqıt jibermey qoyayıq. A, ekstra. Usıdan keyin jáne lobby bar ma? Quday qálese. Quday qálese. Onda men saǵan bir kod bereyin de, PUBGdaǵı eń qıyın, esitiwimshe, eń qıyın WoWǵa. Короче, parkur eken da. Awa. Men ózim hám óte almadım. Rekord pa? Rekord. 1 saattıń ishinde ótiwge imkanı. Rekordı 59 minut eken da. Общий rekord bar ǵoy. O, oynap kórdiń ǵoy qayta-qayta biraq, á? Neshe adam oynaydı? Qansha deydi? Qansha deydi? Rekord qansha deydi? Segiz adam, 59 minut. Segiz adam ba tek? Segiz adam qaladı janız. Ya, ya, lobbyǵa, lobby qılsań, menimshe kóbeyedi ol. Sonday ma? Keń kartası eshkim. Boldı ǵoy. Insane degen karta emes pa? Dinamik kart. Ya, ya, Insane de ótip kórdim qashan. Easy ǵoy ol. Ana, reńbe-reń bolıp turatındı aytıp atırsań ǵoy, ya, sen qarlı jerde. Insane, tereklerdiń arasınan ótip. Insane degen, anday. Basta úlken, úlken, в общем, bar qalay ǵoy, úlken zona ǵoy. Keyin tereklerdiń arasına qarap. Djungli emes pe de? Qıyın. Bári júr, basta, birinshi shıqqan gezde joqarı qarap sekir, joqarı qaray júreseń, biraz ǵana shıǵar shıqpastan. Kóriw kerek. Короче, Insane degen men ózim bir kartanı, aw, sekirsheyshi. Bir gezler ana sekreti basılmay qala beredi-aw, ya. Bassań hám ne, sonsha. Ekewimiz basılıp ketedi. Andası. Parkur oynasań. Kóp, kóp qollanǵan. Kompyuterde parkur oynasań, asıqpay kete bereseń. Biraq anıq ta ol. Ayaǵıń astı kórinetin разрешение solay qoysın ba? Ayaǵıń astı kórine me? Короче, ne? Kompyuterde oynawdıń bir qıyın jeri bar. Ayaq astı? Ayaq astı kórinip tura ma qádimgidey? E, men óytip qoyǵanım joq ǵoy. E, men óytip qoyǵanım joqpan. Sen iPad rejim qoyıp qoysań ǵoy. Awa, túne qoymaydı. Awa. Men ózime jaqpaydı da. Kayf. Qoyıp kórgenmen aldın. Eringen shıǵarsań. O, óziniń plyusleri bar, mısalı, чем mınanday raznicası bar óziniń. Eringen shıǵarsań. E, Orman. Tak. Aw. Jáne. Tak. Ayboy. Короче. Keyin. Ha, emulyatordıń bir jaman jeri bar-aw, emulyatordıń ne? Eń jaman kóretin zatım. Matchtıń baslanıwı qıyın ǵoy, yaman qıyın-aw, bılayınsha. Ne atır? Men de baslanbaydı ǵoy. Oy, dalboyob qash. Dalboyob? Mende baslanadı eplep 2 minuttıń ishinde. Mende ulıwma baslanbaydı. Hámme oynamay emes, birewler вообще baslanbaydı. Ulıwma baslanmaytınlar hám bar mende. Короче, ana ne? Tili bar ǵoy, язык. Язык degen jer. Anaw oyında sóylesiwshilerdiń tili degen zat bar. Ha. Sonı túrkshege qoy, kóreseń. Demde baslanadı. Biraq qıyın, óziń izine обратно qaytarıp qoyatın shıǵarsań, menimshe. Qıynalıp ketkenińnen. Túrkleme oynaw qıyın ǵoy, al ne, rası ne? Слишком qıyın. Tórt adam bir-biriniń qasınan shıqpaydı, ulıwma ne? Qol uslap júre ma? Al, qol uslap júriw ne zat? Nok boladı, kóteredi, nok boladı, kóteredi, nok boladı, kótere beredi ǵoy. Ладно, óshireyinshi mına mikrofonın. Sóyley berdiń. Óshiriń, óshiriń. Óshire beriń, óshire beriń. Arqayın razıman. Yoq, yoq. Shashaq keldi. PUBG'di neshinshi sezonnan baslaǵansız, ekstra? Men ba? Altı. Altı. Men toǵız. Ózi ma? Internet qatıp qaldı ma ya? S9 da. Sonday shıǵar. S9. Oy, бля. S9. Bayaǵı óziniń basındaǵı nomeraciyası emes pa? SMS qádimgi 9 ba? Oyınnıń eń shıǵıp atqandaǵı. S9 degen. Da. He, aldı ǵoy men. Awa, awa. 1,5 jıllıǵında ǵoy PUBG. 13te basladıq biz. Onda siz jaqsı. Endi men ortada dım kóp, ne deydi? Tánepis deydi ǵoy, sonday zat alıp kettim de. Mına birew joqarıǵa órmelep baratır ǵoy, maymıl uqsap, á? Mına bir teksheler mınaday ǵoy. Bala, tekshege endi kelip atırsıńlar ma, e? Eba. Ne qılayıq? Tekshege asılıp jerge házir túsip atırsań endi. Teksheden. Tak, menimshe. Ol uslap qalshı bulardı. Finishqa bardıń ba? Joq, házir qayda, biraq. Yoq, biraq senińshe kórinip tur maǵan. Kirip kete bershi, barǵan. Aldında bir 10 ne bar, biraq. Hop! Barıp turǵan jerimnen túsip kettim ǵoy. Bilmeymen, jańa tınıp turdım. Házir hám shıǵıwı múmkin. Sóylesip boldı ma ana ekewi? Bálkim. Ha? Ya, ya, sóylesip bolǵanımız joq edi, biraq deytin edim, biraq ol menen, ol esitpeydi da meni. Tak. Ha, Aziz sóylesip boldı ma, qosa bereyin ba mikrofondı? Ha. Yaq dep qoysa. Kim? Aziz. Yaq dep qoysa. Ha? Yaq dep qoysa. Haywan ekenseń, yaq. Ne? Haywan. Ne? Ósip qoysın ba? Sóyley beresiz, sóyley beresiz. Uyqıńız óship tústi me? Sóyley beresiz. Sóyley bermeyin dep almay atırman. Men ózi jańa bir emulyator shıqqan waqtında xabar emes. Sol ǵoy. Qosılaman. Biz Qaraqalpaqstanda emulyatorshik tabıw degen qıyın bolıp qaldı al, ne? Arablarda kóp al. Men biyshara inglis tiliniń dárejemdi kóteredi da sol arablarǵa raxmet ey. Kompyuter bar bizlerde de. Inglizshe sóylesip. Oynap kóriń onda emulyatorda, keyin azabın kóresiz. Qalay, dárejeń angliy tilde qanday dárejeń qanday? Ay áke, divanǵa shıǵardım, ne istedińdi? A, dóshi júr. Spikingdi kúsheytiwdiń rejesinde júrdim. Kommentariyaǵa qarasam jazıp tursań. Isenbeytin edim, kino kórseń til úyreneseń degende. Qáne onda maǵan kinolardıń spisogin jazıp tursań bir нормальный. Kóreyik. Sen ne kirmeyseń? Angliyskiy kino? Kórgen kinolardıń ámelde paydalanılǵan. Garri Potterdi polnıy inglis tilinde kórip shıq. Eywa. Úshinshisine deyin barıp turıppan da, jáne bara almayman. Oy, oy. Oybay, túsip kettim. Davay, davay, Garri Potter ma? Tekshege asıla almaydı. Asıla almaydı. Ertesine strimde Garri Potterdaǵı terminlerdi aytıp júr deyseń ǵoy, ya? Úlken ana chushpan dep aytıp júrgen ǵoy. Ana kino kóremen dep. Mınaw. Garri Potter onday emes, Garri Potter. Ne boldı? Tayaq tawıp bermeysiń be? Слава пацана ma? Ay-bay. Anime kórmeyseń, ya, ekstra? Biz joram bar, bilmiyorum. Родной bar. Ay. Mınaw вообще Erangel boylap jayılıp ketpegen be mınaw ol? Háreket etme. Pochinkiniń úyi barma ol? Marked a location. Túsindim, túsindim, túsindim. Короче, eger Sekar. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait to meet Нормально ma, соперникler? Nedegi? Emulyatorda oynaǵan waqtında? Men emulyatorda, men kirmeydi ǵoy, men китайский emulyatordan paydalanaman ǵoy. Sen GameLoop'tan paydalanasań ba? Oy, бля. Há? Короче, awa, GameLoop'tan. Men Yaldı Player'dan paydalanaman. Men Atronmen túsip qaldım al. Men Yaldı Player'dan oynayman. Короче, Atron tanıytın shıǵarsıń. No. Atron tanıysıń ba? Atron? Arab. Короче, популярность boyınsha birinshi orında turǵan ne? Мировой популярностьta. Isteseń ǵoy, olar. Aladı ǵoy. Короче, olam stream sniper da? Ya, stream sniper, streamer da. Sonıń nesine túsip qaldım ǵoy men. Sonıń menen birge bir katkte, Erangel'de. Odan kúshli emesseń ǵoy sen ele, ya? E, olar menen jarısıw. Dım kúshli dep ayta almayman. Arab ǵoy. Короче, onıń. O, ya, qanshelli dım kúshli emes te, biraq kúshlimen degen menen, o jaqta ol kompyuterler qashshan jetip keldi. Men de artta turǵanmın da. Mashina ketip baradı, artta. Короче, ne ǵoy, onıń sostavı чёткий da. Men ózime unaydı sol arablardıń sostavları. Maǵan qalay bilmeymen men. Biz mına jaqta kótimiz jerge tiymey kompyuter alsaq, olar izi alıp ketedi ǵoy bir aylıǵına. Mına kompyuterlardı, ещё original. Bizde báribir aldanıp qalamız ǵoy. Bizdege báribir mınaw. Sen aytıp otırǵan bir firmanıń 360 degen menen original emes. Qalay da original emes. Mısalı, mınanday da. Kopiyası ǵoy. Qalay da kopiyası qolımızda bar. Isletilgen kompyuterler bar ǵoy. Awa. Isletilgen kompyuterler. Solardı bizge satıp jiberseń, mısalı, hesh kim túsinbeydi de, mısalı, ishinde processorlardı alıp, videokartanı, awa, bizlerdegiler ayırıp bilmeydi onı. Lan, qalay mindiń? At! Dep minip ketse boladı eken ǵoy. Qaytıw kerek edi, dep. Ay, Pochinkide ólip júrseń ǵoy sen? Oy, bu. Maǵan qara. Aziz? Mende Elder Player degen bar da, sen GameLoop'ıńa qaraǵanda meniki ádewir jeńil. Ещё tınıq qılam. Meniki китайский приложение. Mende. Men ózime uqsaǵan streamerler bar ma? Biraq adam baslanbaydı deyseń ǵoy, ya? Ulıwma, mende ulıwma onay kiriw nesi joq. Maǵan qızıq ta emes. 12 Maǵan mına jaqsı наблюдение tanıstırmaq, hesh qanday problemasız ótse boldı. Meniń baxtım sol. Júrshi, qurı tura bermey. Durıs bolam. Ha, men ózim Windows paydalanatın edim, endi Linuxqa ótemen ba dedim, mınaday ol. Mınaw Windows kompyuter qanshelli kúshli bolsa hám qata beredi, mınaday ol. Linux sen qalay, ya, oń qalay? Синий экран. Синий экран? Linux слишком jeńil da. Sen maǵan, da. Sen maǵan xabarlas ózim, синий экранdı qoyıp turaman. Ya, onı ózim ne qılamın, sheshemen ǵoy, синий экранdı. Просто bul Windowstıń nesi ǵoy, bagı ǵoy ol zat. Bag emes. Sen óziń bir Keyin Linux, Linux qanday da? Onı bilemen ózim. Короче, так, ne deydi? Sen oylap, sen oylap kórdiń be hesh, men eki kamera menen, GTX 1660 Super menen, eki kamera menen чёткий tınıq stream alıp barıwdı odan bir etilgen kórip tursań ǵoy, túsinseń sen. Ha? Seniki ne kúshli, biraq любой streamerdiń kompyuteri. Meniki emes, seniki ne kúshli dedi. Любой streamer. Biraq menikinen tınıq emes, bayqap otırǵan bolsań. Tur ma? Так. Ya, sol IX degende kórinbey ketti, ya. Ulıwma, Ózbekstanda gileń ǵana emulyatorshılar azayıp atırǵanday kórinip tur da maǵan. Oybay. Burınları kóp edi, mısalı, Qaraqalpaqstanda. Qaraqalpaqstanda? Qońırat degen klan bar edi. Emulyatorshılar ma? Emulyatorshılar kóp edi. Да, да, kóp edi, ózim. Birew-birewden bir otvet ne almasań, ya, bizler zamanında birew-birewin tartıp tursa. Endi bilmeymen, bizde de emulyatorshılar dım ayırıp taslaydı ǵoy, global oyınshılardan, mobaylǵa qaraǵanda. Yaq, men ózim qalay aytayın, mınaw biraq. Sizlerdiki почти. Kesin berip degende. Biraq Qorqadı da, bla. Bot bolsa qosasań, kúsheyip ketse, nixuya qospaysań ǵoy. Bar, óziń bilim tawıp al. Jábir da. Ózi olardıń kóp alatuǵını anıq ta ǵoy. Odan aldın. Olar jatıp alsa bar ǵoy, nixuya taba almaysań. Olar sen birinshi tawıp qoya bersin degen ne qızıǵı bar onıń? Menikine uqsap nastroy qoyıp alsa, otıra ber. Emulyatordıń eń úlken minusı glazok joq bolǵanı. Glazok? Sen qatıradı ekenseń. Glazokqa knopka qoyıp al, boldı ǵoy. Qatıradı ekenseń ǵoy. Ya, ya, serьёзно, joq, mende ózim tekserip kórdim. Adamlardan sorap kórdim. Internet qatadı da, ya. Sonday shıǵar, awa, neden mine almaydı da aytadı. Mende chekpointten ústine keldim de, biraq chek ettirgen, chek ettirgen dawıs shıǵıp ketti. 76 FPS te ótip ketti. A, FPS dep qoyǵan. 76 FPS sattı ǵoy, Antonlar, 76 FPS. A, mınaw chek, internet durıslana qoysa. Internet. Men dawam etiwim kerek jolımdı. 15. A, men ketip baratırman bunnan ne bolsa. 36 ma? Al, 25 minut boldı. 25 minut boldı, ya? Bizden oynap atqan. Ne boldı, az shıǵarıp jiberdi me sonda? Ashtım ǵoy endi bárińizdiń. Boldı, oynap. Ashtıń ba? O, kim mınaw? Tórt. Aziz, sen be tórt? Kiyatırǵan ǵoy. Ya, qıyın jerdeseń ba? Awa. Wa, mına ekewi shıǵıp ketti ǵoy, eba. E, meniki shıǵarıp jiberdi, menimshe. Oyın tawsıldı ma, ya? Ya, Ridvan, mına jerde pizdes qıyın eken, ana baǵanadan beri óte almay turman, 10 minut boldı. Mikrofonnan pashan kete berdi. Usı bugtı joq qılıw kerek bolıp turıptı. Qaysı bug? Ya, mına bug joq qıla almaysań ǵoy. Odan bir paydaǵa jarap turǵan joq sol bug. Qaydan bildim? Bir zatta qayta iske túsip turǵan shıǵar ol zat. Bolmasa qadaǵalap bolmaydı ǵoy, onday bar. Shıǵarıp jiberdi deydi. Bále, ótti me? Biraq shıǵarıp jiberdi deydi. Qızayam shıǵıp ketti me deymen, a? Basıp alǵan da. Sonda ana jaqta basqa da adamlar bar ma, ar jaqta? Óte almay júrgen. Qay zaman, бля, ele barmadım. Aziz, qay jerden óte almadıń sonda, Aziz? Watch out! Maqta mine, mına tep-tegis qoyıp qoyǵanda. Suwdı nege qoyıptı? Suwdı qorqıtıw ushın ba? Ya, suwdan de. Tegis ǵoy. Mınalar oynap atır ǵoy, ne, Kucher, Outsider, Mexribot. Awa. Al, Mexribot bar ma? Bilmeymen. O, anday onlayn bolıp qalǵan aytıp qaldım. Dım úndemey oynap atqan shıǵar. Ólip atır ǵoy, biraq ana jerde qarashı, qayta-qayta. Ya, oynap atır, ar jaqta bar onda. Ey, aǵay, meniń baǵanaǵı bar ǵoy. Bar, meniń. Áne, men shıǵıp atırman, áne, men shıǵıp atırman. Maǵan keldiń be? Qıysıq-qıysıq nege? Tikke turǵan qıysıq pa? Jartı saat turǵan shıǵar, 10 minut, 15 minut turdım aw anıq. Awa, túsinbegenseń ǵoy. Bále, aslamay qaldı. Urıp júr olar. Okey. Ana shıǵıp ketti. Sen esap taslamay tursa boladı ǵoy. O, ana. Ana, finishke kelgen shıǵarmız sen. Ana, men ólgender ále shıǵıp atır ǵoy mına jerde. Kóp shıǵıp, kóp ólgen shıǵarmız ǵoy, 17-si. Arasındaǵı killshottıń ózi stabilnıy. 2 sekund turıp beretin shıǵar da, shamalap. Ózine kóp jete almay otır eken. Бля, basa almaǵan. Olardıń tamır tartılıp qalıp atır ǵoy. Bizi ótip. 9 minut deyme rekord. 15 minut ya, baǵa. Oy, shush. Bar eken ǵoy. Balalar kirdi ma ne qıldı? Ya? Ya, bilmeymen. Nege anday turıptı? Kirgen bolıp turıptı. Ya, mende usınday edi. Ya, sonday bolıp shıǵıp ketken boldı ǵoy. Ay, ne ushın joqarı? Sen joqarı qaray sayaxat. Ya, ana uttıń ba, Aziz, ana utqan shıǵarsıń. Qaysı? Sonıń tóbende utqan shıǵarsıń endi sonnan. Yaǵ, áli biraz bar emes pa? Bar ma? Qalay, qara bılay, bılay. Ha, ana jerde. 800 metr. Oybay, ana túsip kettim. Finishke ma? Finish kórinip tur ma? Ana baqtan ket. Minimum 800 metr de. Mınanday qoyadı. Keldim men, mına jerge. A, óttiń be sen jańa? Kettim ǵoy. Túsindim onı. Бля. Бля, mına pustı qoyǵan qalsa. Oy, bir uslap qalsam degen ǵoy. Ya. Oybo, internet túsip ketip qaldı ma, ya? Oybo. Ya, ya. Al, tómenge túsemen degen ushın ólmedi ǵoy. Oy, uslap qalsań boladı ǵoy. Jaqsı ximiyalar bar eken endi. Demek, onı da úlgereseń ǵoy, ya. Mafida. Ay, assalamu aleykum. Biz ekewimizden basqa hesh kim oynap atqan joq mınanı, á? Hesh kim shıqpay qaldı. Sen óshirdiń be? Ha? Yaq, qosılma. Sen óshirdiń be? Что там, что там, oynap qoyar ma, jege? Arasında ámi basa almadıń ba? 22 minut qaldı, Aziz. Finish jaqın ba? Bilmeymen, бля. Ruxsattı bermey atqan ǵoy şimdi. Ruxsattı bermey atqan ǵoy şimdi. Ha? Ruxsattı bermey atqan ǵoy şimdi. Don't ask my opinion, don't ask me to lie, and beg for forgiveness for making you cry, for making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put the blame on me. Adamdı ertip óltirip mınaw deydi. I'm only human after all. Ебать. After all, don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Ne jegenseń anda? I'm only human. I do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Qanday dep ushatın dep at dedi, qolǵa uslap ushatın. Qayda? Assalawma áleykum. Vay. E, mınaw uslamaydı mınaw. E, бля, ólmey qaldım men. Бля. Men ne qılaman men? Ne boldı, ne qıldıń? Ólmey qaldıń ba? Ólmey qaldım, ana, бля, barıp qaldım ǵoy. Aha. Kayf, kayf. Biz de úyrenip ketkenbiz. Ishimizde sógilip otıra beremiz. Kúnniń ana stol kerek ǵoy, aqırında, aqırında túsip ketedi ǵoy, jetip turǵan jerinen be. Yarım metrden sekire almaydı. Shalbardıń etiktiń bir jerin tawıp pa negizi? Bir stol shıqtı, tam bile ǵoy. Dep maǵan aytılǵan qosıq pa mınaw? Бля, ebasın dedim ana zat. Ебать, ебать. Ólmeydi. Men jáne aǵa qoyar eken. Boldı ma? Erinbey soqqan edim da. Sen ne waqıtta ele ólmey atırsıń ba? Ólmeymen da. Endi osıdan kelseń endi bunday. Sen bosqanda ne short satıp atır ǵoy. Ya, short satıp atır. Shıqqanshım joq pa edi meniń? Ay-bay. Вообще kerek emes zat eken, bir túrli. Ha? Нормально ǵo. Подписчик jıynaw jaqsı. Блядь. Ана rekti buzıp aldım da ózim. Zona ketip qan ishti da, ema. Reket ózi maksimal eki ret shıǵarıp turadı eken, birewin shıǵarıp, ekinshisin razǵa alıp kete almay qaldım. Esten bası jaqsı baslaǵan ba? Keyin, keyin. Bir márte rekten túsirip alsań. Просто ol gúres ta ol, máselen, basqa streamerlerden. Hayajonli lahzalar. Sol shaqtı bermeymen hesh kimge. Tak, nege, mınday qılsam boladı ma? Tak, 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 jaqsı. Kim bar ba? Ya, ya. Eń jaqsı oynap kiyatqan jerde, biraq ózim hám bir. Qanday zat beredi eken da? Ana jerge barǵan gezde. Qatırdıń ba? Tómenge túsip kiyatqan gezde. Qayıp berdi ma? Tómenge kóp tayǵan gezde ushırdım, basıp jiberemen. Strimde qalay ózgeris? Ómirge uqsaydı, ya, adamnıń ómiri qanshelli, nege sonshelli bir maqsat oǵan. Jıyalan qashıp ketti, erteń ashamız deydi. Shıǵamız ba? Aman boldı ma? Hesh, shıdaymız, niyetpe. Ózimnen ǵoy, mınanıń bárin óte almay qaldım. Bir ótip, ayıplı. Mayda. Qayta-qayta isley beredi, qayta-qayta isley beredi, ótip ketedi. Hesh kim ayıpdar emes, men ózime ózim ayıpdarman. Kórip turǵan joq pa? Ya, ana slotshik emes pa? Sarı slotshik emes pa? Hár kim ózin óte almaytın. Artına qarap turǵan. Hár kim ózin óte almaytın qıladı. Ol meniki. Ulan, ne ushın qıya zattı óte almay qaldım desem ba, sen? Baǵana ma, awa, bále, 10 minutta otırdım. 15 minut. Birewin de bilmey qalıp jılansań, eki ret. Men óte almaǵanım baǵanaǵı anaw. Hesh óte almadım, anaw ne bar ǵoy? Músin ba, ne zat edi jańaǵı? Bále. Strimdalar qalay jegen mınaw? Bále. Bálkim ólgen shıǵarsań, Aziz. Ólgen joq pa, sen astıńda ma? Nesi joqta? Ólmey qaldım ǵoy. Ne boldı sonda? Ne boldı sonda? Al, уже ana jerge bar, sozıp kóresiń ǵoy. Ne qılıw kerek, aytshı, men bir qáte bar. Ana jerde ana nege ushatın zat bar eken ǵoy, anday ne? Awa. Qoy, anday zat turıp ushıp qalasıń ǵoy basıp. Awa. Jawıp túsip júrmen ǵoy, jerge jaqınlaǵannan keyin sonı basıp jiberemen ushatındı. Astı endi tústi ǵoy jerge, ólmey qaldı ǵoy. Bayaǵı, bayaǵı men podvaldap qoyǵan ne boldı da? Vay! Sen bala? Ne ushın yaptı? Bir-eki súwret ashayın ta. Ózine. Hı? Súwret túsip alsayshı. Biyik, biyik zat. Ha? Biyik zatlar hám joq eken, siz seziletin. Hálá. Mınaǵı qarası. Oqıya, ping bolıp qalǵan eken. Ha. Связь. Onı ashpaydı. Aziz? Ana ele sonday. Arqayın barıp kelip úlgerdim. Bilmeymen. Qatıradı, ya? Ne boldı endi? Ne boldı? Так, jigitler, пока-пока. Strimdi óshirem. Ya, usınınsha. Bársheńizge.